cɔk tuɛɛr kut tɔŋ, Manyak abï thou jal dɛɛu yic. Acɔŋ ya ku caŋ man, aku ya wut cɔk tuɛɛr kut tɔŋ, Manyak abï thou jal dɛɛu yic. Acɔŋ ya ku caŋ man, an guaŋ dït tuum adul kan. Arɔŋ Ajaŋ kamic, yuk leŋ arɔk piŋ apiɛth, paan Ayuel. Dim Production. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl buli. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi kueer thɔn paan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ paan Aguer Deŋ. Cï bol acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi Deŋ thɔn paan Aguer Deŋ. Cï bol acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi Deŋ kueer paan Aguer Deŋ. Wun dak amɛi jɔrɔl Deŋ gaŋ kueer. Malual Deŋ Arɔk amac panda. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ Makaŋ. Wut ë wun Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun thiɔ̈k pan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ Makaŋ. Wut ë wun Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun thiɔ̈k pan Aguer. Akɔm Ajaŋ kur Ayuel. Pan Ayuel acie wut Padiaar Akuɔc. Aber Buɔndït. Pan Ayuel acie Padiaar Ajaŋ Kuen. Madhan Deŋ dït. Duŋ Deŋ Malual Lek dɔ̈ɔ̈r Ayuel. Duŋ mony kueer Mabu. Pan Ayuel ke thoi bil. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Tïŋdï thiëk yadït. Aluŋ Ayuel adiö pan Ayuel dït. Diäär abï yɔc. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Tïŋdï thiëk yadït. Aluŋ Ayuel adiö pan Ayuel dït. Diäär abï yɔc. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Ku ya wut cɔk tuɛɛr kut tɔŋ, Manyak abï thou jal dɛɛu yic. Acɔŋ ya ku caŋ man. Aku ya wut cɔk tuɛɛr kut tɔŋ, Manyak abï thou jal dɛɛu yic. Acɔŋ ya ku caŋ man. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl. Piɛth athöl kuɔl pan Ayuel, pan Ayuel cuk bol, wun Ayuel aguë kaŋ ath ke duan. Kaŋ ë wun ë wun cï dïn jɔu Malual Maŋaru, dïn du ka cï löny gɔl buli. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi kueer thɔn paan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ paan Aguer Deŋ. Cï bol acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi Deŋ thɔn paan Aguer Deŋ. Cï bol acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi Deŋ kueer paan Aguer Deŋ. Wun dak amɛi jɔrɔl Deŋ gaŋ kueer. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Malual Deŋ Arɔk amac panda. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ Makaŋ. Wut ë wun Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun thiɔ̈k pan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut ke kënë mïthke. Wut amɛi dor Deŋ Makaŋ. Wut ë wun Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun thiɔ̈k pan Aguer. Akɔm Ajaŋ kur Ayuel. Pan Ayuel acie mony pinynɔm. Wut Padiaar Akuɔc. Aber ë Bol. Madiaar Ajaŋ Kuën, Mathan Deŋdït. Duŋ Deŋ Malual Leek, Dɔɔr Ayuel. Duŋ Mony Kueer Mabu. Pan Ayuel ke ye thoi bel. Tïŋdï thiëk jadït, aluŋ Ayual abiö pan Ayuel, diɔ̈ɔ̈r abiööc. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Tïŋdï thiëk jadït, aluŋ Ayual abiö pan Ayuel, diɔ̈ɔ̈r abiööc. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Piath athöl kuɔl ku pan Ayuel, pan Ayuel cuk Bol, wun Ayuel aguek kaŋ ath keek duan. Aŋer wun ë bɔ̈ cïk Deŋ Jɔk Malual Maŋar, bï duk acï lööny gɔl. Piath athöl kuɔl ku pan Ayuel, pan Ayuel cuk Bol, wun Ayuel aguek kaŋ ath keek duan. Aŋer wun ë bɔ̈ cïk Deŋ Jɔk Malual Maŋar, bï duk acï lööny gɔl. Piath athöl kuɔl ku pan Ayuel, pan Ayuel cuk Bol, wun Ayuel aguek kaŋ ath keek duan. Aŋer wun ë bɔ̈ cïk Deŋ Jɔk Malual Maŋar, bï duk acï lööny gɔl Buli. Ayuel dït acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r kueer athɔn paan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r dor Deŋ paan Aguer Deŋ. Cï Bol acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r Deŋ athɔn paan Aguer Deŋ. Cï Bol acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r Deŋ Kuer paan Aguer Deŋ thɛɛr. Wun dak amɛ̈r jɔrɔl Deŋ Gaŋ Kuer. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Malual Deŋ Arɔk amac panda. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Ayuel dït acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r dor Deŋ Magaŋ dït. Wut ë wut ë Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun ë thiɔ̈ŋ pan Aguer Deŋ. Ayuel dït acï wut keek kenë mïthke. Wut amɛ̈r dor Deŋ Magaŋ dït. Wut ë wut ë Deŋ Ayuel ku rɛɛc Ayuel. Wun ë thiɔ̈ŋ pan Aguer Deŋ. Akɔm Ajaŋ Kuur Ayuel. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Wut Padiaar Akuɔc. Aber ë Bol. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Madiaar Ajaŋ Kuën, Mathan Deŋdït. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Duŋ Deŋ Malual Leek, Dɔɔr Ayuel. Duŋ Mony Kueer Mabu. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Pan Ayuel ke ye thoi bel. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Tïŋdï thiëk jadït, aluŋ Ayual abiö pan Ayuel, diɔ̈ɔ̈r abiööc. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Tïŋdï thiëk jadït, aluŋ Ayual abiö pan Ayuel, diɔ̈ɔ̈r abiööc. Pan Ayuel acie mɔny piny nɔm. Ku ya wut cɔk kë thiɔ̈ɔ̈r ë kör tɔŋ, Manyɔk abï thou jal ë dɛɛu yic. Majɔŋ ya ku caŋ man. Ku ya wut cɔk kë thiɔ̈ɔ̈r ë kör tɔŋ, Manyɔk abï thou jal ë dɛɛu yic. Majɔŋ ya ku caŋ man. Maduɔl ku Maria dia war mor jek bule. Maria la la juɛŋ juɛŋ ɣɔ̈k yic juk rum dia. Ɛn guaŋ dït ë tuŋ Madul, producer Akɔn Kueer Ajök. Yup leŋ, yup leŋ bï piŋ apath. Ye dït bɔ̈ në pan Arɔk cï thou rou, ku thuk rou guɔ kuc baai. Nhialic wä ba wä kuany, Nhiaŋdït ayɔl jöŋ, piny naŋ macur thɔn. Ye dït bɔ̈ në pan Arɔk cï thou rou, ku thuk rou guɔ kuc baai. Nhialic wä ba wä kuany, Nhiaŋdït ayɔl jöŋ, piny naŋ macur thɔn. Deŋ paan Ayuel, wun Akamɛi bɛ̈n pɛ̈i. Wun yï Thɔn Arɔŋ, wun Atem Pɔl Mac ke aye piath tök ë paan Ayuel dït cin. Wun Amɛi Deŋ Wuɔɔr, wun Makuei, wun Pɔl Mac Atem. Kuar acï wo geer rin ke thɛɛr, Aguën Deŋ ka thiak akɔ̈l ciɛlic panyda buɔɔk akël wei kuɛi run aciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Nyuɔ̈th ë bï ku kuak alak tɔŋdït ë luɛɛk pakɛɛk. Ke kɛn panda, lɛ̈k ke mïth kädan ë nhial ke kɔ̈k käc tɔŋ ë keek piny ka ŋic wun. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Ajäŋ abany dhök alɛ̈k arem ë tɔŋ ë Junub. Ke gël mïth wɔ ku diëëk ke ku bänyke. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Anyar apɛi ku bak alɛ̈k luɛɛr Riëŋ Macar 92. Ɣɔn dït maath ke Jun Gäräŋ, Jur Anyadït akum baai ke tɔ̈u luaŋde. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Piny ka lak athueŋ, piny cï piöök bäny lɛ̈ɛ̈r, piny ka lak athuɔɔr abun maame. Ke gël mïth kɔ̈k ku raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Nhialic rɛm kɔc wok, Yakoba pan wädu nyan Arɔŋ Thɔn Arɔŋ. Adurë ke ca Arɔŋ Thɔn ca nyan Akuany. Ye dït bɔ̈ Thɔn Arɔk cï thoro, ku thuro guɔ kuc baai. Nhialic wa ba wɔ kuany, nyaŋ dït ayɔl jöŋ. Piny lam acur Thɔn. Ye dït bɔ̈ Thɔn Arɔk cï thoro, ku thuro guɔ kuc baai. Nhialic wa ba wɔ kuany, nyaŋ dït ayɔl jöŋ. Piny lam acur Thɔn. Ye dït bɔ̈ Thɔn Arɔk cï thoro, ku thuro guɔ kuc baai. Nhialic wa ba wɔ kuany, nyaŋ dït ayɔl jöŋ. Piny lam acur Thɔn Kuɔrɔ ku Deŋ. Kɔc ka Ayuel Aguën Deŋ, ku ne ŋuan keny Deŋ paan Ayuel. Wun Akamɛi bɛ̈n pɛ̈i. Wun yï Thɔn Arɔŋ, wun Atem Pɔl Mac ke aye piath tök ë paan Ayuel dït cin. Wun Amɛi Deŋ Wuɔɔr, wun Makuei, wun Pɔl Mac Atem. Kuar acï wo geer rin ke thɛɛr, Aguën Deŋ ka thiak akɔ̈l ciɛlic panyda buɔɔk akël wei kuɛi run. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Nyuɔ̈th ë bï ku kuak alak tɔŋdït ë luɛɛk pakɛɛk. Ke kɛn panda, lɛ̈k ke mïth kädan ë nhial ke kɔ̈k käc tɔŋ ë keek piny ka ŋic wun. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Ajäŋ abany dhök alɛ̈k arem ë tɔŋ ë Junub. Ke gël mïth wɔ ku diëëk ke ku bänyke. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Anyar apɛi ku bak alɛ̈k luɛɛr Riëŋ Macar 92. Ɣɔn dït maath ke Jun Gäräŋ, Jur Anyadït akum baai ke tɔ̈u luaŋde. Raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Piny ka lak athueŋ, piny cï piöök bäny lɛ̈ɛ̈r, piny ka lak athuɔɔr abun maame. Ke gël mïth kɔ̈k ku raan ciëën ë jam ba baai wään, yen baai ba wël na. Nhialic rɛm kɔc wok, Yakoba pan wädu nyan Arɔŋ Thɔn Arɔŋ. Adurë ke ca Arɔŋ Thɔn ca nyan Akuany. Nyan Deŋ Maral man abëër Deŋ lë. Ke pialɛn ke dït cɔl Arial Deŋ nyan wun ë Duth. Nyan Kuɔt ba wɛ̈n Ajäŋ. Aŋö wun dït ë thiëk. Nhialic rɛm kɔc wok, Yakoba. piŋ në baai ëbën baai tui. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Gulöŋ cɔl ku thiëër röt ke bï yen ŋadɛ cï looi ë baai lit. Baai lit bɛ̈n ë kɔ̈k wuɔk ku jɔl bɛ̈i nyuɔɔr ku na kueen ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lit. Ku thaar ke thiëër wërou ku tuŋ ye cïn duɔɔr. Ë jɔ jam ë duɔ̈t ë biöök ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Thɔn akuën ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Tiŋ bul atem ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Yör Mayɔm Adɛ̈ da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Gäk Jukuny ë Gäk da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Deŋ Mayɔm ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Kör Majaŋ ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Tɛ̈u duɔ̈ɔ̈t acaŋ ë duɔ̈ɔ̈r da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Makur wa wut amɛi löŋ, wut amɛi nyuɔɔr, wut akuën ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Makur wa wut amɛi löŋ, wut amɛi nyuɔɔr, wut akuën ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Ku da kɔŋɔɔr agulöŋ cɔl ku thiëër röt ke bï yen ŋadɛ cï looi ë baai lit. Baai lit bɛ̈n ë kɔ̈k wuɔk ku jɔl bɛ̈i nyuɔɔr ku na kueen ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Ku thaar ke thiëër wërou ku tuŋ ye cïn duɔɔr. Ë jɔ jam ë duɔ̈t ë biöök ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Thɔn akuën ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Tiŋ bul atem ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Yör Mayɔm Adɛ̈ da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Gäk Jukuny ë Gäk da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Deŋ Mayɔm ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Kör Majaŋ ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Tɛ̈u duɔ̈ɔ̈t acaŋ ë duɔ̈ɔ̈r da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Makur wa wut amɛi löŋ, wut amɛi nyuɔɔr, wut akuën ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Makur wa wut amɛi löŋ, wut amɛi nyuɔɔr, wut akuën ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Yï ŋa bɔ̈ de pandan cuëëc Mawël. Ku da kɔŋɔɔr agulöŋ cɔl ku thiëër röt ke bï yen ŋadɛ cï looi ë baai lit. Baai lit bɛ̈n ë kɔ̈k wuɔk ku jɔl bɛ̈i nyuɔɔr ku na kueen ë deŋ akuc raan dɛ̈ jam lueth. Ku thaar ke thiëër wërou ku tuŋ ye cïn duɔɔr. Ë jɔ jam ë duɔ̈t ë biöök ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Thɔn akuën ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk ajuëc. Tiŋ bul atem ë piu da ke bɛ̈ny löŋ ku thɛɛk thɛɛk ajuëc. Yör Mayɔm Adɛ̈ wun ake bäny lööm ku thɛɛk ajuëc. Nyaŋ Jukuny ë ka wun ake bäny lööm ku thɛɛk ajuëc. Deŋ Mayɔm Biöör wun ake bäny lööm ku thɛɛk ajuëc. Kör Majaŋ Biöör wun ake bäny lööm ku thɛɛk ajuëc. Tɛ̈u Duɔɔr Dan Caŋ Duɔɔr wun ake bäny lööm ku thɛɛk ajuëc. Makur wä wut amɛlöm, wut amɛnyuɔɔr wun Aguën ë Deŋ Akuëër raan dɛ̈ jam lueth. Makur wä wut amɛlöm, wut amɛnyuɔɔr wun Aguën ë Deŋ Akuëër raan dɛ̈ jam lueth. Yöku Nhialic wä kuny wo, cï bɔc them nyin dhɔp abä wun ë kuny. Ku dït Ajuɔŋ Mathɔn dït awun ë cuëc cï ca cïn bɛ̈n. Yöör ŋak ë cï köŋ dhuëëŋ guëŋ cï Juba. Yöör ŋɔɔc ŋɔɔk diäär akï yöör diäär ë Deŋ Aguën. Ka diëër bul ruɔ̈ɔ̈n cïn ë ke bɛ̈r, run awä bï dɛ̈m ŋɔɔk piny adɛ̈m. Yöku Nhialic wä kuny wo, cï bɔc them nyin dhɔp abä wun ë kuny. Ku dït Ajuɔŋ Mathɔn dït awun ë cuëc cï ca cïn bɛ̈n. Yöör ŋak ë cï köŋ dhuëëŋ guëŋ cï Juba. Yöör ŋɔɔc ŋɔɔk diäär akï yöör diäär ë Deŋ Aguën. Ka diëër bul ruɔ̈ɔ̈n cïn ë ke bɛ̈r, run awä bï dɛ̈m ŋɔɔk piny adɔŋda. Cak bɛ̈n wedhie, në dulic buk athiɛɛi lööm tɔŋ Deŋ. Tɔŋ ë nya thiik aya ŋuï de biɔl, yɔ̈ɔ̈r la thai thai, yɛn ë Deŋ cï jɔt, yɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke wël. Cak bɛ̈n wedhie, në dulic buk athiɛɛi lööm tɔŋ Deŋ. Tɔŋ ë nya thiik aya ŋuï de biɔl, yɔ̈ɔ̈r la thai thai, yɛn ë Deŋ cï jɔt, yɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke wël. Yöku Nhialic wä kuny wo, cï bɔc them nyin dhɔp abä wun ë kuny. Ku dït Ajuɔŋ Mathɔn dït awun ë cuëc cï ca cïn bɛ̈n. Yöör ŋak ë cï köŋ dhuëëŋ guëŋ cï Juba. Yöör ŋɔɔc ŋɔɔk diäär akï yöör diäär ë Deŋ Aguën. Ka diëër bul ruɔ̈ɔ̈n cïn ë ke bɛ̈r, run awä bï dɛ̈m ŋɔɔk piny adɛ̈m. Yöku Nhialic wä kuny wo, cï bɔc them nyin dhɔp abä wun ë kuny. Ku dït Ajuɔŋ Mathɔn dït awun ë cuëc cï ca cïn bɛ̈n. Yöör ŋak ë cï köŋ dhuëëŋ guëŋ cï Juba. Yöör ŋɔɔc ŋɔɔk diäär akï yöör diäär ë Deŋ Aguën. Ka diëër bul ruɔ̈ɔ̈n cïn ë ke bɛ̈r, run awä bï dɛ̈m ŋɔɔk piny adɔŋda. Cak bɛ̈n wedhie, në dulic buk athiɛɛi lööm tɔŋ Deŋ. Tɔŋ ë nya thiik aya ŋuï de biɔl, yɔ̈ɔ̈r la thai thai, yɛn ë Deŋ cï jɔt, yɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke wël. Cak bɛ̈n wedhie, në dulic buk athiɛɛi lööm tɔŋ Deŋ. Tɔŋ ë nya thiik aya ŋuï de biɔl, yɔ̈ɔ̈r la thai thai, yɛn ë Deŋ cï jɔt, yɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke wël. Wadiäk Malual ku Mathiäŋ. Ɛn Mariar, ɛn Makël Aŋmo, ɛn la jil ë Jɔk Awurial Yɔn, tɔŋ thok Lual Pabuŋgɛi, wo ya jɔɔk, wo ya jɔɔk. Raan këdï tëlë ke raan ë cɔi Mayul ë Pagɛɛr, aläŋ de Pagɛɛr ë yuöör. Däŋdän ë ŋɔɔk ë ku piny ë tɔɔn, jiëë wun adɔŋ ɣɔn wɛɛi wo. Wun naŋ athiɛɛi piny kum ë tɔɔn, ku dhiëm ŋeer wutic. Aguiir däŋ de gɔc apiŋ akï yoi kɔ̈p bï jäl bï liu. Wun naŋ athiɛɛi piny kum ë tɔɔn, ku dhiëm ŋeer wutic. Däŋdän ë ŋɔɔk ë ku piny ë tɔɔn, jiëë wun adɔŋ ɣɔn wɛɛi wo. Wun naŋ athiɛɛi piny kum ë tɔɔn, ku dhiëm ŋeer wutic. nïn ke tiŋ abï lɔ̈ŋ ku paan Aguɛn cam. Wo mac ba gɛɛr Ajaŋ Warkel ku paan ë Lual ba, piny Atem cɔl jök ku rëëtdï. Ku Ajaŋ Awɛl jök ku rëëtdï Deŋ ë tɔ̈ ku Gɛrɛŋ ë Thɔl ku Gak Aguya ku Wai Wu. Majöŋ de Kuer jök ku tɔ̈ rɔt ku Dan Bul. Jɔŋ Bor Agɛny Rɔŋ Aguek. Dal dun Ajaŋ Aduɛŋ Abany thɔ̈k kuel wërɛny na kï yɔi këde. Ayaŋ gäi rɛc col athii wërɛny na kï yɔi, yɔn nyɛɛi Deŋ Apadaŋ yic. Bɛrɛm Deŋ Ajaŋ Akuel wo baai bol bol löŋ kɔc ca liɛp. Thoŋ bäny ke dhïc, ku na col Anyuɔɔn, we col Dun ë Deŋ, we col Malual Bul ya. Ku col Biar Awɔl ku Kuur ë Daniel Deŋ. Agal Kuer Aguer Thɔl ku Dau Ajïth. Ku na Bum Nyaŋdït ku Adun Lɔu Nyaluaŋ Mami, ka kat Ayaŋ de lek jiëny nyuath wɛl piny. Ku lɔŋ ku le la thoŋ ë kïn duɔŋ ë të lec guɔ̈p. Yɔɔr yï lööm wo cie jäl ë cök yic. Yɔɔr ë wun piɛlöc, ku jɔŋ de Dut Atuɔɔk ku Diŋ Arɔk ku Nyandɔŋ. Ku Thɔl Makɛl Thärkë Lääu, Majɔŋ Maya, Marɛɛc de Tɔŋ ë Dual, ku Ruɔt ë Dɔktɔr Dït. Ku Kuɔl Maluk Ayen Atem. Ku Jɔɔr ë Bul ë Nyuɔɔth, ku Kuël Dït, Nyakuer ë Payai, ku Kuny Deŋ, Athiëŋ de Kuer ë Dɛ̈u, ku Anyar Mɔi, ku Aluŋ ë Leek Aŋa Cam, ku Kɔc Köör ë Thiëëc. Ku man ë Jɔŋ de Däŋ, ku Adhal ka kat Ayaŋ de lɛ̈ŋ jiëny nyuath wɛl piny. Yɔɔr yï lööm wo cie jäl ë cök yic. Yɔɔr ë wun piɛlöc, yïk ë wun Aguth ë Tem Bol ë Cɔɔr Kuei, ku Bol ë Guer ka ë rɔ̈ɔ̈n, ku Jiŋ ë Gɛrɛŋ ku Thɔn Bol. Deŋ Ajaŋ ë Däu, ayen Deŋ Aye ku Mawuɔt. Mayɔm ë Bun Atem Athany wërɛny ku Deŋ Thiëër Apadaŋ ë ku first class. Yïk ë first class, thar göl ë Jabiriai kɔc ë jam. Duai ku leŋ abï jiëŋ daai wɔ. Ku Yuɔm Athiaŋ Thɔl ë thiëc ë Jɔl Gɛrɛŋ, yïn de bäny Junub, Yuɔm Athiaŋ Akuur ë Daniel Kadun ë lɔ la ke abï riɛi kɔc ë jam. Ku la dan ë tɔɔr aŋic cuɛl wut, Athul ɛn Ayuel Adun ë bäny ciɛɛli, thiɛɛk Ayɔl ë nyan ë kɔc yï wo piɛth ë kuan Adem. Ayuel ka ke rac Apadaŋ yic, ku wo röt yɔ̈ɔ̈k wɔ Apadaŋ ëbën wo piɛth ë kual Adem. Anyë wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai, ca wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai. Ayaŋ gäi rɛc col athii wërɛŋ akï yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈ŋ nyɛɛi Deŋ Apadaŋ yic. Kɛl ku piny kuɔ buk thiëëc wo wär cök. Ku Deŋ Athɔ̈k ku Ajaŋ ë tɔɔr, yɔ̈ŋ nyɛɛi Deŋ Apadaŋ yic. Ku la dan ë tɔɔr aŋic cuɛl wut, Athul ɛn Ayuel Adun ë bäny ciɛɛli. Thiɛɛk Ayɔl ë nyan ë kɔc yï wo piɛth ë kuan Adem. Ayuel ka ke rac Apadaŋ yic. Ku wo röt yɔ̈ɔ̈k wɔ Apadaŋ ëbën wo piɛth ë kual Adem. Anyë wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai, ca wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai. Ayaŋ gäi rɛc col athii wërɛŋ akï yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈ŋ nyɛɛi Deŋ Apadaŋ yic. Kɛl ku piny kuɔ buk thiëëc wo wär cök. Ku Deŋ Athɔ̈k ku Ajaŋ ë tɔɔr, yɔ̈ŋ nyɛɛi Deŋ Apadaŋ yic. kuëër jök ku tɔ̈ɔ̈r agut dan bul. Jɔŋ Bor agɛny raŋ awek. Dade dun ajaŋ abɛ̈ny de bɛ̈ny thɔ̈k kuëër wëŋ akï yɔ̈ɔ̈i këde. Yaŋ gäi rec col athiëc wëŋ akï yɔ̈ɔ̈i yɔ̈ŋ nyɛɛi deŋ apadaŋ yic. Bɛrɛm deŋ ajaŋ akuël wo Baibul bï löŋ kɔc ca liep. Thoŋ bäny ke dhïc, ku na col anyuɔɔn, wa col dun ë deŋ, wa col malual ë bul yak. Wa col biar awal kɔ̈k kuur ë Daniel deŋ. Agal kuer agut thɔl ku tääu ajïth. Ku na buŋ nyaŋ nït kuadun lɔu nya luaŋ mami, ka kak ayaŋ le yen jiëc nyuɔth wɛl piny. Ku lɔŋ ku le lai thoŋ ë kïn luaŋ ë të le guɔ̈p. Yɔ̈ɔ̈r nï yöö muɔc jɛ jal ë cök yic. Yɔ̈ɔ̈r wun piɛloc, kul jɔŋ ë dut atuɔɔk ku dïŋ arɔk ku nyan dɔŋ. Ku thɔl maketh thar ke lääu aba jɔŋ mayar, rɛɛc de tɔŋ ë dual, ku rɔt adɔk thɔl ë dï. Ku kuɔl ë maluk ayen atem. Ku jɔɔr ë bul nyuɔɔk, ku kuel dït, nya kuer ë payai, ku kuny ë den. Athiëŋ de kuer ë deu, ku nyar mɔi, ku aluŋ ë leek aŋa cam, ku kɔc kuur ë thiëër. Ku man ajɔŋ de dau, ku adhal ka kat ayaŋ de lɛn jiëc nyuɔth wɛl piny. Yɔ̈ɔ̈r nï lööm muɔc ë jal ë cök yic. Yɔ̈ɔ̈r wun piɛloc, yï wun aguth ë tem bol ë cɔr kuei, ku bol ë kuer ka ë rɔ̈ɔ̈r, ba jiŋ bï gɛrɛŋ ku thɔn bol. Deŋ ajaŋ adau, aye deŋ ayi ku ma wuɔ̈ɔ̈c. Ba yɔm ë bol atem athany wërëŋ ku deŋ thiëër apadaŋ ë wä path ke lath. Yï ke path ke lath, thar kööl ë ca bï riɛi kɔc ë jam. Ruai ku liŋ abï jiëŋ daai wɔ. Ku yom athiaŋ thɔl ë thiëc jɔl gɛrɛŋ. Yïn de bäny Junub, yom athiaŋ akuur ë Daniel kadun lɔ la ke abï riɛi kɔc ë jam. Wala dan ë tɔɔr aŋic jɔl wut. Athul ɛn ayuel ɣɔn ë bäny ciɛlic. Thiɛɛk ayɔl ë nyan kɔc yïn wɔ piɛth kuan adem. Ayuel ka ke rac apadaŋ yic. Ku röt yɔ̈ɔ̈k wa padaŋ piny wɔ piɛth kuan adem. Anyë wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai, ca wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai. Ayaŋ gäi rec col athiëc wërëŋ akï yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈m nyɛɛi deŋ apadaŋ yic. Dhɛl ku piny guɔ buk thiëc ku wär cök. Ku deŋ athɔ̈k ku ajaŋ ë tɔɔr, yɔ̈m nyɛɛi deŋ apadaŋ yic. Wala dan ë tɔɔr aŋic jɔl wut. Athul ɛn ayuel ɣɔn dun ë bäny ciɛlic. Thiɛɛk ayɔl ë nyan kɔc yïn wɔ piɛth kuan adem. Ayuel ka ke rac apadaŋ yic. Ku röt yɔ̈ɔ̈k wa padaŋ piny wɔ piɛth kuan adem. Anyë wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai, ca wut gal ë kiŋ lai, athar ma juk kiŋ lai. Ayaŋ gäi rec col athiëc wërëŋ akï yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈m nyɛɛi deŋ apadaŋ yic. Dhɛl ku piny guɔ buk thiëc ku wär cök. Ku deŋ athɔ̈k ku ajaŋ ë tɔɔr, yɔ̈m nyɛɛi deŋ apadaŋ yic. Yen wën ë diäk. Malual Thɔn Arou. Ai Kɔŋɔ cï ŋic ciëk cieŋden ke kï riääk ë wɛ̈t akëcken, ku kï riääk ë tɔŋ nyïïr akëcken. Ku dïït ë yɔ̈ɔ̈k ɣööt ku Kuɔl Makɔc, ku ca lai raan bɛ̈n, ku den ka cïn ciɛɛŋ nyin raan thïn de wundït Mabiöör Lony. Aye wundït ë bäny Ayuel, Ayuel Aguer, ku acïn ke wɛ̈ɛ̈r thii ka jäŋ, acïn ke biöör döŋ ke ku Kuɔl Biöŋ ku Kɔkɔ̈r ku Kawɔi, acïn ke wɛ̈ɛ̈r thii ka yic, man ku awär tïŋ ke wɛ̈ɛ̈r ke deŋ na bï yɔ̈ɔ̈k ke thiëëk. Wɛ̈ɛ̈r ke thiëëk raan bï käŋ ke ka ye cieŋ kuat wun cï mɛnh thɛɛr wën, ke nhiaar cieŋ wun Ayuel dïït Aguer, ke ka ye Kɔŋɔ cï ben bɛ̈i, agueŋ nɔm wut ka cï wut wuɔc piɔ̈u, we cï Kɔŋɔ ke thiëëc. Ayen ë we piŋ en ë tïŋ yic, raan tuŋ de wun Ayuel Aguer ka cie muɔny yic jäŋ yic. Ku Malual Majuk. Ku cï ka cï bï raan yic käŋ, ke ka ye cieŋ kuat muk cï mɛnh thɛɛr ɣɔn, ka nhiaar cieŋ wun Ayuel dïït Aguer, ke ka ye Kɔŋɔ cï ben bɛ̈i, agueŋ nɔm wut ka cï wut wuɔc piɔ̈u, we cï Kɔŋɔ ke thiëëc. Ayen ë we piŋ en ë tïŋ yic, raan tuŋ de wun Ayuel Aguer ka cie muɔny yic jäŋ yic. Ku Malual Majuk. Ku cï ka cï bï raan yic käŋ, ke ka ye cieŋ kuat muk cï mɛnh thɛɛr ɣɔn, ka nhiaar cieŋ wun Ayuel dïït Aguer, ke ka ye Kɔŋɔ cï ben bɛ̈i, agueŋ nɔm wut ka cï wut wuɔc piɔ̈u, we cï Kɔŋɔ ke thiëëc. Ayen ë we piŋ en ë tïŋ yic, raan tuŋ de wun Ayuel Aguer ka cie muɔny yic jäŋ yic. Ayen ë we Lɔɔr apiɛth, bï piŋ në baai ëbën baai tui. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler ku thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur tiŋ, ku dït ajuɔŋ ku nyinda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiɛth. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör ë wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ ku nyinda. Ayuk lɔɔr, yï lual ku adul, mama Wangara, ayuk lɔɔr. Jɔl lɔr waŋ cïk yup amuɔɔr wun kuany. Lɔr ë waŋ bɔ̈ mor thiip yiic. Many Malith cie la rɔ̈k, awan kuc turuk. Jɔ Bol käŋ Malith nyan ë Deŋ, awan kuc turuk. Wundït athiäŋ wek, wun akut adun, cieŋ piɛth wun ku ŋic luɔi adït la wek, we wun amaŋar kec we nhiaar tueŋ. We ca la tääu mïth ka Ayuel Aguɛl, an cïn wek thiëëc. Ye wun amanyin thuɔŋ Lual wun de tuŋ toot anɔŋ ëlë. Ye mïth ka Kala wun cï ke piŋ de me mïth ka Ayuel Aguɛl. Marɔŋ athɔn ke bɛ̈ny ɣɛɛr ɣɛn akparɔŋ bï ke dït tuɔɔr. We cï bäny në wundït de bul gut adun. Ee wun ë Bol ë, ee wun ë ŋuɔɔk ku cieŋ piɛth paan Ayuel. Ee mïth ka Ayuel Aguɛl de. Wun ë Kuir Mathiai ke Malual Dɛɛt, ku Manyɔk Abun ŋö. Cieŋ piɛth dun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Wun tɔ̈ mac ë löŋ wundït de kɔc. Paan Ayuel Aguɛl. Bï wa tɔ̈ thïn ë bul ë bï, ku Deŋ ka Abun Majuk Deŋ thiëk yɔn, ku Deŋ de but adun, Deŋ Matuɔɔk, ku Deŋ de but athil piaat, ku Deŋ Arɔŋ Thɔn ke ŋic bɛ̈ny mac, Madur Manyɔk Abun ŋö. Cieŋ piɛth dun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Ade rac ë kuan ë keer ke mïth ke. Aguɛŋ ë tik yï Manaŋ Athiɛɛr ë Palual ku Kɔŋɔ. Yï bäny thiin man Akut Manyaŋ man ë Bul. Bäny thɛɛr ë than arɔk acï bɛ̈n bei mïth ka Ayuel Aguɛl. Alan cï rëër than, bɛ̈ny duɔ̈n Maŋic ë thɔn ë Diŋ, ku cöl cie kuir ë Bol kï. Bäny thɛɛr ë thɔn arɔk, thɔn Magaŋ, yïn ë thɔn arɔm wei. Wundït athiäŋ wek, wun akut adun, cieŋ piɛth wun ku ŋic luɔi adït la wek, we wun amaŋar kec we nhiaar tueŋ. We ca la tääu mïth ka Ayuel Aguɛl, an cïn wek thiëëc. Ye wun amanyin thuɔŋ Lual wun de tuŋ toot anɔŋ ëlë. Ye mïth ka Kala wun cï ke piŋ de me mïth ka Ayuel Aguɛl. Marɔŋ athɔn ke bɛ̈ny ɣɛɛr ɣɛn akparɔŋ bï ke dït tuɔɔr. We cï bäny në wundït de bul gut adun. Ee wun ë Bol ë, ee wun ë ŋuɔɔk ku cieŋ piɛth paan Ayuel. Ee mïth ka Ayuel Aguɛl de. Wun ë Kuir Mathiai ke Malual Dɛɛt, ku Manyɔk Abun ŋö. Cieŋ piɛth dun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Wun tɔ̈ mac ë löŋ wundït de kɔc. Paan Ayuel Aguɛl. Bï wa tɔ̈ thïn ë bul ë bï, ku Deŋ ka Abun Majuk Deŋ thiëk yɔn, ku Deŋ de but adun, Deŋ Matuɔɔk, ku Deŋ de but athil piaat, ku Deŋ Arɔŋ Thɔn ke ŋic bɛ̈ny mac, Madur Manyɔk Abun ŋö. Cieŋ piɛth dun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Ade rac ë kuan ë keer ke mïth ke. Aguɛŋ ë tik yï Manaŋ Athiɛɛr ë Palual ku Kɔŋɔ. Yï bäny thiin man Akut Manyaŋ man ë Bul. Bäny thɛɛr ë than arɔk acï bɛ̈n bei mïth ka Ayuel Aguɛl. Alan cï rëër than, bɛ̈ny duɔ̈n Maŋic ë thɔn ë Diŋ, ku cöl cie kuir ë Bol kï. Bäny thɛɛr ë thɔn arɔk, thɔn Magaŋ, yïn ë thɔn arɔm wei. Wundït athiäŋ wek, wun akut adun, cieŋ piɛth wun ku ŋic luɔi adït la wek, we wun amaŋar kec we nhiaar tueŋ. We ca la tääu mïth ka Ayuel Aguɛl, an cïn wek thiëëc. Ye wun amanyin thuɔŋ Lual wun de tuŋ toot anɔŋ ëlë. Ye mïth ka Kala wun cï ke piŋ de me mïth ka Ayuel Aguɛl. Marɔŋ athɔn ke bɛ̈ny ɣɛɛr ɣɛn akparɔŋ bï ke dït tuɔɔr. We cï bäny në wundït de bul gut adun. Ee wun ë Bol ë, ee wun ë ŋuɔɔk ku cieŋ piɛth paan Ayuel. Ee mïth ka Ayuel. Akuën Deŋ. Wun Akuën Mathiai ke Malual Dɛɛt, ku Manyɔk Akun Mɔ̈k. Cieŋ piɛthun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Wun tɔ̈ mac ë löŋ wun dït ë kɔc. Paan Ayuel Aguek. Bï wa tɔ̈ thiin de kun ë bï, ku Deŋ de Akun Majök, Deŋ ë thiëk yɔn, ku Deŋ de But Adun, Deŋ Matuɔɔk, ku Deŋ de But Athil Biaar, ku Deŋ Araŋ Thɔn, ke ŋic bäny mac, Madur Manyɔk Akun Mɔ̈k. Cieŋ piɛthun ka ŋic we mïth ka Ayuel. Ade rac ë kuan ë keer ke mïth ke. Aguɛŋ ë tik yï Manaŋ Athiɛɛr ë Palual ku Kɔŋɔ. Yï kuany thiin man Akun Manyaŋ man ë Bul. Kuany thɛɛr ë than arɔk acï bɛ̈n bei mïth ka Ayuel Aguek. Alan cïï rëër thany, bɛ̈ny duɔ̈n Maŋic ke kɔn ë dïït ku col cie kuir ë Bul kï. Kuany thɛɛr ë than arɔk, than Magaŋ. Abï leŋ kɔc jɔr cök, riɔ̈ɔ̈k Manyɔk dït nyan de guiŋ dït, kuac gur, kuac atɔ̈ gur, duɔ̈k thuuc atik ë lɛn ë ŋeeny ca la nhial, mar buk thii Manyɔk guiŋ dït, kuac gur. Pol Jöŋgör Macuŋ të guöŋ cï ɣa, acï Pol Jöŋgör, Pol Jöŋgör. Nyan Othöŋ acï thiɛɛk piny nɔm ku muk mïthke, ke piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Ku yen atem, yen atem mari ka yuɔlic. Yen ye tïŋ na rɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ë ka kër athueer, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn ma gäk lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuan ayic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tik cï man, acï bäny dhiëëth wunde Kɔŋɔ. Nyan Othöŋ acï thiɛɛk piny nɔm ku muk mïthke, ke piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Ku yen atem, yen atem mari ka yuɔlic. Yen ye tïŋ na rɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ë ka kër athueer, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn ma gäk lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuan ayic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tik cï man, acï bäny dhiëëth wunde Kɔŋɔ. Nyan Othöŋ acï thiɛɛk piny nɔm ku muk mïthke, ke piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Ku yen atem, yen atem mari ka yuɔlic. Yen ye tïŋ na rɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ë ka kër athueer, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn ma gäk lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuan ayic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tik cï man, acï bäny dhiëëth wunde Kɔŋɔ. Luɔi piɛth acie kë ye waan mïth ke thɔn, luɔi acie kë ye waan mïth ke thɔn. Deŋ thɔn arɔp Macur thɔn ku kuir thɔn. Ayï baai thɔ̈r kedhie, ayï bäny ke paan Junub. Të thɛɛr ɣɔn bï jai röök jɛ nyi kɔɔr yɔm. Arɔŋ thɔn arɔk aŋäär dhïndiɛn nɔm bï thɔn de tui. Arɔŋ thɔn arɔk aŋäär kɔɔr yɔm nɔm bï thɔn de tui. Bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i këc thiëëc thɔn arɔk. Alaŋ ye këc thiëëc thɔn Magak. Agun Manyaŋ yïn bï tɔ̈u bänydu nɔm paan ayï. Bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i këc thiëëc thɔn arɔk. Alaŋ ye këc thiëëc thɔn Magak. Agun Manyaŋ yïn bï tɔ̈u bänydu nɔm paan ayï. Cäŋ piɛth dun wa buŋ col, Malual acom ni man aluɛɛk, Malaŋ dun ë Deŋ. Nyan ë wun ë juëc ma thɔn dït nyan ë dhor agany. Akër acïn man ayuel, ayuel aguth. Cäŋ piɛth dun aka cäk tïŋ wä jiŋ yic cäŋ baai, cäŋ nyan ayen wïc bï. Ala ye wä dhuɔ̈k wek wä nyïïk abun. Diäär abun man ajuɔ̈k akɛn diäär piŋ pan liaam ma kudït. wun ade, ku Ajak wun man Adau, kë piɛth abï röt dhiëëth wɛ̈tdït can nyan ë Tuic. Matuaak piɛth abï röt jɔɔk luɔi duic nïn kɔ̈k, yïn ë mɛnh kuan cï rɔt deet. Mɛnh dhiënh de wun Athiɛn Piaat, mɛnh dhiënh de Thɔn Magak. Matuaak piɛth abï röt jɔɔk luɔi duic nïn kɔ̈k, yïn ë mɛnh kuan cï rɔt deet. Mɛnh dhiënh de wun Athiɛn Piaat, mɛnh dhiënh de Thɔn Magak. DJ Cissé ba yïk lɔ, abï leŋ kɔc jɔr cök, riääk Manyɔk dït nyan de Guiŋ dït, kɔc gur, kɔc atɔ̈ gur, duɔ̈k thuuc atik ë lɛ̈n ë ŋic jɔl anhial, mar buk thii Manyɔk Guiŋ dït, kɔc gur, Pol Jöŋgör Macuŋ të guööc ɣa, acï Pol Jöŋgör, Pol Jöŋgör. Nyan Othöŋ acï thiaak piny nɔm ku muk mïthke, ka kë piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Kul nyin atïŋ nyan atïŋ mari ka yɔlic. Yen ë tïŋ arɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ka kër athueet, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn Magak lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuanda yic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tïc cï man, acï bäny dhil run de kɔŋ. Nyan Othöŋ acï thiaak piny nɔm ku muk mïthke, ka kë piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Kul nyin atïŋ nyan atïŋ mari ka yɔlic. Yen ë tïŋ arɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ka kër athueet, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn Magak lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuanda yic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tïc cï man, acï bäny dhil run de kɔŋ. Nyan Othöŋ acï thiaak piny nɔm ku muk mïthke, ka kë piɛth acie jäl kuande yic. Wär bï na ye gɔl yen ku bï thök ye. Kul nyin atïŋ nyan atïŋ mari ka yɔlic. Yen ë tïŋ arɔp anyuɔl jik. Ye nyan paan dap ka kër athueet, akën piɔ̈n bɛ jɔl atueŋ. Tïŋ kɔn Magak lueel, tïŋ cï piɔ̈u maar ba dhiël kuanda yic. Thiɛɛk akɔn ayen wïc ke ye gɔnde tïc cï man, acï bäny dhil run de kɔŋ. Luɔi piɛth acie kë ye waan mïth ke thɔn, luɔi acie kë ye waan mïth ke thɔn. Deŋ thɔn arɔp Macur athɔn ku kuir thɔn. Ayï baai thɔr kedhie, ayï bäny ke paan Junub. Të thɛɛr ɣɔn bï jany rööc ë nyi kɔɔr yɔm, arɔŋ thɔn arɔk aŋäär dhïndiɛn nɔm ke ye thɔn de tui. Arɔŋ thɔn arɔk aŋäär kɔɔr yɔm nɔm ke ye thɔn de tui. Bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i këc thiëëc thɔn arɔk. Alaŋ ye këc thiëëc thɔn Magak, agut Manyaŋ ë bï tɔ̈u bänydu nɔm paan ayï la gut. Bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i këc thiëëc thɔn arɔk. Alaŋ ye këc thiëëc thɔn Magak, agut Manyaŋ ë bï tɔ̈u bänydu nɔm paan ayï la gut. Bɛ̈n ë Pawïïr man Deŋ Thuc, adhil ma yau dït. Cäŋ piɛth dhun wa buŋ col, Malual acom dï man aduɛɛr, Malaŋ ë dun de Deŋ. Nyan ë wun ë juëc Mathɔn dït, nyan ë dhor agaany. Akïr acïn man ayuel, ayuel aguc. Cäŋ piɛth dhun ë ka cäk tïŋ wä jï ŋic cäŋ baai, cäŋ nyan ayen wïc bï. Alɛɛc ë wä duɔ̈ɔ̈r wëi wä nyïïk abun. Diäär abun man ajuɔ̈ɔ̈k akɛn diäär piŋ pan diäär ma kudït. Wïr abun man akɔn ade, ku Ajak abun man Adau. Kë piɛth abï röt dhiëëth wɛ̈tdït can nyan ë Tuic. Matuaak piɛth abï röt jɔɔk luɔi duic nïn kɔ̈k, yïn ë mɛnh kuan cï rɔt deet. Mɛnh dhiënh de wun Athiɛn Piaat, mɛnh dhiënh de Thɔn Magak. Matuaak piɛth abï röt jɔɔk luɔi duic nïn kɔ̈k, yïn ë mɛnh kuan cï rɔt deet. Mɛnh dhiënh de wun Athiɛn Piaat, mɛnh dhiënh de Thɔn Magak. DJ Cissé ba yïk lɔ, abï leŋ kɔc jɔr cök, riääk Manyɔk dït nyan de Guiŋ dït, kɔc gur, kɔc atɔ̈ gur, duɔ̈k thuuc atik ë lɛ̈n ë ŋic jɔl anhial, mar buk thii Manyɔk Guiŋ dït, kɔc gur, Pol Jöŋgör Macuŋ të guööc ɣa, acï Pol Jöŋgör, Pol Jöŋgör. President of Lordship Gabriel Tunya Goth, ku kɔc cath yen ke kanitha, our guest of honor, Ustaz Jang Alak, our chief guest, Honorable Samuel Ador, Our chief guest, Samuel Ador Thon, Honorable Samuel Ador, a Minister of Education and Instruction, Jonglei State. We have our special guest in absentia, Honorable Atem Garang Riang Kuek, our patron of the day, Honorable Ding Akol, legal advisor to the government of Jonglei. Honorable Under Secretary Akony Dau, Under Secretary in the Ministry of Humanitarian Affairs and Disasters Management, General Stephen, Honorables, Teka, Deputy Chairperson, Honorable Mayom Bula Dem, Bany ke diäär, bany ke shabab, we cuk loor at your respective capacities, ku kɔc dït kuɔn community, bany ke community, ye ke deŋ yome, ŋɛɛr Sultan Anko Maŋɛi, ku jɔ kɔc cath yïn, we cuk loor, ku jɔ kɔc ë guëër ëbën, kɔc kën ku ke tïŋ, ku raan cuk tïŋ, we cuk loor, ku protocol remain observed. Thank you so much that we all join today on this special day of thanksgiving prayers of Panayiel Aguer. Bɛ̈ndun acï yom aca thiëëk këcï. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc cï kueer ke Kɔŋɔɔr ku Ruɛi ku Mäth, we aa ke loor në rin ke Yecu Kërtho, we aa Bɛ̈nydït atɔ̈ kenë week. Kɔc nhiaar keek në Kërtho yic, wo cï guëër ëtënë në yeköölë, buk piɔ̈ɔ̈th miɛt në piath ë Bɛ̈nydït të nɔŋ wook wedhie. Yen lecku Nhialic wedhie në nhiëërden kuɔ̈t në pïïrda yic, cïmën de yekööl piɛth loor wook bäny de wänmääthda Abraham, wun ë Thɔn Anɔk, kenë kɔckɛn kakutnhom de many de kɔc në paanda Ayuɛn Aguer yic, cïmën mit wok piɔ̈ɔ̈th, lok piɔ̈ɔ̈th yum në tök, yökku wonhïïm ciɛɛt ëya në Nhialic nhom, në niöökda, ku në kuɔ̈c luɔida. Ku në pïïr cï wo ye pïïr, cïmën në lööŋ ke Nhialic, aye Baibul lɛ̈k wo, ye cuk kärɛckuɔ bï ya moony në Nhialic Awädɛn nhial lom, buk ke ya gam në wën de piɔ̈u ku në riëëu, agoku käc de piɔ̈u ya yök në pïïrda yic. Yen nyucku, ku tukku wo nhial, buk la diu, ku buk piɔ̈ɔ̈thkuɔ buk ke gam Nhialic, gäm de raan ëbɛ̈n. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n Awädɛn nhial, riɛɛr ëbɛ̈n Awädɛn nhial. Wɔ cï rɛɛc luɔi yïn ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wuɔk, në täŋ ë yökku tak, ku në wël ke yökku ke lueel, ku në luɔi yökku looi në ciël adönda, ku në niöökda, ku në kuɔ̈c luɔida, në ka yuk ke looi ku ka cuk kek lëu në luɔi. Wo dhia piɔ̈ɔ̈th në yic, wo wel wo piɔ̈ɔ̈th në kärɛckuɔ yiic kedhie. Në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wuɔk, pɛ̈n yïn wuɔk në kärɛckuɔn cuk ke looi wodhie. Ku ye wo miɔɔc, buk ya luɔi në pïïr jutic, në ŋɔ̈ɔ̈m në rinku. Amin. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, yen man ye kɔc päl kedhie kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wël en yic. Abï piɔ̈u ya kac ku bïï we bei, ku pɛ̈l week ku bïï we bei në kärɛcku liic cɔk we rëër, ku ye we thiɔ̈ɔ̈ŋ në piath ëbɛ̈n, ku ye we mɔ̈ɔ̈k në pïïr athɛɛric. Në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cï man cï Bɛ̈nydït wo piɔ̈ɔ̈c, ke wo bɛ̈ɛ̈i lɔ̈ŋ ka buk lueel, Awädɛn tɔ̈ nhial, Rinkuɔ bï ke ya riëëu, cɔk cieŋdu cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk looi në piny nɔm në cït piny nhial. Ye wo miɔɔc në ye köölë bï we ya cam. Ye wo pɔ̈l ë kärɛckuɔ cï man ë wo kɔc kärac luɔ̈i wo pɔ̈l. Duɔ̈n wok cɔɔi ke them, ye wo luɔ̈k në kërac. Cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nhuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Në ye mɛɛn, ke wo cä akɔ̈l ke cuɔl, ke MC yen ka bï bɛ̈n, ama bï raan bɛ cɔɔl, raan bï wo lɛ̈k kë mɛt kɔc nïïm ëtënë. Ku na cï thök en raanë, ke makarapon la dhuk kanitha, bï luɔi de kanitha bï la thök, ku jɔl a dhuk de la wei. Mɛt wo nïïm ëtënë, yen ka bä raan cɔɔl, raan bï bɛ̈n lɛ̈k wook, ku buk jäl la tueŋ. Raan bï lɛ̈k wook, ee General Dor Deŋ Ador, yen ka bï bɛ̈n. His Lordship Bishop Gabriel Tuny Agɔ̈th, kɔc dït ka akuma, ala rasum Minister Ador Thɔn Ador, ku Governor Advisor Diŋ Akɔl, ku Guest Chief wun, Honorable Ustaz Ajang Alak. Commissioner bita Twic East County, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wek wedhie, wek yak muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc kɔ̈k mäth ke kawan, aa ye ruɛi kuɔ ku kɔc cï we cɔɔr, ke mäth kuɔ. Ku jɔ wunda paan ë Biöör, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ku Tuic kɔc ëbɛ̈n. Wek, wek yak welcome, wek yak muɔ̈ɔ̈th, rin ke paan Ayuel Aguer. Yen ë kë cie lueel aba lueel kënë cöl kɔc. Lakin acäkë tïŋ. Kënë cöl kɔc, apiɛth bï jɔ bɛ lueel, lakin acäkë jɔ guɔ tïŋ. Wok ë Deŋ Alanhdan ë Magak, wään yen Magak, amar ka Alanhdan, amar ka Alanh paan ë Pɔl Mac. So wään, wok kɔc ke rɔt, wok ë Deŋ Alanh ëtök. Now, cï man yï raan ku ca thiëëk, ku ca mïth ku dhiëëth, ku lek dït nhial, acie bɛ tɔ̈u lɔŋ dhiëëth keek. Kënë lɔ dom lɔŋ lɔ kën, ku ŋuɔ̈t ke kɔc ke paan tök. So, Alanhdan na rɔm ku acie yic tëë cï arɔu. Tök acï döŋ paan Pɔl Mac, tök acï bɛ̈n paan Ayuel. Yen tïŋ të wo yic kën acie tiɛɛl. Ee kɔc ka, ee dom lɔ ke dït. So na cï ke aca de tiɛc dhit, ka tiɛɛu kɔc daŋ. So ŋa cï daŋ adïnde, ŋa cï daŋ adïnde. Wo ŋot ke woi kɔc wään yak maric, an ŋuan kɛc ke paan Pɔl Mac. Kën ye wo man ŋuan dek cam, ŋot ke camku. Kën ye mïlë wo ke luɔi kën, abuk wo riɛk wo looi, cam acï wo dɛ bäny karou. So, yen ë kë tɔ̈u, ala ka cie tek, ku ja kï ŋic tek. Kï cï bɛ̈n ë dɛ tariɛk ku të ye gɔl rot. Aye lueel ye lui, ku dɛ̈ŋ abä wɛ̈n mïthku, të bï yï luɔi ath gɔ̈ɔ̈r ë riɛl. Alanh ku cie thɔn, ku cie wäl en thɔn arɔp, yen cie kuany cök, dek aken bɛ̈n bei, tɛ̈dek cï bɛ̈n bei, ke cï gääu. Yen acï cieŋ arëtic, akuɔ̈c në Magak cï cieŋ cï yen, abɔ̈ bei, ke bäny cïn ë nɔ̈k. Yïn ka bï Alanh bei. Mïth ke bɛ̈n daak ku cï man, adï over 60 years. Yïn kï jɔ alama mɛn, ë lon thiin cï Bul jɔ bei looi. Cïn jɔ bei, thany tueŋ, ku gɛm raan cï duɔt ajiaŋ, aguiëër lɔ akuma cï, ku lɔ approve. So, na cï duɔt nyuëën nɔm wään, ë cïn cï man nïm ëköönë. Ku duɔt raan wëu lec, ke ca Alanh aca bä bei. So, yen ë kën bɛ̈n wo, ë ke kën bɛ̈n wo nïïm. Bun thɔn wään Magak, acï alama. Ë ca lueel abul jɔ rot bï tïŋ, ka cï tïŋ wën. Yen Alanh, aye cöl Alanh paan yic, Ayuel Aguer. Tɔ̈u, tariëk, Ajiaŋ, yen nɛŋ paan Biöör ku yen nɛŋ paan Alɛ̈k. Ayï, yen ŋa däŋ kony yen. Wo cï bar kony yen, lakin wo cï bar dhuk lɔ jam. Yen wa kɔc paan Biöör mɛn. So, tariëk, ku paan dït, ke yï mat. Nïn ɣɔn bï ye, Ayuel ade wɛ̈t ke diäk. Deŋ. Ku Rɛɛc, Rɛɛc ŋa Deŋ Bul ye raan lɔŋ amɛn. Ku Deŋ, ŋa Deŋ raan jam ke wek ë. Ku Thiɔ̈ɔ̈ŋ, ŋa Lual Deŋ Arɔk adhil rëër piny ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc ka ye wɛ̈t ke diäk. So, ɣɔn aa kek cɔɔi paan Ayuel, Ayuel Jibol. Ai, thawa le kɔŋ le timdan ke yï, yeu. Acï lɔ ku cɔl raan cɔl Aduɔ̈r Ŋuak Kɛc, Aduɔ̈r Ɣɔn Jök. Kɔŋ rɔn ye kɔŋ timdan, bï ya lɔɔr, cï raan cɔl Aduɔ̈r Ɣɔn Jök cɔl le bäk kuɔny wok. Tim yeu yen. Acï yep cï man en yen ë tim lɔ ku yep kɔ̈u. Amɛc ke tem ke, tem ke, tem ke, tem ke. Ŋö jɔ lueel Aduɔ̈r jɔ tim piny. Go jɔ ŋuan ke tim lony wu. Kɔŋ ŋɔt jɔ yai cap. Ku len min alel acï ŋuan kɛc. So rin ŋuan kɛc. A rin ke lɛi ke raan nɔm. Raan ye tiŋ Deŋ cï kuɔny kɔc. So ɣɔn cï Aduɔ̈r cɔl ŋuan kɛc. Raan Deŋ jɔ looi paandun. Ke yïn kɔc kɔ̈k aye kum piny. So rin ŋuan kɛc acï rin ayen be kum piny. Na bï cï jɔ looi, woi wɛ̈t ke diäk, Deŋ, ku Rɛɛc, ku Thiɔ̈ŋ, cän mïth bɔ̈ baden, bï ya ŋic kuanden yïdï, wek tuuri ŋac wëlë. So cän bï kuat bï bɛ̈n ke kuat cï kɔ̈u, ka bï woi rin ŋac wëlë. Ade ŋuan kɛc ka miöör ke cï cɔl ke raan. Ëntï, tïŋ, acie jɔk. Bï ŋuan kɛc ya raan tök, ke wun tök, wɛ̈t ke rɛ̈u ke lɔ döŋ wei, ma kam ma. So cän kɔc tök ke diäk thok, ke cï woi dhuuri ŋac wëlë. Wan wok cä Ayuel Jibol, ya ku ja Ayuel Jibol man, ku Jibol bï tɛ̈m wei. Lakin Ayuel atök thɛɛr cï ka rin guɔ̈p. So, acïn këdït ba lueel. Yen ke kënë cöl wek kënë, wun thɔn, wun Walin, ba ŋääth, acï alama yen ŋääth paan Ayuel Aguet. Ku ke bɛ̈ny töŋ paan ë Biöör. Wɔ piɔ̈u bï kɔn ŋɔ̈ɔ̈th. So, ë cä jam arëtic, ka kɔl alɔ ke cöl. So, yen kënë cöl wek, ku be nyuɔ̈th bul ca lɔ bul raan bul yïn ë cieŋ. Ke cieŋ alɔ thïn cï bɛ̈n raan ye bɛ̈ny nɛn. Ai, bɛ bɛ̈n paan Ayuel Aguet, raan ë paan ŋuan ke yeu cie geet, ke ye cän, cä tik mɛn. So, ya bɛ̈n aba kɔc ëtënë. Bï ke kueen. Ku na cï ke kueen, ë ka piɛth bï dɛ din tɛ̈ɛ̈uku ke ye din de lɛi mit wo piɔ̈ɔ̈th ye köölë, ku jɔl waarda ye bɛ̈l, bï wɛ̈t de Nhialic bɛ waar yic në wo nïïm. Ëmɛn wek kɔc ke Baibol bäkë we kuany we cök wedhie. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wɛ̈n raan de manë, atɔ̈ në thön de Paulo Matuc, në Roma. Roma cök dïït 13, apam de tïn ë bɔt ke 3 ku 37. Yïn bï kuën aba yök cök 1. Ku të bän kɔ̈ɔ̈c, yen ka bïn kɔ̈ɔ̈c. Thön de Paulo Matuc në Roma, Roma 13, cök 1, ku të bän la kɔ̈ɔ̈c. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Në raan ëbɛ̈n, ye riɛɛr ye tɔ̈ në kɔc nïïm gam, kɔc nïïm gam, ku në cï riɛɛr ye tɔ̈, ka cï bɔ̈ tënɔŋ Nhialic, ku rëër kedhie ayek tääu Nhialic. Raan ye tɛɛr ke ye riɛɛri, ee tɛɛr ke kë cï Nhialic tääu. Ku kɔc ye tɛɛr abï aa naŋ luk, luɔi piɛth acie riɔ̈ɔ̈c në bï ee arɛɛc, ye piɔ̈u naŋ riɔ̈ɔ̈c në ye riɛɛri. Ye ya këpiɛth yen ye looi, ee ku bï yïn ya leec në kë yɛn wun ë Nhialic, ee naŋ piath, ku ke riɔ̈ɔ̈c në luɔi rac, ku ye riɔ̈ɔ̈c në kë cïn ya thiip, ke ya thiip muk në ciɛɛlic, ku ye ya wun ë Nhialic, ku ye ya maköny de ɣök, të nɔŋ yen yen man, yen wo luui arac, ku ka bï ya gam, ku bï gam ya thiin, të yen piɔ̈u naŋ yic, ku cï ye ɣök, ye ya ɣök ye tök. Wënda cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n kënë wɛ̈t ë Nhialic. ë wɔ bï waarda, Right Reverend Bishop Thöny Agonh Deŋ, ku ye Dean Jonglei Province, ku ye Diocese Kɔŋɔ̈ɔ̈r Diocesan. Yïn yok loor waarda ba bɛ̈n, ba wɛ̈t ë Nhialic ba waar yic në wolin. Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek kɔc guëër wedhie, Guest of Honor, Ustaz Ajaŋ Alak, jɔl a Minister da Samuel Ador Thon, kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n kedhie ë kööl yic, bäny ke baai, ŋɛɛr Duɔ̈ɔ̈r Ajaŋ keek ku kɔc lɔ ye cök, jɔl a paan Ayuɛn Aguek ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, wek cakë muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëköölë, yen ala piɔ̈u yum arëët, an cɔl cath an lɔ ɣän kɔ̈k, ku na cï Nhialic juiir, ba nɔm ram ke paan Ayuɛn Aguek ke loi, ë ka piɛth ba tɔ̈ thïn, ala piɔ̈u yum. Yïn bɛ̈n ëpɛ̈ɛ̈i, Bul Thɔn Arɔk. Ëmɛ wën cï bɛ̈n nhial ëtɛ̈ɛ̈n ku leer yï piny, alëu bï tïŋ cïk yï cï bɛ̈n jam, ku alëu ba yök cïk yï cï jam. Lakin thaap bï bɛ̈n alëu bï thɔr aba tïŋ, thaap duɔ̈k ŋoot. Abï jɔ lɔ bäny Bul Thɔn abɛ jam, acie tɔɔr, ku bï jɔ looi ëlë. Kë röt në kënë ë looi adöördït, ke kë le kɔc nɔn arëk yen, yeŋö guëny ënë tënë. Ku döördu ke bï jɔ bɛ̈n, ya yic kueer ba ka ku lueel, thaadu atɔ̈u. Kë rou, cam bï cöök de Baibol rɔm ku bï jɔ bɛ̈n. Yan lueel ka nhiaar bï kë paan Ayuɛn Aguek bï looi ke atɔ̈u. Ka ye meth ke nyin pɛn, bï gɔl ë jam, agut cä wäc, ba wäc tueŋ looi, ku ŋö bïn kakiën ke gal ke bïn, ake gal ke paan Ayuɛn Aguek. Piɔ̈mdan cɔk akuɔɔr, yen ka cieŋku. Acam ba wäc tueŋ looi bä Yutha, ala looi paan Thɔn Arɔk. Anyal kuɔc jam ke kamaan tɔ̈ ɣööt, ka kamaan ke Bul. Acä kɔc bɛ lööm, ku yuɛɛn Bul, yen ka cï cuëi tueŋ. Acï mama Akon Adeer Aciëk, acï bɛ lueel Bul mɛnh agɔ̈th ade yiic. Ɣɛn kë ɣɔn luɛɛl na cä Akon yï bɛ la dhëënic, wɔ piɔ̈u jɔ bɛ miɛɛr. Apiɛth en bï kënë bï looi ëkööl ke atɔ̈u. Këde rou, an ë mɛnh thiin koor, ɣɛn agɔl wïïr Bul Thɔn. Ɣam töŋde ku diɛɛtde kek aa ya ke dɔm ku raak keek, luɛɛl awiëër we yen. Alëkë jɔ yöt, ku jal lueel awïïr awä Bul Thɔn Arɔk aya yöt. Yen ee din yen cak tueŋ kën, ke ya run 3. Wïïr awä Bul Thɔn Arɔk aya yöt. An fanan awä. Kënë apiɛth en, ë ye köölë, ë ba tɔ̈ në ye lɔ̈ŋ yic. Paan Ayuɛn Aguer, ee ke kɔckï, raan raanden. Ë bï ciɛɛm yïn ke tɔ̈u ëköölë, raan yïn ɛn ee raan cɔl Duɔ̈ɔ̈t Adoor ku Duɔ̈ɔ̈t Amuɔ̈ɔ̈n. Ade kaken aguaak guaar ke ye ke looi. Na lë bɛ̈i, ku luɛɛl bɛ̈i raan wɛ̈l ënë ye kuɔi looi, ku jal a luɔi ke tïŋ rɔt. Thaɣɔn ee duɔ̈ɔ̈r dït lɔ̈ŋ, an ee lɔ̈ŋ we yen. Atïŋ ka de kɔ̈k kïn cï röt jɔ kɔn tïŋ, ku jɔ cie pɛ̈n ɛn lueel ke pït, cie yïn ye looi. So bï ciɛɛm diën ëköölë aluɛl ka gɔl ë cök tɔn ka ŋiɛɛn en, na rɛ̈k ke piɛth, ba Nhialic aa thiëëc. So we paan Ayuɛn Aguer, we cä ke leec ye köölë. Ëma wën, we ŋiɛc ke gup en, na wën bäk ke meidanic, ke ke ya tïŋ kënë ke ŋɛk, kënë ke ŋɛk, kënë ke ŋɛk, agut bï lɔ tëde, ke ke nɔm bɛ tääu nhial ëtök. We paan Ayuɛn Aguer, wään thɛɛr ke ŋic week, aye lueel aya ka buny, ee buny ka ŋic week. Ke na lɔ ku le këden wuɔ̈ɔ̈c, ku lueel ke bï paan Ayuɛn bɛ la lɔ̈ŋ, yen ke tëë lɛ̈k wään thɛɛr. Ɛn, an adhiëth paan Agɔ̈th, Lueel wään ake gööth bï nɔn le paan agɔ̈th en ye looi. Yen aca bɛ pɔ̈l kënë, ku luɛɛl ayam ya lɔ̈ŋ. Yen ke cɔɔk wën, bun ë köölë, acäkï pɔ̈l, awëi jɔ mat kɔc tök man ë kanitha yic. Cï be ŋoot ke lueel, aka de ke paanda yueen looi, ka cä döŋ ye lueel, ee lueel ë tim de köölë le kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k tɔ̈i, ee tim në ɛn cï döŋ amɛi tök, yen ka cï döŋ. Na ɣɔn jɔ döör ë cin jɔt, ku mɛɛr ke yom, ë tïŋ, ke tim jɔ löny, ku jɔ guɔ lueel ka döör ka looi en. Kënë, ade duun ca tïŋ ëköölë, abï Nhialic abï juak yic, ku alama dɛ̈tdun abäk nyɔɔk bï bei. Dɛ̈ŋ alama rɔt paan ë Thiɔ̈ŋ, ku kë paan ë Rɛɛc abï tɔ̈u, ku kë paan ë Deŋ. Kakun abï a diäk, ya we bum abäk bɛ̈ɛ̈i bei. Kënë abï Nhialic ŋot ke lui week, ku ke bï lɔ tueŋ aya. Kë kɔc kony ë piɔ̈n ë ŋɛk, ma wun bɛ̈ɛ̈i we bei tën acä döŋ ye lueel, ënɔŋ kɔc kɔ̈k, na cä lam du jɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ke ka lueel bɛ̈ɛ̈i bei köör röt. Yïn jɔ jam cï we cï bɛ rɔ̈m piny. Yen kë wïc apiŋ ke lec duɔ̈ɔ̈r maŋai. Ku lueel na cï duɔ̈ɔ̈r pëën alandan ë kën bɛ̈n bei. Ku kɔc kɔ̈k aa yen cï lueel, lueel, mɛn can jɔ bɛ̈ɛ̈i bei yïn duɔ̈ɔ̈r, kɔc jɔ looi dï. Kënë aca nhiaar tɔ wek ëköölë. Na ca bɛ̈n bei, ka cie ya tɔŋ, ee ya juëc, bï Nhialic bï kɔc tek yiic, bï ŋɛk bɛ dɛɛŋ kë tönyde, ku ŋɛk kë tönyde. Ku jɔ kɔc aa rɔm ëmëët. Kënë kë thiekic, ku nɔŋ kɔc kɔ̈k aa cak du yök, ka lueel ë lööny nhial. Acïn jiɛɛr raan, ku acïn raan wäär rɔ̈m wek, ku acïn ŋa. Ëtïŋ, bul thɔɔr man aŋoot ke röm kë deŋ raan tëm wɔɔr tuŋ. Kënë kë thiekic, yïn raan cï kuany, tëdun tɔ̈ yïn thïn ëbën, ye akuma, ka ye kanitha, ka ye baai, ku yïn mukthul, ka ye tiŋ tɔ̈ paande ë tönyde cök, ke ka ye Paul aye lɛ̈k week ëlë. Në raan ëbën, aye lueel në kë cïn en riɛɛr ye tɔ̈, ke cie bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Cän riir kedhie, ee Nhialic ke ke yiɛ̈n kɔc. Ku na ye teer, we riɛɛr, ke yïn ë teer we ke cï Nhialic tääu, thiɛɛi Nhialic pïïr. Riɛɛr cï tääu, ku ye teer we ye, ke yïn tɛɛr we ke cï Nhialic tääu. Kanitha, ku akuma, ku cieŋ baai, ë ka ke kuat, ee ke kuany, kɔc bï tɔ̈u kɔc nïïm. Ëköölë, bul thɔn Arɔk, runken ke dït, paan Ayuɛn Aguer, aa kääc tëden. Acï lueel ke meth acï kuɔ̈l adït ë run. Alë bï riëëu runke. Ku na cak a meth mɛnh akën, yen cï kuɔ̈l wën, ke kɔc dït cï dhiɔp kedhie, abɔ̈ yenɔm ku lueel abäny ye lueel wudï. Acan acï Nhialic, acï tääu paan Ayuɛn Aguer nɔm. Yen ke cɔɔk dï man, Yaŋ ë cɔɔl man ë yï bul thɔn wën bɔ̈ tënë ku ke muk kɔ̈u, ee lueel wääda. Ë tïŋ, aye kɔc kɔ̈k man, ai piɔ̈ɔ̈th apak lueel yaŋ wääda në yïn ëkën. Cie thuc thiin agɔ̈u aŋicku. Agut yen Abraham Bul. Tiŋden adhiëëu ɣɔn, aye lɔ kanitha ku le kɔc thiin ya cɔɔl baba, wä ɣɔn buk lueel adhiëëu cɔɔl ɛn wä. Yöŋ en ajur en lɔ awuuk daya. Cän en, na ye këde looi riëëu, aye looi baai, ku aye looi të luui yïn thïn. Man alë ba Archbishop en ba riëëu arëët. Na la bɛ̈n bei paan ciɛɛŋ, ke cï kɔc piŋ, ke këdiën acie riëëu. Na riëëu Nhialic, ke yïn riëëu muthuɔl ya. Ënë kë cï Paul cï lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Manë, ku cï minister cï bɛ̈n, ke kɔc kɔ̈k lɔ minister cök, aa jɔ luui apiɛth ë cam bï ke tïŋ, aa ŋiëë luui. Ku na le jäl, kɔc aa dhuɔ̈i, cïn ë tande. Ye luui apiɛth ke bäny tök, ku ye luui apiɛth ke bäny lëu, ŋa bï ŋic arëk raan ye luui Nhialic. So yen, Yïn raan muthuul, yïn kuany Nhialic, ku yïn mac kɔc cï Nhialic ke yen yïn. Na cï kuany, ke ka cie kë bï jɔl a nyuc kɔc nïïm, ku jɔ lueel an, cï miɔɔc bäny, ku jɔ nyuc kɔc nïïm bäny, ee luɛɛk, ee yïn ke kɔc luɔ̈ɔ̈i. Bäny ka kërë kööl anäk yök, yen ë riŋ thim, kɔn ë riŋ thim, biöŋ yic, ku yïn ŋɛk, ku jɔ nyuc bäny lɔ̈ɔ̈m, cam man cï ke cien ke cök, abï jɔ tɔ̈u bundït lɔ̈ɔ̈m ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔkï ka bï ke kiëët, jɔkï kiëët. Wek mïth thii tɔ̈u turu, ku bï lɔ̈ŋ week, bï dɛ̈k yak lɔ yök. Mɛnh thil dɛn thiin cïn cin atääu ku dek le yök, ke cɔk kër paan Ayuën Aguɛɛr cɔc apiŋ. Mɛnh cï ke keem ku guɔ̈r piny, kɔc ke yök kaken ke paan Ayuën Aguɛɛr ku mɛ̈ɛ̈thkun, aba ke läŋ Nhialic bï kaken cï be jän ke cin. Ago ka paan Ayuën apiŋ, acïn raan dɛ̈ yï riɛl, ke raan de kë muɔc cin. Ana yï cak aa raan cïn kë lueel yï thok, ku ye lɔ ku cuɔ̈ŋ ë këdäŋ kï, ku dɔm kënë raar, ke ka lueel, acïn bäny cï kë tɛ̈i, ka lueel wään, ku yï kën jam. So, piɛth bï dɛ̈k kë tɔ̈ ke week, bï cïk kë ɣeek kën kë paan Ayuën, bï cïk kë ɣeek kë cï wɛɛi piny tën. Acie raan ëbɛ̈n en bɛ̈n tën, kɔc diëëŋ bɛ̈n tën, ayek kueen ke liŋ, paan Ayuën aca kuɛɛn thïn ëköölë, ku ka ye lueel acï lëu bï lëu bï bɛ̈n tën. So, man cï paan Ayuën kënë lëu, ee kënë ɣɔn ke thueet. Cïn kë lëu bï paan Ayuën bɛ thueet, ka ken abï ke cɔɔl Nhialic, ku Nhialic abï tɔ̈ wek. Wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n cï ke cɔɔl, ëkööl bäk mat ɛn, athiɛɛi raan cï cɔɔl ke muthuul, aye mat ë Nhialic ye piŋ. Mɛ̈rku tök, ku cɔlku Nhialic paan Ayuën, na ye kööl de nhial, ke bï aa kɛɛny në mɛnhden en bï bɛ̈ɛ̈i tën, ku ye kɛɛny në nyanden ke ye wënden en bï bɛ̈ɛ̈i tën, ke kööl de cï ke ɣönden piɛth yïk, en bï ke wo cɔɔl wala ɣön ë mɛnhë ke tɔ̈i, acï yïk ke tɔ̈ tɛ̈n. Wek cä ke leec, Nhialic bï tɔ̈ kenë week, ɛn Bishop Gabriel Thuc, Thuc na gɔ̈k Bishop ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Diocese, ku ya Dean ë Jonglei Independent Province. Nhialic ke week paan Ayuën Aguɛɛr. Nhialic ke week paan Apiöl Ajiɛŋ. Nhialic ke week Apiölic. Nhialic ke week Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nhialic ke week Tuic. Nhialic ke week Junub Sudan. Nhialic ke week. Bishop Thuc na gɔ̈th Gabriel, yïn cuku leec në jam piɛth cïn paan Ayuën Aguɛɛr ca wɛɛi. Ca la bï Nhialic bï piŋ, ago nɛŋ la tueŋ. Thank you. Wo fananin wo ye këde kaŋ kerou, wo ye këde diäk, yï lëu ba këde miɛt piɔ̈u, ku yï lëu ba këde rɛɛc de piɔ̈u, ku yï lëu ba këde dhuëëŋ, ka ka ye tɔ̈u fananin. So, din kaar ba sample den, ee din ë cak, zaman ë Biöör Ajäŋ, zaman ë Biöör Ajäŋ, Adun Thɔn Arɔk, yen ka cï bɛ tɔ̈u kë cï nïn ke 11, ku ye nïn ke diwan wëë thiu dhoŋuan, ke lui paan ë Tuic, ku ye paan ë Junub Sudan ke lui sɛp. Aɣɔn ë tiëŋ en ka ca bɛ miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët. Go ye din diën la bɛ̈n. Guɔ lueel alë, riɛɛrdït paan Thɔn Arɔk cï thok rook, ku thok rook, guɔ kuc baai Nhialic wa ba wo kony ŋö? Riäŋdït la yɔl cieŋ, piny läŋ macur thɔl kuɔrɔ ku deŋ. Kɔc ka Ayuën Aguɛɛr deŋ, wun ë ŋuan keny deŋ paan Ayuel. Wun ë ka mɛi bɛn pɛɛi, budït Thɔn Arɔk bul. Wun atɛm pɔr mac ke ɣa ye biäk tök ke paan Ayuel yït cien. Wut amɛi deŋ wuɔɔr tuŋ deŋ agun makuei, wun ë pɔr mac atɛm. Ku kuar acï wo keer ë rim ke thɛɛr, Aguɛɛr deŋ ka thiäk akɔ̈l ciɛlic pany na guɔ ke ke luei kuɔi run. Cuï wiɛɛt ma pɛɛl ma ke ma juŋ wun ma ŋaai, ma rɔ yööm ë riic lual dït cam rap ma kur ma rial jöŋ ya pol ba lim thɛɛric. Ma kuën dït ë wä, thon thiit ë guɔ̈ɔ̈t, ma rɔ guer agulɔu, ma kuën ë cam tuɔr ɣɔ̈k. Ɛn an wën ë wën na nyar pɛɛi bï dhaan tëŋ nɔu, ë jöŋ ë bɛ̈ny rok, ma kuën ë bäny amëët të duk acï ɣɔɔr ë. Ijei. Jim Production. A representative from Pan Biur, yen ka bï bɛ̈n. Kɔc dït ke Nhialic, kɔc dït ke akuma cï bɛ̈n, kɔc dït ke ruääi ku mäth ku cieŋ, kamaan ku thuɔu ku röök ë nyïïr ku nɛ̈r. Wek cä ke loor, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke paan ë Biöör, ë guiir cä wek ke guɛ̈ɛ̈r. Ë kööl töŋdan cï wo piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt kënë, acän pär ë ya thiɛɛi, ë mit piɔ̈u arëët ë nyindï yic. Ku rin ke wunda, ku rin ke jur tɔ̈ an thïn, tɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, agut tui, agut cï Junub ëbën, tɔ̈ ɣɔn ë maktabic. Ayuel kë kuar, ë raan töŋ de wɛ̈t ke aguer ke cäk tïŋ alathkuɔ. Ku ka cï rëër ke wɛ̈t akëcken ke cïn ba lak, ë cieŋ ke keek. Ajäŋ ɛn ke wën kën Ayuel, ku jɔl a yä yï ku nyïïr, agut ya Kuɔl Makɔny. Ë lɛc ye köölë, ba kɔc tënë ku buk kënë bï wɔ bɛ̈n thïn. Wun de Deŋ Daguë, wään cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r päl en, ka cï tääu tueŋ, ku guum, adun wämääth, yïn ca loor, ba wo kuɔny, bï wul en bï bɛ̈i ye ɣööc yiic, cie ɣööc abac ë kän, ku jɔl a wut ëbɛ̈n. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Acïn kë ba lueel, ee lɛi, ku bul wäär, adöör wäär ë jam apiɛth, ku ka cïn kë ca tïŋ an cï run lɔ, ku ka cïn kë ca tïŋ ë kɛm ke cieŋ, ke kɔc ë wën cï ke lueel kedhie, gɔl paan Aguën ë Deŋ, ku kamaan kɛn ɣɔn cï ke nyuɔ̈ɔ̈i, ku cïn kënë keek, Alɛɛc keek, acï kua tïŋ ëbën ëtën. Aca ŋɔ̈ɔ̈th, ku da ye dhuut ë thɛɛrde. Yen yïn aba lueel, ku ka bï Thuny la gɔ̈th jɔl a thiöök alë, aya lueel a Nhialic, yen cä gɔl alë, ku le tueŋ. Sultan ke paan Biöör abï raan tök ëbɛ̈n. Ee yen we baai, wun Akɔŋɔ, bänydït ke akuma acä ke bɛ kueen title ken, we cä kek muɔ̈ɔ̈th rin ke wut paan de Deŋ de Aguë, ku ye paan de Aguë de Deŋ, ku ye ëköölë ye paan de Ayuɛn de Aguë, ku në rin ke paan de Biöör tɔ̈u Ayuɛn thïn. Wok, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ku cïk wo cï ke miɛn. Ke wo ye paan de Biöör Ajäŋ. Ëmɛn ë ka ya raan paan de Biöör, Duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ ë raan paan de Biöör, ku paan Ayuɛn Aguë atɔ̈u. Wo ka bänydït keek, na tïŋ jur ka luel ka cï ke miɛn, ke löŋ de Jiëëŋ, yen kɔc maar. Yen ke raan cɔl adöŋ wei, ku lɔ raan cï nyaai ë mäth, le yï dɛ̈t ë yök. Na wään mac ku wo kɔ̈th, ke ɛn Thiölic, ku Rɛɛc, ku Ajäŋ Akei, ku Ajäŋ Lembek, wo cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku cɔk wo ke wun mec ë mäth. Ku Diöŋ Biöör Kuei Gak, kenë wälɛn ken kɔ̈k ke ye Ayuɛn, ku Pɔl Mac, döŋkï tëden, ayen ka bɛ̈ɛ̈i bei wäär. Ku na ye löŋ wäär, ke nyin kääc an, ka lëu yen Ayuɛn. Të ye piny luɔi rot aka, yen wee paan Ayuɛn Aguë, ba kuɛɛrda. We cuk ke leec. We cuk ke leec, bäny ë kɔc kueet. Na ŋic mai ke kɔc kueet, ku na kuc mai raan macë, ke yen aye kɔc thiɔi. So yïn Bul dït, musuuda duɔ̈k ka dït diɛɛr kuudu, loi luɔidu ke yï Bul Arɔk, Bul Thɔn Arɔk. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku yïn bï wo deer. Ku yen ke cɔɔk da ya, wo bï ŋoot wä lɔ läŋ ke wook, ku wo bï lɔ̈ŋ week. Wo kën pɔ̈u, wo ŋoot ke wo paan ë Biöör, ku yeku paan de Aguën ë Deŋ, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke raan buku cɔɔl, ku buku thök ëtɛ̈ɛ̈n paan Biööric, ee leadership. Yen Ŋɛɛr Kuir Thɔn Arɔk, yen ka bï bɛ̈n, bï jɔ ya yen, wala bï gam, kënë ajɔ tɔ̈ në wecin. Protocol. Guest of honor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th apɛi, ku yïn ca welcome. Minister Adɔɔr, ke yïn nasib, ku yen nasib de paan Ayuel, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. All the protocol fi observe. Yen acïn kë dït ba lueel. Ee miɛt apiɔ̈u. Ɛn, yïn Bul Thɔn Arɔk, mabruk alek. Mabruk alek, acan ca tariɛŋ da landhe paan Ayuel ca bɛ̈ɛ̈i bei. So yen, we mïth ke paan Ayuel, alath aye kuɔny. Bul dït acï a raan dït, ku bï Nhialic cɔ yök awɛɛi, bäk röt thaai, ku bäk röt muk ë kueer piɛth. Yïn Bul, taban ke cɔm bäny, cï man cïn ala tääu, akɔɔr ba jɔ daai ë mɛ̈i ku thou, ë mɛ̈i ku thou kedhie, yen ke ya bäny piɛth, ba tïŋ yen ë ŋa, yen de ke luaal en, ku ba dɔc lɛ̈k kɔc wën ke cï ke rin. Biöök, yen ke ya muhim. Aca man cï biöök cï määr. Biöök acï määr, ë ye thaarë, lakin thämku. Thämku wek bäny paan ë Jiëëŋ, wek kɔc kɔ̈k thii wën we idara ke Madina, ku buk nyuɔɔth ëmääth, acan buk kɔc biɔ̈ɔ̈k, ka juëc ka tɔ̈ ke obstacle ë pïïrda yic. So yen, acïn kë dït ba lueel, ee mabruk alekum, ku wek kɔc cï wecin yök, wek kɔc paan Aguer, paan Ayuel, cï wecin juaar cï ŋɔm cie lueel ëtënë. Nhialic ke wek, Nhialic abï ŋot rɔt col ë määrduɔ̈n yen cï wek kɔc bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Ye kɔc ke cï ke yök kɛ̈ɛ̈n, ke Nhialic abï ŋot ke dhiit wek, ku biɔ̈ɔ̈k röt, biɔ̈ɔ̈k röt, acan ye ke cɔm bäny acä ke dɔc gɔ̈k, acïn ca tɛr, ye raan cäk lë wɛ̈r mɛ̈ɛ̈r thïn akäŋ, wɛ̈r nya thïn akäŋ, wɛ̈r tiŋ thïn akäŋ, ke thɛm arëët dïït acä bä piɔ̈u liɛɛr, ku bä ke biɔ̈ɔ̈k. Ŋɛɛny acï thok, thaar ŋɛɛny acï thok. Thaar ŋɛɛny wën atuɔ̈c rɔt guɔ ë thok, acï kɔc bɛ̈n ë cï makäi woi, ke ŋɛɛny tuɔ̈c rɔt guɔ acï thok bä ke bä raan. Cä löm ë wɛ̈t daar ku bä ŋɔt ke lɛ̈k wɛ̈r da thiɛɛk wɛ̈r de miäk. Pa wɛ̈ɛ̈k tamthil de paan de Biöör, ke ya lɔ kuër athɔn Arɔk cök, acan kuër akën bä bɛ̈n, acan ë paan de ŋa loi, awën a raan paan Ayuɛn adäŋ ku bä thɔ̈k mɛi ëmääth, yen acï en agam ë fursa ya cam akën bä bɛ̈n lueel, mabruk alekum. Ku shukran. Panan thɛɛr aba cɔɔl, ku ke moc moc tök. Yïn ma wëu, ba tääu yan tökda. Thɔn, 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 thɔn. Thɔn Ajak, ma thɔn Akuël de Deŋ, Akuël wan bï wo ka tin, ka tin. Ye ma thɔn Akuël de wun diɔ̈ɔ̈r, ma thɔn Akuël de Deŋ, Akuël wan bï wo ka tin, ka tin. Ma kɔc wa ke bï wo ya jam. Jam kën wec kun dɔk bäny thok de duɔ̈ɔ̈t, ma kɛ̈r kuany ye dhor yɔ̈ɔ̈c në waŋic, në waŋic, në waŋic. Kë ba lueel ka cie lueth, kë ba lueel ka cie lueth oo. Agɔr raan cï rɔt looi ke ya kë wuɔɔt ake tɔ̈u ke bï ba ya. Jamdan na ya cïn jam miɛr guɔ̈u. Anai thïn ke diäk ka cï ye bɛ̈ɛ̈ bɛ̈ɛ̈, ma kɛ̈r wa jɔ pïïr awel, jɔ pïïr awel acï raan rac ku rɔn ŋuan. Ma kɛ̈r gɔ̈k ka raan kɔc duɔ̈r ba të can kɔc deet. Kë rɔt gäny ka raan kɔc duɔ̈r ba të can kɔc tïŋ. Warɛɛr ke kuëny ka buk lueel wo wäthii ke biöödït. Ma kɔc dɛɛt yen ke nyan ka yuɛɛl. Agɔ ma tɔk dït awën a thɔ̈ŋ a nyan a jak awäc ke diäär. Tik awäc ke diäär. Nyan tɔŋ de kɔc dït. Ma kuac ba dek pïu ke duŋ da weŋ pande deŋ yï lual. Yï thiɛɛr yï rɔt thiëk ko. Yï thiɛɛr yï rɛŋ ke ke biɛn ma ŋaar kuany ni ka yï nyi wun mai. Jëni de gam de rɛ, jëni de ja nyɛɛr ka kun ko thɔ ma nyan yï wun gau. Ma thɔn wun a jaŋ, cieŋ da ka thöŋ wun dɛn kɔr bei ke kën. Ma kï cieŋ do rot tuŋ piny, jëni wun nyen ma kɛr kuac a nyin gam jual, ka cieŋ bun da nuɛɛr. Tuŋ da gaany ka tai thok. Tuŋ da gaany ka tai thok, ka tai, ka tai. Ya ku jɔl tuŋ da kuei rian ku cieŋ do. Ngi luɔi de dhuny ŋa da dhor ma waŋ kɛc piny në luɔŋ. Anyiɛɛr kë bï kï raan ŋot ke kï në ruɔn cï piny dɛɛr nhom liääp de baai. Marɛɛŋ apiɔl guɔ̈u ka cï rɔt wïc ke piööc kë yen piny cieŋ tiɛɛl acï rɔt bï kɔŋ piööc. Ku thor amiɔl kuc ka yï Nhialic wïc kaŋ ajɔl Nhialic cä pɛ̈n dhor atɛm në thiaanic. Cï mɛi röŋ wïc mɛi röŋ wïc thuɔɔk gäi. Ayen ë tui gäi, ayen gäi abï cï röŋ acï waaŋ. Kɔc kɔn dan wec cï dɛny ciɛɛŋ de rɔt nyak. Cä dɔm ba gäny duɔ̈ɔ̈t ajɔ cuɛɛl anyë thiaanic. Arɛ̈m din wok cï wok dɛɛr, malɛm din dör. Ago wën da lɔ̈k dɛɛr, gäm de rɛɛc. Nam da lɔ̈k dɛɛr, gäm de rɛɛc. Aguɛn kuc, wën de rɛɛc, wën da lɛm de juk. Kën kɔn kuc de ke ke yï rɛɛc, yï thɛɛk de yï yök. Ago ke buk mok ke tɔ̈ yï ke ya ku löŋ cɔl ke ke jɔ looi ke ye mɔ̈k kaŋ gäi. Pan alɛn de cuk ca nɔŋ raan ca gɔ̈ɔ̈r de lëŋ ke yïn cɔk yök looi ka ba yök miäk. Këdan cuk kɛ̈ɛ̈k ka cäŋ cï ye kuan ku ye nyan. Kuan yök cï cä riɛl ku ke cï mɛi de lëŋ yök. Ku na ca baai wär ke baai yïn ba ka cï bï riääk cï duruk kɔc nuan ŋö jɔl duruk amuk cïn ajaŋ lɛ̈. BJ, shukran. Ambe yen tuŋ de yai, aba tääu abac. BJ, BJ, kero. Ajaŋ, ajaŋ, ajaŋ de ŋua. Ya kuny de ŋua. ca nin bä dhiɛc. Kɔŋ wundït ca nin agoor. Juɔr aŋam tiɛɛl am ŋäu ŋäu. Juɔr aŋam tiɛɛl am ŋäu ŋäu. Wo lec raan cɔl Amira Baai, path ma juɔc de rit puɔ̈u. Thank you so much. Thɔn, aya lec ye kööl cïn bɛ̈n ke atɔ̈u. Ayi wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ënë mɛ̈i ku thɔ̈k kedhie. An, raan la cɔl Deŋ Atem Alual. An, muɔny paanda nya, paanda Dabek. An, ke rɛu ka ca mïr piɔ̈u arëët. An, ke tha. Mɛn aa ke tha. An, ke rɛu ka ca jɔ yöök mɛn ë ke kapiɛth. Raan la cɔl Bul, ë wën ë wä wac. Ku ka ca luɔi, acï riɔ̈ŋ nɔm. Ayual aca kura ka rɛ̈ɛ̈r Ayual ëmɛn. Ayual aläŋ ë Bul. Ë dɔ̈ɔ̈rë, acï piɔ̈u man ɣɔn yïn ya dhil. Dhil ɣɔn de Deŋ de Aguet. Ayïn a nya gut ke, ye ke dhil mac agut cï mɛn. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Bɛ̈nydït. Wok ku wɔ nyar ë Dabek. Ë paan ë Dabek ke cieŋ ke wën thii. Ë ke wën thii aa nyar ë Dabek. Ɣɔn jiël ë Deŋ de Aguet. Ë ka cï bɛ yiën dhiën de Deŋ de Aguet. Ë ka mac agut cï mɛn. Agut cï mɛn la dhuk Kɔŋɔ̈ɔ̈r rot mɛn. Ke raan thiëëc ye ŋa mac dhiën. Ë yan Deŋ de Atem Alual. Yan ka mac dhiën. Yan ke dïïr ë paan anya. Yan ke döŋ ëtën. Yen yïn Bul Thɔn ë Nyakäi, ka ku ka bï Nhialic ke juak yiic. Ë raan ëbën ë cï piɔ̈u miɛt, ë Nhialic ajuak ka kuc yiic. Yen piɔ̈u tɔ̈ piny apiɛth, ku man ateer, yïn lui ateer, man ë Nyakäi, yïn bï Nhialic abï kuɔny. Nhialic da Ayuɛn de Aguet. Aca jɔt ye kööl ë man, aca raan ë kuɔth ë ŋiɛc Nhialic jɔt. Yen ye wek ca ke mɔ̈ɔ̈th, an, muɔny paan de Dabek, an, cɔl Deŋ de Atem Alual, Deŋ adït. Raan ciɛth wo, ee Baŋ Manyɔk. Baŋ Manyɔk, ë ke kuɔɔth, ë ke lɛɛr ë Bul. Ë moc Baŋ Manyɔk de Baŋ de Atem. Kan, ë Majöŋ de Deŋ de Ayuɛn. Ë wën ë wälën, ë ŋa ciɛth wo. Wo cä yuɔɔr luaar, ë cuɛt riɔ̈ŋde, ku ka lïï lɔ̈ŋ, ku wo läŋ ëtënë. Yen yen, raan ë cɔl Bul ë Thɔn, acï wo miɔɔc arëët, ku ka buk nyɔŋ miɔɔc, abuk nyɔŋ miɔɔc. Awën duɔl awën ca yiël Ayual, atek Ayual, ku ka bï cuɔl yiic, bï cuɔl yiic ke cï tïŋ, bï cuɔl yiic ke cï tïŋ. Ëka, yen ye luɔi ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ku ruɛikë, ŋuɔk wo ye ke thar ë paan ë Thɔn Arɔk. Raan cɔl Arɔk Thɔn Arɔk, ë wën rin kɛc kɔc wei, ë yök kan ka yen ë mɛnh thiin muɔc kan nɔŋ run ke 7. Ku yen ke tït lony yen jiɛɛnydan, yen ke tït lony ë piny, ku jël lɔ paan ë tui, ku jël tït paandan Ayual, ku jël ayök, ka ye wën ë Manyɔk ë Baŋ Atem na riik. An, akïn kënë wën nïïm, wek paan ë Thɔn Arɔk. Acï Bul dït acï lɛ̈k raan, ku lueel, yïn raan ë cɔl Baŋ Manyɔk ë Baŋ, alueel raan ë cɔl Könyin, akääc në wën nïïm, ku wek paan ë Thɔn Arɔk. Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th wek paan Thɔn Arɔk, na nɔŋ mɛnh kuc ɛn, ë mïth ke paan ë Thɔn Arɔk, ke ɣɛn akïn, ɣɛn ke raan ë paan ë Baŋ Atem na riik. Wek nyïïr aduɔ̈r ke Arɔk, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th, wek ca ke leec në kë cï wek wuɔ̈l ënduɔ̈n, cï wek organize ë paan ë tui nɔm, ku në Kɔŋɔ̈ɔ̈r nɔm. Wek ca mɔ̈ɔ̈th Nhialic kenë wek. Yɔr Deŋ de Aguer. Yïn raan cï guëër, cï run de paan Ayuel Aguer piŋ, cï run de Kɔŋɔ̈ɔ̈r piŋ, cï run Apiölic piŋ, yïn ca muɔ̈th rin ke tiɛŋdït. Ɣɛn, awuɔ̈c ë piɔ̈ɔ̈th miɛt, awuɔ̈c ë piɔ̈ɔ̈th, awuɔ̈c ë piɔ̈ɔ̈th, awuɔ̈c ë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku jɔl ë cä wëi. Panda da ka de ni dhuëëŋ. Ee ke malɛŋkï ku ke ke kokï, ke yɛn atiɛɛt wek kokï, an cɔl Deŋ Maŋär Aɣɔc, an cï ke raan, an gɛm ya ye lɔ yïm Deŋ Madhiëth, en kï kënë, an Deŋ Maŋär Aɣɔc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Araan kääc ëtënë an cɔl Man Atem Ajaŋ Malaŋ Atem Alik, an tiŋ paan Awic. Buma diaal, mɛth Jaŋ ku thiëër. Yen paan Awic atɔ̈u tënë ku wok bï a proud arëët. So yen acïku lieu thok $50, wo ye diäär paan Awic. Nhialic kënë. Ai, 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 raan ku jam. Shukran. Wek cak leec, kokï, wek baai, wek baai, ee nyin apiölic kääc alë. Yan ke bɛ̈ny apiölic. Apiölic, anɔŋ paan ë Biöör, anɔŋ Kony, anɔŋ paan Alɛɛk, ku ka nɔŋ yï wät juëc ke tɔ̈ Ayuel ke thïn. An ke bɛ̈nyden. Na nɛŋ kë wai rɔt, ke ka kuën aya. Na nɛŋ kë tïŋ rot, ka kuën aya. Cï man ë kë piɛth looi ya bï kuɛn a ë rundï. Kë piɛth paan Ayuel Aguer looi ë këdï. Raan ë lɔ man en të lɔŋ en, en athuny ë kuet Thɔn Arɔk. Ŋa ye bɛ̈ny apiölic. Ayoku wɛ̈ɛ̈r, na cï dhöm en ë ŋɛk cï thuk, ke ŋɛk abë lɔ piny ku bï ŋɛk bɛ̈n. Ee yen ke tande kënë. Të bä lɔ thïn, Ayuel Aguer, aluel aka tɔ̈u ke Kony. Taban, ɣɔn miäk bɛ lueel, aye kɔc liääp, ku le ŋɛk, yïn ŋɛk yïn la cieŋ wën, ku yïn ŋɛk yïn la cieŋ wën. Ana wën pen nyin, ku wën la duäŋ. Aye tïŋ na pen wën nyin, ke wën pen nyin, acï ke maar yic. Ai wën na nyin duäŋ, aye maar ke ŋɛk, acan bï wën la piɔ̈ɔ̈c. A ɣɔn mat wok Ayuel. Taban, kɔc aa nɛŋ meth. Anɛŋ meth, ke mɛnhda acï lɔ paan Ayuel. Go Ayuel lueel cï miɔɔr de cuel. Ku ke meth, ku ke tɔ̈ ŋa wël. Go jäl. Alɔ thiëc ayok cï raan lɔ dhuk. Ku lueel, ku tui, ee ke kɔɔr, acie kɔc. Rin ke kuny yen ka, ee bun thɔl, yen ka cie kɔc. Ee man cïn Ayuel ba cä, ba rɛ̈t rin kɔ̈k cä, ee ke liep pɔr. Ɣɔn cïn ŋö cä, ya kuny yen, yen ka ye lueel man, ya kuny yen, ku ya wut. Ee ke liep pɔr, yen ka Ayuel Aguer abï pɔr. We nyïïr ka piölic, ku we diëëk apiölic diathii. We nyïïr ka piölic, apiölic ë nɔm tääu nyande, paande, ka cie nyan tɔ̈ ke ye. Ke an aluel aya, tak apiny wën, Thɔn Arɔk, yen ŋa kɔn ruk ca. Ku jɔ jur bɛ lɔ thïn. Ke yen ɣɔn ë turuk acie dɔc gam, lakin na ŋic kë bï bɛ̈n tueŋ. Ke yïn ke tueŋ aye looi, cï lɔ turuk, tɛ̈ɛ̈u ke mïth ke thukul yic, ku ku tɛ̈ɛ̈u Deŋ ë thukul yic. Aɣɔn tïŋ Deŋ ke lɔ Deŋ tääu jiëc yic. Deŋ, ku ye ɣɔn de Deŋ, yeŋa kuɛny wɛ̈t ke thɔn yic kedhie? Raan cï wan baai, ee yen ë Bul. Raan cï tuŋ baai ɣɔn, aya Jäŋ, aɣɔn ke bï ya Jäŋ ke ba mal ë jiëc yic. So, kë ba lɛ̈k week, ke we nyïïr ke thɔn, ku yak nyïïr ke Karɔŋ në thɔn. Arɔk aye bɛ̈ny na piɛlic. Ale miɛt cäk aye cäk ke Bul, ku ke Deŋ. Acïn Deŋ ë la thïn. Aya luel yen, raan ëbën apai wun pac ke wur thukul, luɔi ke thukul, aya luel luɔi ke thukul rin ke wur. Ya rɛu ke kënë, cak yï rɛu ke kalam wur ɛn dun. Yï we piŋ. Wur ɛn dun acak nyuɔ̈th Jäŋ, bak wur, bak nyuɔ̈th Jäŋ. Luɔi ke thukul de, abï mɛnh thiin tɔ piny, abï ba piny. An, proud ye. Thɔn Arɔk. Kɔrɔŋ thɔn, thɔn Arɔk aya piŋ wäär, kɔrɔŋ thɔn atɔ̈ jiëc yic tök wään. So wään, mïth cï man acï pan ai ke pan na Arɔk. Anɛ wën ca yiën, anɛ ka cï nɔm Arɔk, abï anak Arɔk. Anɛ wën lui luɔi në Karbina. Acän pan, ka pan në Karbina. Anɛ wën lui luɔi në Nyuɔɔn, atɔ̈ acäŋ keek. Acäŋ ke, yeŋö ë mazakra? Ke kɛ̈i wo, ke kɔc, ke kɛ̈i wo ye kööl, ke kɔc ku ka dï, na, bï rin ma, ke mïth ke rin ken tök. Aca lɛ̈k we nyïïr ke Arɔk, ke ya lɔ thukul aloi. An cï bï ɣet arëët, we kɔc ë guëër, Ayuel aguëër ë ŋa looi, ku yïn Ayuel. Yïn cï thɔn wën, ya lɔ tueŋ, raan ba leec, ee Duɔ̈t Ajäŋ. Duɔ̈t Ajäŋ, runë, ee run piɛth ke yï. Acän kɔc path keek, ee kɔc pɛl cök, ee mɛnh. Ku ka cïn dhuk cïn, acïn dhuk cïn, acïn raan la mamam. Raan tɔ̈u man ɛn ke bï yen la mamam, ayïn abun ka bï a muk dhɛn, abï a thiic kathɛɛr, ka bï a raan ŋuan. Ku kɔc kï ëbën, ee ke kɔc pɛl cök. Aya lueel awut acï pɔr, ku mabruk alek. Yïn Bul, aye lueel wën, ya päl atɛɛr. Raan ye nɔn rɔt thɔn yïn, ye nɔn rɔt thɔn yïn. Aca bä yöök, ku ca kën yöök, ɣɔn an, ye jam luel abun ala dhon acï tɛ̈ɛ̈u rin. Kën ayï, aca bɛ lueel aye, në tënë, yïn ca tɛ̈ɛ̈u rin, yïn kuɔi. Raan ŋic cïn ee Duɔ̈t Ajäŋ acï la tääu, ka bä lamdu tääu. Kën bɛ lɔ piny, kën alamdu la tääu. Wo tɔ̈ ke wo kɔc nyuɔ̈th, wo cïn power, buk lueel wo kën ayïn power tɔ̈ ke week. Na nɛn dhian kɔ̈k cï kɔc rɔt pär, bï ka kën aa lueel, ke ka liu të lɔ wok apiɛth lɔ tën aya cuk looi manau. Kë riëëcda atɔ̈ kɔc, atɔ̈ bäny thïn, buk ya thiëc bäny, na cï bäny, na ye wek looi, ka looi bäny, ka cuk, ka le bäny wok. So, Nhialic ke week, ku ɛn mit thiɔ̈k arëët, rundït, cï Ayuel Aguer bɛ̈n bei. Yen kɔc bä ke nyuɔɔth, ee kɔc lui, ee tik. Tiŋ lui ke ɛn, ke nyan lui ke ɛn, de piɔl lɔi. Man Deŋ dï col, na tɔ̈u ka bï rɔt jɔl, ke ye kat nyan bï lui ke week aŋic. So, ɛn cï ke dërit, ku Nhialic ke week, na de raan cï bɛ̈n, ku kënë moc aa muɔ̈th, ke ke dhuëëŋ aca, cï ɛn jɔr. Miɛt ë piɔ̈u, kun ke kun ë miɛt ë piɔ̈u. Yïn wut, yïn but thɔn ke bä lɛ̈k yïn, yïn cï wek aca gäm paan de ŋadï. Ku wek ŋa cuk le ɣɔn, ka buk dhuɔ̈k paan de ke tɔ̈i. Paan de Debek abuk lɛɛr ke weŋ, anëŋ raan cuk yen ë, na ca ke weŋ ke këduɔ̈n ë maath. Ku këdan buk jɔ yök ë wɛ̈ɛ̈r ŋuɔ̈t, alëëku dhïn, ayeku yök ke wɛ̈ɛ̈r wut apiölic, ayeku yök ke col ke bäär abuk bɛ̈i, yen ke raan ɣɔn nyuuth wook. Ku nyuuth wook lɔɔku piny. Wo bï jɛl col ke bäär, ku luelku bäär, yïn cï wo nyuɔ̈th ɣɔn, ku wo cï lɔ pɔr. Paan ë wo pɔr buk ba yök, buk ba pär. Ee kënë, ee kë tɔ̈ piny, ku ka tɔ̈ wïc ke wo yïn abɛ yök. Aba yök. Aba yök kë, acan acä la tɔɔr nyin, ku ka cïn të buk looi, ëmën cïn la tɔɔr nyin, na la lɔ le mia wo lɔ piny. Kï ba yök tɔ̈, ke ba, kën ba dɛ döör ŋa gam, acie këde, cie kë dhiën. kë dhiën abuku jɔ looi, ku cän yïn wëndït aya. Abuku jɔ looi, ɣɛn acï bï ke rëët, kë thiin yen ka ba lɛ̈k week. So, yïn raan jam, ba jam ka ke thiëëth, cïn ka ke thiëëth jiɛɛm wun. Gɔ̈k acï ke tek wään wek kɔckuɔ. Na ne wek cï a la rɛɛc kë bɛ̈ɛ̈r, wala cï la rɛɛc Padɔl, ka cie cɔc Padɔl. Ee raan töŋ lɔ yöök, yen cɔc lɔ dhuk, ee yen, acie Padɔl. Cie Padɔl, aye lueth, kalam farik. Ee raan töŋ cieŋ, ee raan töŋ, ee ye ŋa lɔ wek dhuk, ee kë tɔ̈i. Raan wek lɔ wek dhuk kë bɛ̈ɛ̈r, kë tɔ̈i Anyiɛɛŋ, ee mɔny Anyaŋ töŋ, acie Anyaŋ, acie wut Anyaŋ. Yöŋ dun, acie wut diöt dït. Ee raan töŋ, ee kɔc bï a ŋic rin. Acan ee kɔc ke dhatu ke ka ŋic, buk ke ka ŋic. Acie wut, ye ke wut ë lɔ, yam kɔc tɔ̈ rin ke yam. Thɛny de kanitha, Ŋɛɛr Wäda Gabriel Tuny Agoth, Guest of Honor, Mister Minister Adhor Thon, kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Okay. Sorry, na nɔŋ cï rɔt wuɔ̈c ke protocol tëde. Ëköölë, ëköölë cï kë nɔŋ ɛn. Ku ka bä wä lɛ̈k ë thiin akuc. Raan bï jam ee bɛ̈ny de Padɔl ë Juba. Ku ka cä yen purtha. An cï kɔn a bɛ̈ny de Padɔl, an cï kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈th kɔn cäm yai cït ëmënë. Ku an cï bɛ jäl ala cä cieŋ ëmën, ku ciɛɛŋ ë ya piɔ̈u. Ee kë cï wun a yiɛ̈n aŋot ke tɔ̈ kënë ɛn. Kë bä kɔɔr looi, ee kë ŋiɛc ënɔɔn raan cɔl Bul Athɔn Arɔk. Bul amääth ke wä cän awöl ë man cä ŋic, ye riëëc en bï en, ku ade kë cï ke kɔŋ rɔm kiɛɛr ë keek. Acï kaŋ looi ka cä ke bï lueel, ka cï baai ke tïŋ. Na thou cän, ku bï ku laar bäny yic, ke acï kɔŋ ŋɔɔr acï cam yai, go jɔ dhiau, aya lueel ka cie thaat yï kënë. Ku ya dɔm cin ë Bul Thɔn, ku jɔ lueel ë cöl, wec ë nyin ku tïŋ baai. Ee thaat, acïn të luöi yen. Ë wɛ̈t acä bï lɛ̈k ɛn ye köölë. Ke yɛn acï lëk en, Bul acï gääu, bï bäny cï yök ka tɔ̈ riaatha yic. Acïn kë kuc kɔŋ ŋɔɔr kë bï lɛ̈k en. Ka tɔ̈ riaatha yic, jɔ ruɔɔk, jɔ ye luɔi, acïn kë ye lɛ̈k en. Acïn kë ye lɛ̈k en. Aŋic të wunden ëtï, të wut kɔŋ ŋɔɔr ëtï. Raan ë cɔl Ayuel, ee wën kën a jam, ke wën kën a yï, ke wën kën a ɣɔ̈ɔ̈u. Riaatha acïn kɔc dac ruɔk. Aa ye luel le Bul, ku luel yöŋ ya cɔɔi paande biöök. Ɛn yöŋ ya cɔɔi paande biöök. An Ayuel, an wën kën a yï. Ke le jän lɔ front, jän riaatha. Front aye kɔc dac ruɔk, na cï lɔ yï kɔ̈u, ë cï dac ruɔk cä kuɔl ma kɔny, akënë piŋ ala në thaar. Raan tɔ̈ riaatha ë tɔ̈u, ë bɛ̈ny, ë raan cïn le looi, ku ke raan piɛth. Ëmɛnë yïn Bul dït, Nhialic ke yïn bɛ̈ny. Akɔ̈l aŋot ke dït, yïn buk lɛ̈k wël kɔ̈k, ku të bï cieŋ wunda, acä tïŋ yïn aŋic. Ee kë ye kɔc agääu, kë ye kɔc agääu, dï kɔc agääu wundu. Na de kë ye tek, kë ye tek. Ku dɔm kɔŋ ŋɔɔr, kɔŋ ŋɔɔr acï looi dhuth ëbɛ̈n. Kë yan thuc bei, ë thuny arëk aɣɔc, yïn ë wëu, arëk aɣɔc, alëu. Kë yan bei, an cie ŋö, ku yan cie ŋa. Nhialic akɛn, mat kënë ɛn thuny abï nin thïn. Abï wël lueel bä ke lɛ̈k wunda, ka buk ke piŋ. Yïn ca leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ayuel Aguer, yïn ca welcome kun cïn ayaŋdu bɛ̈i Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Yaŋdu akääc man ë Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Yïn ë lëk riɛɛn yïn Ayuel Aguer. Na deŋ ke lueel ke ŋic cieŋ de wut, ke yïn bun ë thɔn yï lääu. Ayïn ca welcome, thank you. Biöödït acï gääu math acan ë wun anɔŋ kɔc cieŋ en. Këda wën ke wut acie baar, yen ka cam bɛ̈n bɛ̈n. Amada ɛn wë biöt dït, acïn kë dït ba lueel rinkun, akɔl acïn cök dau. Ku week luɔ, ku jɔ ya kɔc dït cï bɛ̈n, acäk bɛ lueel we ya ke muɔ̈ɔ̈th wedhie we kɔc honorables cï bɛ̈n ëtɛ̈n, ku generals ku ŋa ëbën, kɔc ke ruääi, ku jɔ kɔc ŋɔ̈da, we ya ke muɔ̈ɔ̈th. Këdan ku bɛ̈n, ke ye wɛ̈t biöt dït ë ba lueel, kë tueŋ, amit piɔ̈u arëët. Kë cän Bul Akon, kë cï ye tääu thööc yic, ku cɔl kë wook, wo panɛɛrden Akon, wo ye pakuɛɛrden. Amandɛɛnë, wo cï piɔ̈u miɛt arëët, ayï Bul Akon, mabruk. Bul Akon Ajak, Ajak Riɔ̈ŋ. Kë tɔ̈u, kë ca tïŋ ye kan, yïn Bul yïn cä lath, aca kuany cök, të bɛ jɔ rëët, akën rɔt dɔc looi. Këda wën jɔ rɔt looi, ye man looi yïn miɛt piɔ̈u, ku ca kɔc cɔɔl, ke yïn man ë rɛ̈ɛ̈r yöö cï rɔt ɣaac, cï rɔt ɣɔɔc jur gɛɛk cï bɛ̈n. Kë an lueel aya, nhiaar, yen kë acï jɔ tääu yï kɔ̈u, yen aa lath. Kɔc aa lë bïk ya thiëëk, lueel akara yöŋ ye Bul ë thɔn, ke yen aa lath kɔɔr. Ke yïn alath kɔɔr, ke yï paan Ayuel Aguer, aba ŋoot ke nyuɔɔth, ku ka ŋääth, ŋääth, abï rɔt dhil nyuɔɔth. Ku tënë, cï man jɔ mac, jɔ ye riau riau, mana wa cä gɔl tueŋ, ke të cïn e gɔl thïn, aya yöök, ë këde bïn e thɔl thïn miäk, yen ë bäny abï riau riau. Ku bɛ̈ny, yïn Bul ë Thɔn Arɔk, Bul Akon Ajak. Yïn cï dɔc aa bɛ̈ny, alath ë thɔn yen ë Magak acä dɔc lööm. Atë ye bäny mac thïn aŋic, yïn cï bï aa jör thïn. Lakin kë lɛ̈k yïn aya, bɛ̈ny, ade käŋ kadiäk ku ka juëc, lakin käk ke diäk aba ke kuɛny bei. Kë tueŋ, yen ë bɛ̈ny ë yic ɣɔ̈ɔ̈r ë piŋ apiɛth. Kë rɛ̈ɛ̈u, bɛ̈ny apiɔl cök, ë cök dɔ jɔt në kë cï piŋ ë yic. Kë rɛ̈ diäk, ë bï bɛ̈ny ë cin ɣɔ̈ɔ̈r. Ka ja kuc mëndɛn ke bɛ̈ny ke runë, ɣɔ̈ɔ̈r kë cin, ku ka rak ke cak cin ɣɔ̈ɔ̈r, ke ka lë bï wadha tɔ̈u thïn, alë bï ke miɛn, lakin ë ka ke bäny kakë. Yen acïn dït bä lɔ, bäny cä kɔɔr ke run ke apiɛth bä nyuɔɔth. Ade ɣɔn, mony Larabï cuk yök ke ye mudir re Mathar Dungula, 2005. Acï lɔ, Mathar acï jɔ giit aka riau riau, ku funduk riau riau. Goku jɔ thiëëc, ku lëu kënë saat liwa. Ë yï wëu tënou, kë looi yen kënë. Go lueel ke wëu thɛɛr ëkööl ɣɔn acïn kë bɛ̈ɛ̈i të pei, lakin kë tɔ̈u kënë ɛn, aya kɔɔr, na lök raan bɛ̈n ye kursi, ke bï ŋic man ade këde mony rɛ̈ɛ̈r ëtënë. Ee kënë ka thɔ̈l yïn, Bul Akon Ajak. Yen, riɛt cï piɔ̈u, ku na ca ye gɔl të bɛ̈ɛ̈r dït cï tënë, ka ya yöök. Yïn yï cin mar, wën ë kɔc juëc arëët kɔcku, ku lakë tueŋ luɔi. Bɛ̈ny acie abï rëër ë thööc yic, bɛ̈ny ee kë ye looi, ku aŋääth, yïn bï dhil Kɔŋɔ̈ɔ̈r abä dhil luɔi, paan Ayuel Aguer abä dhil luɔi. Week, we cak leec, wek kɔc ëbɛ̈n ëtënë, wa shukran jazilan. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke wo cï bɛ̈n ëmɛnthɛi, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, në cöt cï wo cɔɔl në ajuɛɛr piɛthë. Kɔc dït cï ke cɔɔl në kënic, ŋɛɛr guest of honor, Ustadh Michek Ajaŋ Alak, kɔc dït cath yen, we cak loor në rin ke paan Ayuel Aguer. Bɛ̈ny Bul ë Thɔn, ku rinda, Duɔ̈t Ajaŋ Duɔ̈t, ku salatin kedhie, rɛ̈ɛ̈r ëtënë, we cak loor rin ke Nhialic. Bäny ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man bäny ke youth, muk dhian ke thiëër, bäny ke kɔc dït, Në dhian ke thiëër yiic, first class. Agut cï bäny ke diäär aya. Wek cä ke loor, në rin ke wunda Kɔŋɔr. Maktam ë Teya, Teka, Tewa, ku kaman kɔ̈k cuk ke cɔɔl, wek cä ke loor në rin ke Kɔŋɔr. Ke akën jam dï gɔl, ka bï nyan kääc cɔɔl, bï wunden bɛ muɔ̈th. Aluɛl Biɛr Ajak, bär, ba wundun bɛ muɔ̈th në digik tök. Në rin ke wun kua ku jɔŋdï lajik. Ɣɛn acï raan ëbɛ̈n aca muɔ̈th. Kɔc cï ke cɔɔl ëköölë ke guests kuɔ, dhaman acï kuur, ku an, bɔ̈ ba kɔc bɛ muɔ̈th. So, acï raan ëbɛ̈n aca loor në rin ke paan Ayuel Aguer. Rin kiɛ̈n ka Aluɛl Biɛr Ajak. Acï dhiëëth Kɔŋɔr, first class, ku ɣɛn ke jɔkë muk piny de Juba. Bɛ̈ny Bol Manyɔk, yïn ca leec, can ba paanda ba bɛ muɔ̈th. Kë tueŋ ë malec an cï gääu, acan Kɔŋɔr anɔŋ apiɛth kɛ looi keek në ëköölë. Yen ke kë cɔk gääu, but acan kɔɔr apiɔ̈u can ba tɔ̈ kënë yic, because ee kër paanda. Na cɔŋ looi ke diäk, ke määth ba kɔ̈u teem diäk, ku ba cath, yen acan bɛ̈n tënë, ku nyin diäk cï döŋ ë ɣän kɔ̈k, because anɔŋ kɔc lui kenë ɣɛn. Ka kënë ke woi paan Ayuel Aguer, ku yak Kɔŋɔr, ku yak paan ë Biöör, ku Tuic cï bɛ̈n, ku mäthkua, amit piɔ̈u arëët, can ca mat wën wek ëkööl cït ëköölë, wek thiekic because of progress. Yen ke ya dït baai, because na nɔŋ alamai bɛ̈n bei thïn, ke kɔc aa la tueŋ, ku ka bï kɔc kɔ̈k ŋot ke ke tïŋ, yen ke göl en ë dït gɔl, acie la gɔl ë dhiëth, aye gɔl alamai. Ka kënë wek kɔc kuɔ, ee kë piɛth ke loi röör, ku amit wɔ piɔ̈ɔ̈th. Nyïïr ke Kɔŋɔr cï bɛ̈n wek, wek ca keek leec, because wek cï röt teek bäk bɛ̈n tënë ku kɔc kɔ̈k lui tëtï. Yen yïn bäny bï jäl a tueŋ kɔm kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen kë cï lɔ̈ŋ de köölë, acï kanitha acï ŋɔ̈ɔ̈r wën thɛɛr, awäda bishop, acï wɔ miëth në wɛ̈t ë Nhialic. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhie, bɛ̈ny Bul Thɔn Arɔk, man looi ye köölë, tunyde mec man alëu bï gäi. Akuc kɔc kɔ̈k man kën Bul Thɔn Arɔk man alan thiith, akuckë. Atɔ̈u kɔc nyïïn të wën, ajam në wël ke baai. Kënë acï kɔc kueth wën thɛɛr, ka kuc kɔc kɔ̈k man jɔ tääu, man lan thiith jɔ tääu në köölë. Baba Buldït, bänydu acï dɔc tï. Ake bï jɔ lueel ka cï alan thiith, yen ŋa cuk bɛ̈n wëu, ŋa cuk witness de köölë. Paan Ayuel Aguer, an ŋic wek kɔc juëc riëc në ɣɛn. Ku ke we paan ë Biöör, can ba lath dït, arëk acï bɛ̈n, arëk we cï wëët ke yen. We ŋic të ye dhïn, të ye guɛɛny thïn aŋiɛc käpiɛth. So na cï we wëën, we paan Ayuel Aguer, na nɛŋ të yak dääk, ke we jɔt cuɔr cïn amääth bï yak dït. Ana bɛ alan de bɛ̈n miäk, kööl cï köölë, acï yic beer ke ye köölë, abï yic bɛ beer ke kööldɛ. Ku ye kë piɛth dɛ̈t cï we miɛt piɔ̈ɔ̈th en loiku. Na tɔ̈ ke wek wɛ̈t ke diäk, ku ye run kɔ̈k miäk, acäk thiëëk awën en diäär, ke Nhialic abï we blessed, abï we yiɛ̈n mïth. Ku mïth ke ka ya la bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i biic. So juäk röt, na we cïn diäär, ke we bï diäär kɔ̈k. Bɛ̈ny Deŋ Tɔ̈ Akuëi, acï töŋ në kë ca taak ke ba lueel, acï bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r wën. Në ye bɛ̈ny diɛɛr tɔ̈u në piny nɔm, aye raan le ye mɔny tënou, ye mɔny tënou abï lɔ të dhiëëth ye thïn. Rɔŋ Thɔn Arɔk, ee one of the senior most ke dhubat ke paan de Kɔŋɔr. Ku acï tɔ̈u kenë wɔɔk në köölë. Ku manë, we are today 21 years in Juba. Acïn foundation de në ku tïŋ we mïth Arɔŋ Thɔn. Foundation ke rin ke raan acie bï bɛ puɔc, abï bɛ bɛ̈n nhial. Ku wɔ cï bï dhiau, naŋ kën thou, ke dï kääc thukul ëmën. Na cï we waan, we mïth ke we kuc we gup. Ku na tɔ̈u yïn ambassador with your sibling. Piny alääu acak an institute ku cak school, cak name rin ke wuur arëk aŋic Junub Sudan. Rin ke wuur acï we ke maar. Kɔc pïr, aloi the foundation man ke ŋoot ke pïr. Ku na nɛŋ imkaniyat cï we kë cï kënë looi, aŋiɛc we dhiaŋ cïn tök thïn. Arëk thukul cï kääc ëdë. Wun ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anɔŋ wël thiin bä bɛ̈ɛ̈r. Man lɛ̈ŋ wo tënë, ajuɛɛr anɔŋ ɣöö, ade ɣöö juëc cï dhiaŋ thou. Ku ɣöö cï thou kënë akuc kën akeek. Wok aŋic cï cuɔp miëër piɔ̈u. Wën wën ca piŋ tïn ku de ɣöö cï ke tei. Kë wën cï tei akuc kë tei yen. But wok kɔc cï bɛ̈n tïn wo ŋic kë diëër ku ye köölë. Yeŋö ril arëët, na mïr ku piɔ̈ɔ̈th bäny de Bul Thɔn Arɔk ya alama töŋ alamat tɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke yeŋö, na nɛŋ kë cï rɛɛc, arëk rɛɛc adï kï mit piɔ̈u wën yen. Acï cɔl ë wal ŋic looi, ë kursi wën cï bɛ̈i, ku ye weŋ, ë dï cï rɛɛc, ë ya miöc. Duku Nhialic, duku Nhialic cä kany woŋ në kë cï nhiaar. Na yoku lɔ̈ŋ, ku yoku lɔ kanitha yic, ku ya lɔn thök, yen ye thɔŋ alɔn dhuk yïn raan acïn raan cï lɔn de. Na cä cïn däŋ miëth ku cɔl kɔc, ku jɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r miëth, ke yeŋö rɛɛc de kënë, ku ke miɛt piɔ̈n na lɔn thök. Bɛ̈ny Akorinthi, apiɛth arëët aba wɛ̈t lueel kë cï bɛ̈n, yïn bɛ̈nydiɛ̈. Ku kë cï kënë kë loi rɔ̈k ye tuŋ wën ye dhil, Nhialic acie riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u abac. Mïrku piɔ̈ɔ̈th në Bul Thɔn Arɔk. Acie kë la tai ɣän kɔ̈k, ye ke wël ba lueel. Kë wël 30, acï gääu. Bɛ̈ny de shabab acïn gɛ̈k ke lueel. Ku ke röl shabab ŋa ka ba thiaan week. Yïn reis. Duɔ̈t Ajäŋ ë Duɔ̈t. Na ye nïn kë, aya kɔɔr ba bï rɔt mar kɔn week. Riääk, riääk de Junub Sudan acï kääc. Acï wo tueer cök paanda. Riny ë cɔl Nyiriɛl, ku riny ë cɔl Manyaŋ, acï lɔŋden looi, ku kek aa kɔc cï riääk ke tɛ̈ yic arëët. Acï ba ye thɔ̈ɔ̈r. Man cï riääk kääc, ciɛɛŋkuɔ ku cïk riääk, kë ric aye rɔt riëëu. Cï yɔŋ cï piɛth buk röt thiëc, ë rɛm thiin ë kuruu, ke rin buk ke päl keek. Acie kɔ̈u dɔ̈ɔ̈r mïth ke Manyaŋ ku mïth ke Manyaŋ. Na le tim në wopiɔ̈ɔ̈th, të le tim në wopiɔ̈ɔ̈th, kë ric rɔt teem, arëk ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï dït teem yic na rou, ric abï dït teem na rou në thaa tök. Mɛ̈rku, ku thiëcku Nhialic, ë kë cɔk wɔ dït në Tuic, acie kë cäkku, arëk Nhialic ka miëë wɔ. Thank you. Bishop Gabriel Thuny Agɔ̈th, Diocesan Bishop of Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït ë köölë, uncle ku elder ë Tuic, ku raandït Junub, mi ciɛk Ajäŋ Alääk, kenë guest cï ke cɔɔl ëbën. Bɛ̈nydït dan de Tuic, Deputy Paramount Chief, ku ye bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Duɔ̈t Ajäŋ ë Duɔ̈t, kenë salatin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Acting Chairman de Teka, Bɛ̈ny Mayɔm Bul Atem. Ku raan nɔŋ ë yömë, Sultan Bul Thɔn Arɔk, ku kɔc ë guëër tënë, we ca kek mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jek. Rinkï, ɛn cɔl Atem Yam, ɛn Atöl Dɛɛr, ɛn mɛnh Nyuak, ɛn mɔny Ayual, ɛn raan paan Yaŋ Diŋ, ku ɛn Secretary General të Juba. Kë tueŋ, ë Nhialic yen abuk dhuɔ̈k lɛi, ye yom piɛth cï kënë, cï wä lën, Bul Thɔn Arɔk, ca lath ë yöö, awok kɔc ke bɔ̈ tënë, ë miɛt piɔ̈u ŋa cɔu bɔ̈. Amanë mabruk we paan Ayuel Aguer. Paan Ayuel Aguer oyee! Kɔŋɔ̈ɔ̈r oyee! Tuic oyee! Lɛn cɔi bäny, ka ye ke luɔi kɔc. Bäny ë kɔc ciil, ku bäny ë kɔc yiɛn mïïth. Yïn wä lën, ëmɛn cï yï kuɔth ë köölë, ë kɔcku yiic, kɔc ka Ayuel Aguer, Ke ɛn ke bɛ̈ny cä bä Tuic tɔ̈ mɛn, ɛn an läŋ, bï kɔcku bï ke kuet, ku bï ke nɛŋ mäl, abï ke ya kɔc juëc ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r yic ku Tuic. Këde rou, ɛn a ruai wei week, ɛn acä bä wën ke SG retire, ke ya lueel ë bäny ye köölë, ë bäny paanda. Wala raan cɔl Yaŋ Lueŋ Atem, Atem Bul. Acä mam ë Mabiöör Col Majɔk, acï thiaak, yen ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Alɛ̈u, paan Kuɔl Ajäŋ. Ku yen a mamda dhiën Bul Arɔk. Cï bäny, ë cï bänydï. Ana cä bäny wën ke an tɔ̈u paanë. Wo ke we paan Atem Bul, aye wo lueel bäny paanda, bäny panɛɛda, cï wo piɔ̈ɔ̈th miɛr. Araan cɔl Diktor Yaŋ Lueŋ Atem aye lueel mabruk panɛɛda, kën a mama tɔ̈ USA. Kë cï yen, yïn tui, Nhialic cï lɔ kony wook, pïu aa lɔ piny, ku aca ɣäp cï man cï ye tïŋë. Man cï Nhialic ë looi, aya lueel ke kɔc dït ke, cï man kɔc ke kuɔth ë köölë, cï man yï Bul Thɔn Arɔk, aya kɔɔr bï ku wɛɛl lɔ mai ke tɔ̈ baai, ku ɣäp acï gɔl ë lɔ̈ɔ̈k nɔm, ku abï ku ɣau ë lɔ̈ɔ̈kda nɔm ke we tui. Finally, yïn tui, anɔŋ kë cak ya tɛɛr. Ke yen ke cɔl media, ŋiɛcku kakuɔ yiic. Yoku teer ë cuɔlic agut bïku bɛ̈n to compromise. Ka loi röt ë nïn ke, acï wok ke piɔ̈ɔ̈th mit, ku yen abï kɔc ëtɛ̈n, aguɔ wärkuɔ, kɔc dït, cï man yï Maŋai, ku Ajäŋ Alak, kek aa lëu bïk Bul Thɔn, bïk jam, kë bï wɔ, ë buk bɛ mat happiness, ku wek ca kek leec, rin ke wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Bɛ̈nydït, an cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï wääda Thuny Agɔ̈th, ku jɔl a wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a Tuny cï guëër ëbën, agut tën cï Juluk, aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kënë ke këda, raan bä ben cɔɔl ëtënë, an cï piɔ̈u miɛt arëët, an cï Nhialic aca dhuk alɛɛc, acan bäny de paan ë Thɔn Arɔk, ai bäny kedhie, cïn këdït bä lueel, an cï piɔ̈u miɛt, ë la cï kuandu, ku cï rɔt dhiëëth ke wëndït, ë kɔn ɣap, ku ɣäp wën ë lɔ wën ë cök. Ayen, Ayuën Aguer, tënë ë ɣap ëmɛn jiɛɛm wo, ke Nhialic aca leec, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Yen, raan bä cɔɔl, acïn ka juëc bä ke lueel, ee Nhialic cïn ka dhuɔl alɛɛc cï këpiɛth cï rɔt looi. Bäny de Tuic, Akol Lual Leek, yen ka bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak mɔ̈ɔ̈th wek paan ë Junub. Gɔl Wä Kiir Mayɛɛr abï lɔ guöt ë Thuny Akër. Wek cak mɔ̈ɔ̈th. Thuny baba diɛ ku ye wën paandï. Gabriel Thuny Agɔ̈th, yïn ca mɔ̈ɔ̈th. Thuny de diäär, mɛn tɔ̈ këriëëc ëbën yic ye wën paandï lueel ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔŋdït Lajik alueel ë ye tik. Aca mɔ̈ɔ̈th ë guöth thiinë. Wek cak mɔ̈ɔ̈th paan de Tuic ku yak paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, mabruk, shukran, akuɔ̈c nɔn bï ɛn deer kën. Aca ŋic. Wek diäär ë Malagɛŋ töŋë, yok mat ke kuur piɔ̈u. Jɔkï guum, acä ŋic ë të nɛŋ en tiŋ cï Nhialic cuɔt bï a honorable yen bï bɛ̈n alë. Ku thäm tɔ piny ëbën aya tïŋ ke cï döŋ. We cï ɣiit ajuɛɛr looi kënë, we cï ɣiit protocol, acä nhiaar rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ajɔŋ Atem Wal, kënë ye kurthi paramountship. Kurthi baai, anɛŋ ɣän ye ke til, malec. Na ye kërë akuma, ë të ca ye cɔl Padhol, bɛ̈ny diäär ke Jɔŋlei, ka cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r tiaam acïn tiŋ cï jam. Cɔl luel tök abany mɔnydu cök, ago mɔny ciëër ke ye tik that. Wek cak mɔ̈ɔ̈th wek paan de Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n në ye köölë, ɛn tiŋ jam ëtënë cɔl Akol Lual Leŋ Lual. Ɛn ë Nyarweŋ Palual, ɛn tiŋ Jɔrɔl Jɔn Diŋ Deŋ Arɔk. Nyin tääu ɛn thïn, ë nyin leer Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn, diöör Kɔŋɔ̈ɔ̈r ɛn diöp të ciɛl ë diath thiëŋ dan ë tɔɔr paan de Tuic. Acï koor. Moc ë thiaak acï koor. Kë kaar ba lueel ɣɛn, anɛŋ tiŋ ya guën Maweu, ye lueel, ye piɔny, tiŋ dïïtë, tiŋ tiŋ rilic, tiŋ cï ŋic dhiëth cï nyan de wɛ̈ɛ̈t. Ɣɛn ee tiŋ töŋ në ye köölë, nyïïrkë an, ë ŋic, wala thiëëc ke köölë, an, ë ŋic Thiëny Macuur. Thiëny Macuur yen wën wek wɛ̈ɛ̈thii, acie Macuur bï an, ë ye bɛ yuöp, ee nyan cï piööc yen ë ye yuöp. Piööcë nyïïrkun bïk thiëëc ke Macuur, aa yuöp ke we cï bï mam ke we wɛ̈ɛ̈thii. Nyïïr Arɔŋ Thɔn Arɔk, we cak leec ë wuöördun cök, ë wëldun cök. Wo ye mäth, wo ye mäth riëëc yic, wo ye mäth tɔŋ yic, wo ye mäth paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yen akaar bän kɔ̈ɔ̈c në ye köölë, yen acän mäthii, yen acän wan. Malec, ca gääu, an dït piɔ̈u ku nyin tään thïn ë ka juëc mäthiic. Malec paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nyïïr ka Arɔk ɣɔn jën Arɔk, jiɛc cɔl Kɔriɔm, yen energy number one në paan ë Junub. Ɣɔn jën luɔny piny, awel katiba amu Jɔn Diŋ ë Deŋ Arɔk, ye cɔl ë Dhindiɛ. Ɛn ë tïŋ awel talim jï, mony ë rööril, mony ë rel, abï piny la met met, abï röör kɔc kënë kë cï ke tïŋ. Ë Diŋ ë Deŋ Arɔk en amuk awel katiba, ɣɔn luɔny ë wuɔ̈ɔ̈rdun piny. Ë tɔŋ pa lɔɔc go ba ë tem kɔ̈u abï la guöt paan cɔl Awiny ke Bul. Acï thöŋ ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ben luny thïn, tɔ̈u raan ë cɔl Ajaŋ Pal Baai. Acï bɛ̈n luny paan cɔl Lɔkiri ke mɛn Salaba Jama. Kë ya kɔɔr ba lueel, ee riɛl bääny, ee riɛl ë yic thiëëk. Na yök miëthdu, yïn Ŋuakɛɛc, yïn Ayuël, yïn Biöör, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, ku yök këdu, ka ye wo tui tiaam. Këda, ku yökku acie thiëëc, ku luel kara, you know, because aŋic wën thɛɛr abï gɔl kuɛɛrë, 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 kuɛɛrë. Mïth kɔ̈k aake cuk dɔm, en yïn gï mïth dɔm ëköölë, ë cï raan cam ë tiöp, raan cam ë tiöp acie mïth ë piɛc yök cie feel, because acï tɔ̈u kuatic. Ku wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, mïth ayok feel wo gup, wo cï cam ë tiöp, wo ŋic ye mïth bɛ̈n thïn. Yïn ca leec, baba dië, ku ye mɛnhë wai wai dië, nyinë acuk nhiaar. Ba yo, ayaŋ gäi cɔl Awëër mama dië, shukran. Nyïïr ke kuɛɛt pei aye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke ruɔ̈ɔ̈k, ye ke tääu ke alamat, agut yɛn an alama, ku mama dan dït alama. Agut ayaŋ cɔl Awëër, alama, alama gäi cɔl Awëër. Agut mɛnh kum ëköölë, ë mɛnh nyan weŋ, ë mɛnh wa wai dië, akon adeer. Wo nɛŋ fursa, ku wo nɛŋ kë lëuku. Welcome, nyan paan pei, yïn bɛ̈n nhom. Gut ëköölë ca bɛ cɔɔl arëët. Thöny de Nhialic, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Dɔ̈ɔ̈r Thɔn Makel, Ajaŋ Ala, Diŋ Akɔn, kɔc kɔ̈k cath week, we ca muɔ̈ɔ̈th. Deputy Foreman Chief, Duɔ̈ɔ̈t Ajaŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th kɔcku. Ye kun piɛth apɛi, ya luel ke kun piɛth. Paan Ayuën Aguer, Ayuën Aguer wayee, Ayuën Aguer wayee. Ade wɛ̈ɛ̈r cï Con Diŋ Mamɔɔr lueel. Wɛ̈ɛ̈r Con Diŋ Mamɔɔr ë wɛ̈ɛ̈r muhim arëët. Ke alueel ke wɛ̈ɛ̈r muhim arëët. Aye lueel ë rëër ë raath acïn kɔc dac ruɔɔk. Ayï la bï deploy de mec. Ee yen, yen yïn dac ruɔɔk, wɛ̈ɛ̈r ke ya gam ke yiic. Ye yic dï? Ayuën Aguer, ku Ayen Aguer, ku Ajaŋ Aguer, ee ŋa ke wënken? Ke wën ca döl lueel, ku raandan cɔl Aguer Deŋ aa deployment dac looi. Ade nyïïrke, Adeŋ Aɣööu, Adeŋ Acalai, Adeŋ Akuɔl, gokë teer, acï kënë nyääŋ Ajaŋ, ku le kënë yïn ayï. Na bï, ke ka ca yuëët, acï yen ayï, acï yen ayï, ku ayuëët adhuk. Të la wään meethë, të la wën ë wën kënë. So bɛ̈n, acï bɛ̈n, na tïŋ alan de kuunë, alëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa miɔ̈u cuɔɔyë. Alan Ayuën Aguer, ye kuunë, Ajaŋ ayï tïk, Ajaŋ man en amac wut, en amac Kɔŋɔ̈ɔ̈r. ku bɔ̈ yiic ya lëk apiölic, bï paan Alɛɛk bï bɛ̈n. Ëmɛnë, Ayuën Aguën na looi, të looi en ë dït, ade nyin lööŋ ëtën. Lakin diploï, ë ka cie yïn ya. Anɔŋ Ayuën Aguën kuur we kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtënë. Na cï tɔ̈u thïn bɛ̈r të Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka tɔ̈u thïn bɛ̈r nyin. Ku tïŋ të tɔ̈u en. So ye köönë, ee köön piɛth. Yï Mandeŋ, adhiëëu tiiŋ ë bun, yïn ca leec, wala jäŋ aɣeer, wala bɛ̈n, wala në bun bɛ̈n tääu yï tɔ̈u, alë ba lɛ̈k yïn mabruk. Nyïïk ë thɔn, nyïïk Arɔŋ ë thɔn. Adun tɔ̈u cuɔl yic dɛn, ku yïn adun cï bɛ̈n. Mabruk, kë cak looi na cie week, ade kën akën rɔt looi. Ade kɔc jam ŋö lueel acïn, mïth ke Arɔk cïn cï ke looi. Piny den atɔ̈u rëër tui. Piny atɔ̈u cï akɔ̈u, acï gɔ̈ɔ̈r Arɔŋ thɔn Arɔk. Të yï lɔ Bor, ke ka bä yök. Ee kë bï jɔ looi, ee yen atɔ̈u. Yen akën rɔt jɔ kɔn looi. So lele paan Ayuën Aguë, nyan wek nyin kääc an thïn, ee nyin Kɔŋɔ̈ɔ̈r community. Raan bï bɛ̈n, ee raan ë Teka. Bɛ̈ny Mayɔm Bul Atem bï bɛ̈n, an kɔc rin ë wun wɔ jɔŋdït ajïk. We ye Nhialic ke yiën käŋ, wël we bï Nhialic ke ya miɔɔc në ka bï wek kuɛɛtkun, bï wek ke bɛ ya kony. Ee kënë ee kë bä lueel ke we paan Ayuel Aguɛt. Yïn bɛ̈ny Bul Thɔn, yïn ë wën ë Malɛn. Ani wɛ̈t cï lueel tënë agɔl nɔɔr wën, ku yen ke wɛ̈t bï raan ëbɛ̈n lueel. An cï kënë bï lɔ lueel, bï aba ŋoot ke lɛ̈k yïn ya, an bï wɛ̈tdiɛ̈ aba dhiɛɛt në ke kɔc ke kɔɔr. Yïn bɛ̈ny, acïn piɔ̈u thok ë bɛ tääu tëde. Jɔ piɔ̈u thok jɔ pɔ̈l, ku jɔ yï piɔ̈u aca lääu, acan bɛ̈ny ye piɔ̈u thok tääu, ee kɔc miɛt, ku acïn diɛ̈n kɔc wei, ee kɔc kuɔn mac keek, ku kɔc kɔ̈k ke ke lɔ yön ë bänydu yic. Go yen, jɔ piɔ̈u aca lääu arëët, ku cɔk kɔc, cɔk ke lääu ëya, në tëduɔ̈n bïn kaku ya luɔi thïn. Këde rou, ee yïn ke ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wek paanda, paanda tui, ë ya lueel anëŋ Catan kɔɔr bï them. Wut nyapiny në nïn wään cï lɔ, acäkï tïŋ, acïn ë ŋa jiäk jiäk tɔ̈u kenë yen. Ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈u në këric wën thɛɛr, aye ja riɛɛc, ku aye ja riɛɛc, ku acï kɔɔr bï looi. Yïn bɛ̈ny Diŋda Kɔl, man cän ë piŋ kë yï tɔ̈u në committee nɔm, ku yïn ke patron of today. Aya ŋoot ke luɛɛl ke aye tui, ku aye tui col ke lueel. Man adekë yen man de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ke tui cɔl awei. Ku yïn bɛ̈ny col aruai, mat Kɔŋɔ̈ɔ̈r yic, acan go tui go yic Maria. Ee wɛ̈tdu ke la yïn, ke bä jɔt. Këdiɛ̈n na kërku ke këde tui, ee man adekë yen wook, ke wo ye kɔc cɔl Teka, wël ye ku community, tɔ̈u në ɣän wääc, Juba tënë, wël South Sudan in general, Africa in general, ku mïthkuɔn tɔ̈u aɣeer, wo ye tök ayeku lueel, wo ye tök looi. Wo ye mat ayeku lueel, man adekë yen paanda aɣap. Ku ɣɛn bïn e ɣaau, ke wo ye community, akɔɔr wo raan ëbën, ë cïn ya tääu thïn. Bï raan bï baŋde ŋɔɔr, akuma bï nɛŋ baŋdɛn ŋɛɛr. Kanitha abï nɛŋ baŋdɛn ŋɛɛr, agut cï salatin kuɔnke anɛŋ baŋdït bïk looi. Ee kënë ee wɛ̈t yeku cool ke luelku, ku aye wo jam thïn, agut cï wën miäk aduur wo ke jam thïn ë mïth ke USA. Në kënë cï wek kɔckuɔ wään kuany new commissioner, aca bɛ yuɔ̈u ku lueel Mayɔm Bul, akaar bä dhuk paan ë tui, wään në pɛɛi de diäk kan cï lɔ paan ë tui, ee kë bän thök yïn, MC. Ku alueel ayöŋ cïn ë ya tuɔɔc paan ë tui yïn bɛ̈ny commissioner. Go lueel ɛn ë tɔ̈ wään wën ë yïn, wek kɔckuɔ, na në raan cie piŋ wään, ke wään cï wo lɔ paan ë tui, wo cï ke bɛ lɔ lueel acop wook në bäny ke local government ke tɔ̈u në dhamanë. Ku commissioner atɔ̈u kenë wook, aa raan töŋ de delegation diɛ̈n cath kenë ɛn. Akën dhil bɛ nhiaar ë kɔn cï rɔt looi, yen ka cïn abɛ cɔɔl ku lueel week akaar buk bɛ lɔ ë tëtï. Acan londuɔ̈n ke wei community tɔ̈u në paan ë Madina yic agut cä ɣeer, ayeku nhiaar bï nɛ̈ŋ kë bï kuɔny wook wei paan de Tui, ku akuma de Twic East County. Guɔ lueel ka piɛth arëët, ke kë buk jäl looi, wo bï jäl tiit agut bä jäl lɔ, wo bï jäl lɔ bɛ̈n. Wek kɔckuɔ, yen na kërdië, ke ka yeku nhiaar acan bï wo cin jäl mat. Aya tïŋ, na cï commissioner, na cï wo cɔɔl, ke ka yeku nhiaar acan bï wo cin mat wodhie. Salatin, siasin kuɔ, kɔc dït ke käke Nhialic, ku wook ëtënë, ku wek ëbën wek paan de Tui, akɔɔr bï wo cin mat, ku buk tök looi. Acan bï cïn raan ye piɔ̈u bɛ lɔ dhiau miau, wala raan rɔt bɛ lɔ thiëëc, hal sahi ye mɛnh de Tui, wala cie mɛnh de Tui? Wala raan lë bï lɔ kën kakɛ leŋ ke luui, ku na cï lɔ ŋiëc loor paan de Tui, ke ka lɔ kakɛ leŋ ke dhööc ciëën. Kakuɔn tɔ̈ kën wook kedhie, aa kakë paan ë Tui, ku ka kɔɔr buk paan ë Tui, akɔɔr bï ca cï piny. Paan ë Tui akɔɔr bï can bï ɣaau. Kɔc kuɔn tɔ̈ Mangala, kɔc tɔ̈ Guɔliar, kɔc tɔ̈ Uganda ku Kenya ku Juba tënë ku Bor ku ɣän juëc kɔ̈k, anhiaar ku can bï kɔc dhuk baai. Whether ba dhuk baai kï lɔ tooc, wala lɔ dhuk baai kï lɔ në ke ɣän thɛɛr kuɔn ɣɔn cieŋ ke gɔl ë maar agut en cï wɛ̈ɛ̈r nyɔl, wala ba lɔ në kanal nɔm, wala ba ɣet agut cï ɣän kɔ̈k, ka yeku lueel ku wo ye kɔc ke community de Tui, man de ke yen paanda, anhiaar ku can bï ɣaau. Dhöl ben ye jäl ɣaau, yen ka buk jäl mat wedhie. Agut en cï tënë, ka lueel awek, wek ca ke lec. Wek ca ke ŋɔ̈th wek baai, paan cï kueer ëbën. Wek paan cï guiir, wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum ë ye köölë, alɛɛc atɔ̈ ke Nhialic, Nhialic yen ke luɔide looi. Raan dït ka ke Nhialic, Maliep bï cimda, Tuny Agɔ̈th, ke la kulumde, wek ca ke ŋɔ̈ɔ̈th bäny Nhialic në paan Nhialic, ba tɔ̈ në ye luɔi dalic. Yen ke cɔk de kɔc dït ke Kakuma cï ke ye luɔi de ye köölë, bïk looi, wek ca kek loor. Piny acï cuɔl, ku jam akoor, alɛɛc yen ka dhuk Nhialic. Ee cieŋ cï wo cieŋ, ke ye Atem Pɔn Mac, ka yön aguë, yen ka leec wo Nhialic arëët. Wo cï rëër apiɛth, në thaa cï wo dɔc mai, awu cï wo dɔc mar, wo tɔ̈ në tök, wo jam ë tök, ku wo luui tök. Athaa tueŋ wään tɔ̈ ya lɔ nhiëër tɔ̈ ya kɔ̈u, ke cieŋ raan cɔl Atem Ladut, ke yï Magak, ke kakë luui tök, ke bun Thɔn Arɔk. Be bï mɛɛc jäl, be lɔ Deŋ Atem lɔ Akuɛl kɔ̈u, ku luui ke bun Thɔn ë tök. Agut ni ye kööth awäänë, wo thɛɛi ke wo tɔ̈u Bul ë tök. Agut cï manë, cï alanhde bɛ̈n bei, në thaa wään bï en bei, ke ka nhiaarku, wo ka gam en acän bä lanhde Bul bï bɛ̈n biic, rin ke wun ku wäär, ku jɔŋdït ajik. Alec wo Nhialic arëët, we baai, wo cï piɔth ayum. Töŋ cï Nhialic jɔ bɔ̈ bei na week, ee yak piɛthun, ee kë ye kun cï paan Ayuen Aguë looi, ee kë riɛl Atem Pɔn Mac ka Ayuen Aguë, rin ke wun ku wäär, ku jɔŋdït ajik. Alɛɛcda, we lec Nhialic arëët, läŋkï në wook, bï luɔi kënë, bï Nhialic bɛ jɔ̈k wook në thaa cï Nhialic cï bɛ juëër wook. Cakë muɔ̈ɔ̈th, yïn baai Kɔŋɔ̈ɔ̈r, baai Tui, baai Bor. Ke ya we muɔ̈ɔ̈th kë yö, aköl cäkë tïŋ yic, acä kɔn ke ruɛl. Ku acäkë jɔl we wɔ ke paan Ayuen Aguë ala looi. Yen acä akɔ̈l we jɔl nɔm. Kënë acän we leec, kë cä ke wä akɔ̈l ku. Aya lueel ë, ɛn ke Abraham bul Thɔn Arɔk. Alami, ee ye Thɔn Arɔk kën ade yen, acie ɣɛn. Kë ye Thɔn Arɔk de yen, Thɔn Arɔk ka kuɛth wäl ë jäŋ në duööt. Na ɣɔn kuɛth en, ke lueel, yïn bï ka cä ba kuaath, yïn bï ka cä ba kuaath Bor, ka cä ba tim en ka ye bɛ̈n lieu. Na cï tim lieu, ke tɛ̈ɛ̈u ba buuri, bï mïth ke thukul athɔ̈r, lɔ̈ŋ ë cï mal. Ke baba jɔ ke kɔc ke ya kuaath, Tuic adhetem, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Adhiɔ̈ɔ̈k, ku Ayuɔl, ku Beŋ, ku Dacueek, ku Wulian, ye ke jɔ kuaath, ye ke jɔ lɛɛr Bor. Na ɣɔn, ka kɔɔr lɔ ku nɛ̈ɛ̈r raan, raan ë cɔl Deŋ në Kuer Deŋ, ee mɔny Padur. Na ɣɔn cä kɔɔr raan nɔ̈, ke jɔ lueel ë baba ku lueel ë, man cä kɔɔr, cie raan ë nɔ̈k yïn akuma, raan dï yïn awupu, në tuŋ ka bɛ̈r, Akun ka ŋuan anäk keek, go lueel akuma, ku lueel ka cie yen. Akun acï ke näk, kë bï looi, ee ka cap en abï thiöök thok. Kë an lueel ka ku lueel aka lande ya, ye Thɔn Arɔk në Bul Ajäŋ. Kë ya lueel kï yö, raan ee pïïr kërë kuɛɛr ku kërë wuur, ë man ë Deŋ Aguë, raan wën cï bɛ̈n ku nyuuc Pakɔ̈u. Yen aya në lueel wään ku lueel aman wën cï Deŋ nyuuc Pakɔ̈u, ku jɔ bɔ̈ dhiëth ë wɛ̈tke, ë të ɣɔn cï en nyuc thïn, abï yen miɔɔr. Ke wën ë ner, wën Adɔɔr ë Thɔn, wën ë Thɔn Adɔɔr, wën ë Thɔn Maken. Go miɔɔr Maken bɛ ɣɔɔc, miɔɔr Maken ɣɔn cï raan yuɔɔr të ɣɔn dhil ë Deŋ. Yak wën dï cök, yak wën dï cök, wën yak kɔc mu. Yak wën dï cök, wën yak kaŋ kuɔr kɛn ë kɔc. Ë miɔɔr acï raan yuɔɔr, ë miɔɔr Maken. Ya Dɔɔr ë Thɔn Maken, acï ɣɔɔc ke Maken. Aya lueel yo, an mit Nyarweŋ ku an mit Kɔŋɔɔr. Ke an mit Kɔŋɔɔr, ku miɛr Nyarweŋ, ɣɛn acan ke rëër kedhie. Ayïn Adɔɔr ë Thɔn, man an ner, dït an ɣöö wuur aca cool. Aya lueel yo, kë ye lueel, ku bï liu miɔɔr, ye ke piny acieŋ. Raan ë lueel piɔ̈u, ku raan ku piɔ̈u ŋiɛc la wäär. Ee raan atɔ̈ wur tënë, ke raan ë Nyiriɛɛi, wä ke raan ë Thuaar, wä acie raan ë Marɔ̈l, wä ke raan ë Thuaar. Na wën ee raan ë Thuaar, ka cï bɛ̈n go dɔc thiëëk, aman wään wän ma Deŋ Ariëc ke mïth ke Marɔ̈l. Ku ɛn ë mɛnh ë Thuaar, wään wä leny Bul Athör Piat, atɔ̈ ke raan ë Nyiriɛɛi. Ku tɔ̈u ke ya raan ë Nyiriɛɛi. Ee kë ɣɔn cï baba na thiëëk, wën dït, ee wën koor aye lɔny, cï man Ajäŋ ka yuel, acï thöŋ ëman. Ajäŋ, ye ke wëndït Aguën ë Deŋ. Ajäŋ, ye ke wëndït Arual. Ee kënë, ye ka bï a looi. Ayïn wëndït, ye wëthii nyiëë tïŋ. Yïn wëndït, ye wëthii nyiëë tïŋ. Ka aruɔ̈ɔ̈n acï bɛ luel alëu, wëthii abï a wën geer, ë të ca ye wën geer ëman. Ë ya wën geer, akënë thok kakë nyïïn ka Aguën ë Deŋ. Të yen piny de ruɔ̈ɔ̈n. Piny de ruɔ̈ɔ̈n ayen wën geer, aye thiëëk ɣok kadhïc. Yak ya thiëëk ɣok kadhïc, abï dhuɔ̈ɔ̈r ë thɛɛr wan. Yak ya thiëëk wën ɣok kadhïc, ya wën geer. Ɛn abï kɔc ëtën, ɛn abï rɛm Bul Thɔn Arɔk në Bul Ajäŋ, Ajäŋ Rɛɛc, Rɛɛc Ayuel, Ayuel Aguë, Aguë në Deŋ, Deŋ në Aguë. Aya luel aya. Na le bɛ̈n, ke wä, acɔl Thɔn, Thɔn ë Kun Nyin, Kun Nyin Atem, Atem de Ariik, Ariik de Atem, Atem de Deŋ, Deŋ de Anyar, Anyar ë Dabɛc, Dabɛc de Ajak, Ajak de Kuur, Kuur Ayuel. Ke mɔ̈u kɔc cï bï wëër ëköölë. Acï dɛ run ke 21, ke ya tɔ piny de Canada. Kï bï yɛn, ɛn ayï kɔn bɛ̈n cï bɔ̈ tïn. Ku ya cï bɛ dac jäl. Ku kë cä bɛ la bɛ̈ɛ̈i ëkööl, yen anɔn ë bundït ë ka bï yɛn. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Piny tök ëbën acï guiir. Kɔc ë ruɛ̈i acï bɛ̈n. Wut Kɔŋɔɔr acï bɛ̈n ëbën. Alec Kɔŋɔɔr arëët. Ku ya lec dhiëndiën cɔl Apiɛl Löc, alɛɛc arëët ë këpiɛth cï ɣo looi ëkööl cï köölë. Yen ëman aa Nhialic kenë yïn, yïn ca leec arëët bäny, ŋɛk ee luui cï wun. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Alec palɛɛda, ku alec paan nyandï, we yakë leec rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Kɔc dït kakë Nhialic, guest of honor, Ustaz Michel Jaŋ Alak, ku jɔ chief guest, Honorable Ador Thon Maketh, ja patron of the day, Honorable Ding Akol Ding, kɔc dït baai ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ku raan nɛ̈ŋ kööl ɛn thiëk këcë, Sultan Bul Thɔn Arɔk. Protocol, aca raan bï muɔ̈ɔ̈th nyinde rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, an cath wën, kaman, awën cï lueel ëtënë, Honorable Ajuɛt Rian Deng, ee mony adun Arɔk Thɔn. Ke cak a wun, ku ye wël ënë, yen ë köölë, Ke mony nya, bɔ̈ Wundɛ̈ŋ, ke mony Adiɛŋ, Tuic Mayardit. Aya nhiaar ba yiën fursa kënë. Ayïn Uncle Ajuɛ̈dït, yïn lë ba thuɔɔdu ke wundun. Al bak bɛ̈n, lɛ̈k wɛ̈t duɔ̈n ë miɛt piɔ̈u, ye köölë, ku jɔ wɛ̈t aa lɛɛc, aguiɛɛr cï ke looi, ku fursa cï Nhialic yen keek, ye köölë paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Fadhal. Apath yïn ca leec, wämääth Arɔk. Rin na jäl ke kɔc akëc jam, tëde ka luel, yeŋö kën cïn en miɛt puɔ̈nde, ŋö kë yen e lueel? Ɛn wek baai, kë bï ɛn tɛ̈n, ɛn mic puɔ̈u tënë Nhialic, ku ɛn mic puɔ̈u tënë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku paan Ayuel Akuër. Raan kɔc ke cï nyuc, ku bïk tak, ku luel alam kën, ka yïk Bul, aca leec apɛi. Aca leec Nhialic nɔm. Ala, min cieŋ Bul dït en, aca wïc luɔi, aca wïc kuɔny, because Bul dït, paande abï a pan jɔl. Bɛ̈ny kɔc, ka la pan bɛ̈ny, ka jël a, të jäl dɛ̈t cï bɛ̈n pan dɛ̈t, ka thiëëc pan bɛ̈ny të ŋö yic tɛ̈n. Ku ye len nyuc thïn. Abï cam, abï laak, këden ë ciɛth en, abï kuany yic, ye raan ë bɛ̈ɛ̈r, ka bï bär, ye raan ë bɔ̈ tɛ̈n, ka bï bɛ̈n tɛ̈n. So, kuɔny bï ye kony, min adek jäl den ëbɛ̈n, ke ye ŋic nyuc, ku ŋic nïn, ku jiël pial guöp, ee muhim pɛ̈ɛ̈dït. Rin na juk walath, ku wac liu ë cök, ka wuc, ka cuk wööc. Ë töŋ kë wïc ba thɔ̈n kɔc, ku bï Bul dït bï kony, ba lamde bï ŋic ye. Raan dït baai cï min en Bul dït cïn a raan dït baai aköl. Awïc ka juëc apɛi bï kɔc gɔɔc ke yen. Ka yɛn yïn wä Bul dït, ɛn mic puɔ̈u apɛi, bɛ̈nydït cä bɛ̈ɛ̈i, ku Nhialic abï kony, ba lon cï kacku yiëk yic, ba ŋic looi, ku ye Nhialic yen yï kuaath, ba ŋic, ba ŋic, ba ŋic muk apath. En ke luc ba lɛ̈k, shukran. Yen akɔ̈l ë thɛɛk ke 24. Ku na buk akuɔc a looi, akɔɔr buk thaar, buk kiit apiɛth, can thaar acï kɔc bï lëu. Yïn, Bul Thɔn Arɔk, mɛnh Malën, acan Ajak Reyɔŋ, yen ka lɔ kun dhiëëth, ku bä kun, ku we bɛ̈n dhiëëth. Ku ruɔnë acie ruɔn bï dim agut cï kööndɛ. Paan Pɔrmac, yen cïn we mar, ë Pakuɛɛda. Kek anɔŋ Atiliu, Atiliu në Deŋ Aŋö. Atiliu bï ka dhiëëth duɔɔt kenë dïŋda akɔ̈l, kenë duɔɔt akɔ̈l yen a dhiëëth keek. Awei, wei ruɛɛi kuɔ kedhie kerou. An cï piɔ̈u miɛt kë wën luel tënë ku luel aduɔɔr Maŋai, acä la alanë acï gäm paan Pɔrmac, ku acä lanë paan Ayuel acï bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn paan Ayuel, kë cɔl raan lir piɔ̈u en ke pïïr ë riääk yic. Bul Tɔɔr, Bul Thɔn Arɔk, liɛɛr ë piɔ̈u dɛɛnë, can acäk piŋ wën, Magak, Magaŋ de Thɔn Arɔk, ee Magaŋ de 1960s, 65, 64. Yen ka kuɛth yen. Ë kï cï alama jɔ bɛ̈n bei 2026. Cïn alam, yïn Bul Thɔn na la cäk dhuɔ̈k ɣöör miäk, alam dhuɔ̈n acï bï dhuŋ ɣöör, abï döŋ, abï döŋ ke tɔ bï. Ɛn an Diŋ, an cï rëër wo mïth ke Thɔn Arɔk. Macur ale wo thukul cï tök yom tök. Adöör atɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, Adöör ë wën ë Malin. Wok lɔ class cï tök. Macur, abï nyin tök tueŋ ë wook ke maath. Lakin cieŋ cï bɛ nyuɔ̈th wook, ee cieŋ rɛɛc arëët. Buku be kuir, be dït wook, ku nyuɔ̈th wo cieŋ. Ku be Arɔk, be wo nyuɔ̈th cieŋ rɛɛc arëët. Wek kɔc guɔ lɛn ë cɔl ma lɛn ë paan ë Deŋ de Jukuc kenë Yɔŋ de Jukuc, acie dim, acie dim, ma lɛnden, wek kɔc kën thiëëk ëtɛ̈ɛ̈n, ma lɛnden acie dim. So yïn Bul, mɛnh Malin, Yen alanhduɔɔnë aba lëu yic, aba lëu yic, ku ka bï luɔk, ku ka bï kɔc bɛ̈i, abï kɔc cak, kɔc juëc arëët, ku ka bï mäl abï bɛ̈i. Awɛ̈ɛ̈c nyïïk Arɔk, kë wën ë lueel tënë, runë, ee nya ku toc, ee nya ku toc, nya yen ke number one now, ee runë yic. Agut cï wo yï Diŋ, nyïïr, ke ka cakë jɔ fadhalu, na lueel manë ka lueel, aa, ya kɔc nyïïr than awulat, acan awulat aa lɔ yɔt rɛy wocin. Ka wëi nyïïk ë Kɔŋɔɔr mɔ̈kkë thïn ke duɔɔnë, ke wëi Kɔŋɔɔr lɔ liecë mɔ̈kkë thïn agut cï koondɛn, bï aa thiɛɛidun. Ɣɔn acakë piŋ wën, aba rɔu, abakë yök rɔu, aye ruɔi aye puɔ̈u thïn ë rɔu. Rɔu arac, ca rɔu ë wëu ke ka ye kɔc, ke ka ye kɔc cieŋ rɔu. Ana cï ruandu ŋic muk apiɛth ke wëu riir röt, ke ruɛi abï puɔ̈k, la cak awuc cak dhuk baai miäk ë kɔc juëc acï bï dhuk kɔcken. Këde Kɔŋɔɔr alui wo thïn, wo cï jam kɔc kedhie, ai 30, abï wo ke jam ke pɛɛi nïn 15 pɛɛi ŋuan, yom Sabit ë jai, yen abï wo jam keek. Ku ka ya lueel wɛ̈tdan, abuku lueel wun 30, can 30 kek aa mac. Ke kɔc ke cï kenïïm bɛ riic Juba, ku le kenïïm riic rökï, ai 30 kek aa mac keek. Awɛ̈tda ka buk lueel. Ku Kɔŋɔɔr, ee jur ye piɔ̈u waar, ee ye piɔ̈u waar acie muk atɛɛr, ke ŋa yen par, raan cie muk atɛɛr ye ke par. So Kɔŋɔɔrda ee rɔt piŋ. So tiët ke määt, lakin wɛ̈tdun abuk lueel. Cie dɛ kɔc lɔ yɛi baden, ke ka bï ya kɔc lik, lakin majority abï mat, bï wɛ̈tde abï lueel. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Ustadh Mishek, ku yïn, Minister Adɔɔr, aya lueel ku luɛl akï cï woi kënë tiim ke buk bäk ke jam ëmɛn ë bedri. Ë can bäk ke kɔc ke jam ë kɔc diëŋ tɔ̈u, acan na le piny cuɔl, ke ka cï raan bäk ke bɛ yök. Yen wok bɔ̈ wën, ke ye lɔɔr, ku jam abï cɔk koor. Jam ëmë na dhii wën ye ke raan yen mafrud bï jam kënë Bul Thɔn. Acan kï bï a dhii wë Canada, ee ya lam wën cï tääu ë kɔ̈u. Fa ya luel awek kɔc kuɔ, piny na cï cuɔl. Fa ee kɔc wën ke cuk ke lueel, abï wël ke lueel aguɔ ke piŋ. Ɣɛn yïn Bul Thɔn miɔɔrdiɛ̈ aca yök ɣɛn Diŋ Akɔl. Yïn ba yen 2 million, ee miɔɔrdiɛ̈ ë malɛn aca gäm yïn. Miɔɔrdiɛ̈ aban 2 million kï aba ke gam. Rin ke wun ku wa ku jɔŋdï lɔ jik. Ɣɛn muɔny lith, ɣɛn muɔny adhiɔ̈k. Ɣɛn cath wo raan töŋ diɛ̈n bï wo, ë cɔl ye Jaŋ Madu, atɔ̈ ciëën de tï, so yen raan amääth wɛ̈ɛ̈k. DJ. kɔc piɔ̈u, ka cï lëm wai ŋɔ̈ɔ̈r ca, ku jɔk ku na ca ye piɔ̈u rëët, ka kɔc yï ku kuny raan dɛ̈. Piɔ̈u aye lɛ̈k në wɛ̈t ë piny, tiɛɛl ca looi ka ye raan dɛ̈ cïn bï looi, yen ë ke cï nhiɛɛi ke ye cieŋ piny. Ka lam ku bäny aye ke yeu të lɔŋ panda ayuen, ayuen da guɛn. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bɛ̈n, ke we ye wut tui, yak Junub, yak kɔc diäär ke kuei, diäär ke kuei, diäär ke duk, yak kɔc amaat. An bï thiëëk. Ai, yen we cak muɔ̈ɔ̈th arëët. We baai, ee kë piɛth. Cuku bɛ̈n, aguiɛɛr ë Bul Thɔn Arɔk, ku ye wën akon ënɔ wook. Wok kɔc kääc tënë, wok ë Nyarweŋ, ku wok Palual, wok aa panɛɛrden ë Bul, ku wok aa panɛɛrden ë paan Thɔn Arɔk. Raan ë bï wut ënë, ë Honorable Adɔɔr Thɔn Adɔɔr. Ku we ye kɔc ke tui, ku yak Junub, yïn raan ë Jiëëŋ cï bɛ̈n, këpiɛth aye tiit, Bul Thɔn atiit këpiɛth ë. Yïn Bul Akon, ku ye Bul Thɔn Arɔk, këpiɛth wɔ ca tiit aca lëu. Awuɔ̈c piɔ̈ɔ̈th miɛt yï guɔ̈p, yïn kën tunydu la kɛ̈r kai, can acïn të ca ŋɔ̈ɔ̈th ke le yïn thïn, ee ye tui yen abï tɔ̈ thïn, yen acïn këpiɛth yï thïn. Ë wɛ̈t aba kɔn dhoi yïn ke ya lɛɛcdu. Yïn bï dhiɔp ayï bï tui amuɔ̈ny käŋ. Wɛ̈t yen aba lɛ̈k yïn, mɛnh wac. Yïn bï dhiɔp ayï bï tui amuɔ̈ny këdɛn cie be lueel, can cï bï dɔc piŋ, can cï bï be pɛ̈u wei. Ee tiëëduön. Yïn, Honorable Adɔɔr, kɔc ku wai bɛ̈n. Deŋ Majöŋ Riak acï bɛ̈n. Walin Bol Adɔɔr acï bɛ̈n. Majöŋ Adeer Manyɔk acï bɛ̈n. Thɔn Majaŋ Adeer acï bɛ̈n. Leŋ Maluŋ Gɔi acï bɛ̈n. Leŋ Lueŋ Gɔi acï bɛ̈n. Bakir Awuɔl Adeer acï bɛ̈n. Mar Akuur Adɔɔr acï bɛ̈n. Man Col Makuei acï bɛ̈n. Ku we diäär Palual ëbɛ̈n, ku yak diäär ke Nyarweŋ, ku yak diäär ke Kuei, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. We cak be kueer rin wedhie, ku ë raan jam ëtënë. Ɛn monydït ye cɔl Macɔl Lual Cam ë Nyarweŋic. Kë ba lueel kï, acie ɣɛn bï jam arëët, ee kɔc ke Nyarweŋ ëbɛ̈n, ku yïk kɔc Palual, ke bï wën nyanden, bïk bɛ̈n mat ë tui, ku bïk bɛ̈n mat ë Kɔŋɔɔr. Cï Bul kuɔth, alath en abuk bɛ tääu tök, can bï baai tïŋ. Alath man cï wok bɛ tääu tök, raan bɛ jɔl adhuɔl Adɔɔr, kë thiin ba mat. Wään aköl, wël kööl wään, ku ye wään aköl wa woc miɔɔr aɣɔɔc, cuku yiɛ̈n Bul. Ku ka ɣɔɔc ku yïn ku Kɔŋɔɔr. Amɛn wo bï miɔɔr dɛ̈ŋ abuk nyɔɔc yïn Kɔŋɔɔr. Can miɔɔr acï la ɣet ayuaan. Amɛn miɔɔr daan bï Kɔŋɔɔr jɔl lɔ puɔ̈u bï abuk bei. Ë wɛ̈t yen ë wɛ̈t luɛɛl. Acïn ka juëc buk lueel piny ë cuɔl. Acï thɔn jöŋ na turu Mayɔm. Ajuk kï duɔɔc juk aran ka thïn. Acï Shukran. Cak leec ke Kuɔl Thɔn. We diäär ke Kuei, yak lɔ nyuc. Thank you. Bɛ̈ny Ustaz Ajaŋ Alak, bɛ̈ny advisor Honorable Diŋ Akol, kɔc dït käk Nhialic, ŋɛɛr my friend keek, Gabriel Thuny Agoth, we wut Kɔŋɔɔr ëbën, paan ë Tuic cï guëër, jɔl a diäär ke Kuei, jɔl a mïth akɔckuɔ cï bɛ̈n ɣɛn Palual ku Nyarweŋ, we cak mɔ̈ɔ̈th ëmën thɛi, rin ke Nhialic ku rin ke Akon Adeer. Yen alɛc tënë Nhialic, ku alɛc wut Kɔŋɔɔr, acan cï jur cɔl Nyarweŋ cä diëër ë medan yic, në macama Maŋöŋ cï thiëëth, ke pɛɛi nïn 19, pɛɛi 4 2026. Kënë nyinde ë naaric, naar paan ë Thɔn Arɔk, ku nyin ë Palual, ku nyin ë Nyarweŋ ëbën. Ke we paan ë Thɔn Arɔk yic thiɛɛk cak luɔi wek, we wut Kɔŋɔɔr. Wo nhiam ë week, we cïï bï liɛɛr, wo cïï bï liɛɛr, wo cïï bï liɛɛr week, thiɛɛi Nhialic pïïr. Abɛ̈n wën bï wo luɔi ya, wo lëu jënë ke diäk. Wo cath kudual, kudual në ŋic nhiëër. Wo cath kudual në ŋic ŋɔ̈th. Wo cath kudual në ŋic mat. Wo cath kudual në ŋic cɔl bï kɔc kuet. Wo cath kudual në ŋɛk lɛɛc. Ayïn bɛ̈ny Duɔ̈t Ajaŋ ke ye rin ë Kɔŋɔɔr, wun Nyarweŋ acï leec në bäny cï bɛ̈n bei ë kööl ë paan Akon Adeer. Ke piny da cï awakɔ̈u, yïn bɛ̈ny Ajaŋ Alak, apiɛth cä ya guest of honor në ye kënë. Ɛn kënë adïl wut apiöl yic. Ku jɔ yiën yïn bï ya yïn be thiɛɛi ë akër. Wën bï wok wo Nyarweŋ, ku yuku kɔc ke paan Adeer, ku yuku kɔc ke paan Akuur, ku yuku kɔc ke Palual. Akaar ba thiëëc bɛ̈ny Deŋ Tɔɔr, ku ka kaar ba thiëëc paan Alɛ, ku kaar ba thiëëc Kuei Gak, kara cak bäny Bul Thɔn cak gam, bäny Bul Akon cak gam. Ke na cak gam, acak wecin maŋ. Ke ka yuk jɔ lueel alɛ ke woi naar. Ka ye, ka cie ke kueen piny nɔm. We jam. Baba Nusa, yöŋ dɛn. Cie Pawɛl. Ka cie ke kueen piny nɔm. Aa yï pïu kenë liɛɛt. Acïn raan ŋic aden ë pïu, ku acïn raan ŋic aden ë liɛɛt. Na cak bäny ë Bul Thɔn gam, ku ye Bul Akon Adeer, ka thiɛɛi cuk bɛ̈ɛ̈i Nyarweŋ ayen, athöŋ ke cï aliɛɛt cï bï kueen, ku jɔl a pïu cï ke bï kueen. Na cak bäny ë Bul Akon gam, ke ke nɔŋ wɛ̈t cä kɔn lɛ̈k ke, aŋic wän maath Aguet Kuer Biöör, ke ke loi lɔ̈ŋ ë Deŋ Thɔn. Aca lɛ̈k Bul ku luɛɛl, wäl wɛn ë wac, yïn ë piɔ̈u de dhiɛɛu wei, ku yïn cï Nhialic thiëëi. Arun cak thöl ëtënë, acie ke thöl kɔc juëc, cän yïn cï rɔt ŋic muk. Aca lueel ë Bul, ke yen ë dhiën miɛt yic thëëi, ee bï mac bï yöl ë miäkduur. Ye guɔ̈th ku ye dhiën ŋic man nhial dhiën aye miɛt yic. Bul wac në nun kï, cï puɔth alama ka cï guëër ë kënë ka ca tïŋ. Aya lueel bäny acï wundun gam. Ye dhiën ye tic du mac be cɔ wëu wei, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku cï bäny Bul Akon gam, ke yïn Akon Adeer, man yen raan dhiëëth, kun dhiëëth raan meth ë kiu, ku kë ye kiu, ë cï wëër yök, ku ë cï ɣɛɛr yök, ku ke cï jak guɔ̈p. Ku na ca jɔl adït yïn ëmɛɛn, ke ke jɔl rɔt la wel ke ŋïny käŋ, le rɔt wel ke bäny, le rɔt wel ke luui bï kɔc luööi. Yïn Akon wuɔc muk ɣɔn cït Bul muk ku jɔl a mïthku, cï rɔt la wel ke bäny, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ëmɛn na tïŋku mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wo cie nyïn jal ke gup ayuku lueel cuk arɔŋ Akon tïŋ. Ayuku lueel cuk rɛɛc Mabiöör Kuei cuk tïŋ të cï wo mɛnh Kɔŋɔ̈ɔ̈r yök rɛɛc Akon. Wo cï wo nïïm niɛn ke wo ye panɛdun. Ayuku lueel cuk diäär ayak tïŋ. Nyarweŋ acï nyin niɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ayuku lueel cuk wën Abuŋ Awuɔl tïŋ. Ku ayuku lueel cuk wën Acol Nyanhiëër tïŋ. Awo cath ke wo laat, ayuku lueel cuk wën nyan ya Yuɔl tïŋ. Ayuku lueel cuk wën nyan koor Adedït tïŋ. Wo cath ke wo laat, ayuku lueel cuk Ajaŋ Marok tïŋ, Ajaŋ Agɔt. Wo laat aya, ayuku lueel cuk Diŋ Agɔn Yuɔl tïŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë kakë, yïn Deŋ Thɔn, ku yïn Kuir Thɔn, Bul ka, yen ë ric kënë wä, ake dhiëth kek 1939. Na kueer run ëmɛn, ke cop 89, wala 88. Ku na ye bɛ̈ny yïn raan, gɔl tïc yïn meth, ka nɔŋ run yen ke yï mɔny nyin kuɛɛr, ku nɔŋ run yïn ke kɔc luööi. Ku anɔŋ run ye Nhialic ke yï diëëi. Run tɔ̈u Bul thïn, aa run ben ke kɔc luööi. Ku na ca lat bɛ̈n bei ye köölë, ke ka cï Ajaŋ Alak lueel wään akööl Ustaz, ku lueel piny apiɛth ba nɛŋ mathaada. Biɔ̈ɔ̈k ke Bul Akon ka bï nɛŋ mathaada, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yɛn ë lueel wën ë kärɛc cï bäny cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r gam. Kɔŋɔ̈ɔ̈r alë bï rɛɛc ke dal, ku cït kë piɛth lei, ku cït kë piɛth, cït kë rɛɛc lei wïc. Abuk bï dääu ë nyan kënë adhiëëu, can akulkul piŋ, akulkul kööl adööt. Ke lueel ë nyan dïït cï dhuëëŋ Pawɛl, ke nyan ë Waŋulei. Ku wun Nyarweŋ atɔ̈ Pakeny. Go wïn bɛ̈n, wïn ke thiëër ku rou, wïn ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a wïn töŋ Nyarweŋ. Në ŋic raan cɔl Akïm Alëu, ku jɔl a Deŋ Gut Amɔ̈r. Na wën, jɔ nya wëër nɔm, go buk dääu jɔt dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔt Ayual, ku jɔt Dacuek, go ke waan. Ku lok lɔi wɛ̈t ke Nyarweŋ cï dhuëëŋ, lɔi Akïm Alëu ke Deŋ Gut Amɔ̈r. Ku Deŋ Yuɔl, ku raan cɔl Ajak Macuɛi. Na lɔ lɔɔr yup, ke dït lɔ, ke lɔɔr lɔ dɔm ë din raan cɔl Akïm Alëu. Röör ayï nyuɔɔn aye maŋar nyuäthë, röör Ayual tïŋ aliɛm pakëër. Go akïm alëu go kɛt wɛ̈r miir. Ku cï Deŋ Wut Amɔ̈l ë yith wɔɔr, go nya döŋ ë cï raan diëër en. Adï ka cï ke rɛɛc cɔl, cï ke rɛɛc ke piɔ̈ɔ̈th cɔl bï nya ke dɔm. Go raan ë tuɔɔc wɛ̈r miir ku tɔ̈u raan ë wɔɔr kɔ̈u. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Bɛ̈ny yïn Deŋ Tɔ̈ɔ̈r ë aluel cï rɔt looi wɛ̈t, ka ye thaadun. Kënë yen aya thɔn arëët, acan yïn Bɛ̈ny Bul, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈u tëdu. Ëmɛn yen ye luel Kɔŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ee kɔc wat nïïm Gäräl, wɛ̈t kɔc nïïm këpiɛth, wɛ̈t kɔc nïïm ë löŋ, mɛ̈c nyïïr yek thiaak aya, yen ke wɔ lëu wo we päl, akon adeer ye thaau ɣɔn. Ayen, aya lueel yïn bɛ̈ny Ajaŋ Alak, wo cï paan ë wuɔc acuk thɔn. Acuk lueel mac, dhïn aye niɛtic thëi bïn mac yom ya. Aca lueel ku lueel bäny, de Bul thɔn abiökë. Lanu baai rɔɔk tënë, ku tɔ̈ baai biök rɔɔk, ku tɔ̈ rɔɔk biök yï baai. Yïn adun arɔk, ku adun liu. Bäny kan cï bɛ̈n bäny de alama, ku paandun akënë bäny bï liu thïn. Bul ka cï ku tääu yïcin bäk biɔ̈ɔ̈k wën adhiëëu, we nyïïr adut kerou. Ku këpiɛth, raan tɔ̈ Arɔŋ Akon, wään tɔ̈ wën ë tuŋden yic, wo nyar we ŋuɔ̈n nɔm 50%. Ye kë looi, ka ye kë gɛm kɔc. Ka leec ë raan cɔl Col Biöör Deŋ Jɔŋeth. Ɣɔn len wïïk Nathir, go lɔ̈ŋde cä looi paan cɔl Magali, ku ë mɔny Padɔl, ku alooi rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔŋɔ̈ɔ̈r anhiam arɔk, panɛ̈ɛ̈rden anhiam arɔk. Ëmɛn cï piny aa wakɔ̈u, yïn bɛ̈ny Duɔ̈t Ajaŋ, yïn ba dhuɔl lɛɛc. Cä raan ye wok dhiëth biökde, yen aye wut cuai. Awo wo nyar weŋ, wo cï nɔ̈k ciɛɛr paan ë thɔn Arɔk, yek paan Akon Adeer. Ku je piath, yïn Bul ëmɛn cä dhiëëth bɛ̈n, na nɛn kë cï riääk paandu, ke ka juëc abï röt tiim, gɔl yï bänydu ala gut mïth kɔ̈k, ke kën tuɔl abï tuɔl. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n yïn bɛ̈ny Thuny Agɔ̈th, rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït ajik. Amen. Production 2022. Thank you. Virtual DJ. Wek bï lɔ nyuc thaa acï lɔ. Kë bän ë gɔl ë apology. Wän madha, Kuir Ajaŋ Awuɔt Kuir Tërikɔu, acï nyin jäl, ku ka thiäkku yom jima. Akënë yen ayïn atïŋ, ke ya guest of honor, ku lɛŋ athɔɔr ke cï honor, kënë akën wo cɔk bɔ̈, wo ŋot, wo raan thiɔ̈k, wo kën töör. Ku Bul ë Kuir Ajaŋ, ku Bul ë Thɔn ku ɣɛn, wo ka kɔc ɣɔn dhiëth keek ë run ɣɔn kuɛth ë Biöör Aguɛi ë 1939, ake ka run kuɔ ka wën tëke caal. Akënë yen ke apology tueŋ. Wek kɔc ka Bul Ŋɛɛr, Bishop Tuny Agɔ̈th keek, we cakë muɔ̈ɔ̈th. Ku we cakë muɔ̈ɔ̈th, wek kamaan kiën wën cï ke cɔɔl ë ɣɛn, Adɔ̈ɔ̈r Thɔn Makel, ku Deŋ Akɔ̈l. Bäny kedhie ka cakë muɔ̈ɔ̈th, diäär acakë muɔ̈ɔ̈th, tiŋ ë wän mäth, Bul ë Thɔn, ë cɔl Adhiën ë Barac, aca muɔ̈ɔ̈th arëët. Kööl ɣɔn la ɣɛn Canada, ke ya ciɛɛth mïth ɣɔn cä ke cɔl lɔ, ke ya ke yɔ̈ɔ̈k ku luɛl abaai aka. Ɛn ë lɔ̈k ke ya lor rot cï Thɔn ë thiäŋ adiu, yen acï Deŋ Tuɛny ke lɔ tueŋ, ku le käŋ lai gɔ̈ɔ̈r nïm. Kɔc ɣɔn cä ke lɛɛr America, Canada, ku Australia, aake kaar bï ku bɛ̈n aye ka la lɛ̈k-kë. Ɛn cï bä lɔ nyuööc paan ë tiŋ ë wän mäth, ke ya loor mathaar, ke ya kuc të ler ɣɛn, lɔ alɛ̈k paan ë wän mäth, guɔ lɔ yök ke ke piɛth arëët. Nyandɛn Kuir acï bɛ̈n, ku Deŋ acï bɛ̈n, ke cï kɔl ë Canada ku cï lɔ dhuk. Aa kakë ka ke piɛth arëët. Kë loiku ëköölë, ee ke cɔl Ayuel Aguë, yen ka cï Thɔn Bul, Bul Thɔn Arɔk, yen acie luui arëët, aka cï Duɔ̈ɔ̈t Ajaŋ identify, aka yeku lueel wo identity, la Ayuel Aguë ke walen, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ku ka tɔ̈u tëde. Ale ke Bul Thɔn Arɔk acïn miöör tiɛɛl, aye cɔl bɛ̈n ë pɛɛi. Aman yïn Bul Thɔn Arɔk pɛɛi acï bɛ̈n, awo gäk yïn ku jɔ wo lueel wodhie. Ɣɔn Bul Thɔn Arɔk akënë dac kuɔth. Acï apiöl bɛ̈n jam thïn ëbën, ku kaŋ ye during the 50s. Abï kɔc lɔ nɔŋ bɛ̈ny Ajäŋ ke ye piŋ. Aɣɔn ke jɔt rɔt ku le Madiŋ, ku le Magak bɛ̈i. Ku jɔk bɛ̈n, ku jɔ lɛ̈k paan ë Biöör, ku lueel, ë lan Thɔn Atɛ̈u, buk ya kiɛɛt, ku ŋoot ë kën ku piŋ. Bï kë nɔŋ wok ku bärkë wok, lok ku nɔŋ Badɔɔl, ku lok ku nɔŋ Biöördït, ku lok ku tɛ̈ɛ̈uku, alam ë Thɔn Arɔk ye kɔ̈k Magaŋde. Aka cï bɛ̈n aa nyuc, ke yï tɔ̈ raan kuëi, ke ya lak rin tum, ku jɔl a bäny juëc kɔ̈k ɣɔn, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Akënë ka ŋic ɛn ë caat, around the 53, 54, ë ke looi ë road. Kë ye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke cɔl identity. Ɣɔn thɛɛr ë Garaŋ Mabiöör baai, ke Arab lueel ku lueel, wo Islamic and Arabic country. Lueel Garaŋ, wo ye African, non-Islamic and multi-religious. Ye ke ye lueel. Identities ëmɛn ka cuk ke identify, ku ka cuk ke recognize. Araan ëbën ëmɛn, lueel am cɔl alɛ. Ku kë bä lɛ̈k wek, lööm ciëŋ ke piny akï. Na cath, ku lɔ të pei, ku cä kɔc yöök, ke riëëu cieŋden cieŋ ke culture den, ke riëëu mïth ke cam, ke riëëu Nhialic ke kë door, du lɔ ku lueel wu Nhialic lieŋ atɔ̈u nɔm tueŋ, acie yiic, yökë ke door, gät ŋö? Gam keek ku piny wɛ̈tden, ku thek keek, ku cɔl rin, cɔl keek rin ë raan ke lueel, ɔ ye kɔc ke lueel rin kuɔ kï, dukë lɔ cath. Ë kakë ke ka cieŋ ke piny. Amɛnë, ayuel akuec ke wälenda, acï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ka juëc bï ke lueel, acï juëc. Kë looi ëköölë, acï wo dhuɔ̈k nïïm të ɣɔn thɛɛr. We yï Deŋ ë Tɔɔr yï Mayuul ɣɔn ë wo lɔ köölë, tueŋ ke we ŋoot wei, wo ke kuath ë kuɛth awënë. Kënë aca nhiaar arëët. Rɛ̈t rɔ̈u, lon ca looi, ke aa dhamin ë Garaŋ Mabiöör, ku cuk luɔi tëën, Garaŋ aca yiëk thiɛɛth, ku ya wo talim, wɔ lueel a kɔc kuɔ ka lɔ America, ku ka lɔ Canada, ku ka lɔ Australia, abï meth ke rɔt lɔ muk, abï paanden muk, abï wunden muk. Amɛn wɔ mïth aɣeer, acäkï piŋ wën nɔn adɛk kɔc alɔ baai. Kööl ɣɔn Australia wec acɔɔl, ku luɛlkï pen ë 11, ku luɛlkï wä wëu wäär cuk akur, alokï caal ku yen ke guest of honor. Guɔ lueel an cï lɔ, ɛn bï lɔ baai, ku ɛn bï lɔ rëër ë kɔc cï mɛn tɔ̈u wowe. Buk we ja yɔ̈ɔ̈k ku luelku, yakë wɛ̈tda piŋ, yakë wɛ̈t ë bäny piŋ, yakë wɛ̈t ë community piŋ, kë kɔɔr kë bï looi yakë kuɔny wek acï dɛ riɛl. Kë ye we lɛɛr, ee këde raan ë daai ë muɔɔth yic, ku biɔ̈ɔ̈k jö, jö ŋuan de kë cï tïŋ. Aya lɛ̈k kɔc ku luɛɛl, wo thär baai, ku lakin acïn kë buk cam. Wo cï röt bï muk, yen ë lɔ mïth ke aɣeer. Acäkï tïŋ wek baai wäär cï piny Bor, lon cï mïth aɣeer looi lon piɛth arëët. Awɛ̈t apiɛth. Ë mathɔ wɛl, wän mäth adɔ̈ɔ̈r thɔn. Ɣɔn bï Abor 1960, kɔc dït aake mat, ku an ë tɔ̈ intermediate school dhöl ë dhorou, ye level kënë. Ɛn tɔ̈ maric, wël juëc acï ke lueel, ku wën ë raan tök monydït tök, acï rɔt bɛ̈n jɔɔr ku lueel ë wol anyar wei, cɔk aye wël ë thau. Raan cïn kë tɔ̈u ke ye, abï cɔk abï wël ë thau, abï dɛŋ apam ke, ku abï dɛŋ athok ŋuɔɔr rur, ku ka bï nɛŋ ayɔm ku kaai ku ɣɛɛr, ku ka juëc kɔ̈k. We cï we bɛ̈n loor apiɛth, we nyar wek awo mit piɔ̈ɔ̈th, agut bï tiimkun wo loor, abïk wo riëëu. Awɛ̈rë, aya lueel acieŋdaanë, adhiac ke du, duku tëde. Yïn Adun Arɔk, ë wek ke kɔc kuɔn lui foreign service, we cï daai ë panda, ku kë bä thɔ̈l week ë wɛ̈t ɣɔn lueel mony Agaar. Alueel mony Agaar ë mïth ayï ciam raan guëël en. Ë raan guëël mïth yen ke mïth cam, mïth ade thoŋde. Yen ke we tɔ̈u outside, we ŋic tɔ̈u tɔ̈u South Sudan, kë luɛl akï. Lɛ̈k Western world, wa wo ke thät tɔŋ, Wo cï wo piɔ̈ɔ̈th jany arëët, we were armed to our teeth. Wo kën buk röt manage, wudï buk looi, akëc ku looi. Wo kën development akën ku looi. Awo cïn cerkat. Amɛn ku lɔ mïth thök, ku lek köör, luɔi ka cïn thiëëk ke luɔi lɔ yeu. Ŋö acï luɔi? Like the Western world, we are, aba lueel thoŋ ë Liŋlith, we are emerging democracy. Ku emerging democracy is always being supported by the international community. And in the international community, we have accepted democracy, ku lakin difficulty tɔ̈ wɔ ke thïn, aŋiɛc ke ka bäk jɔl a lueel ë thoŋ wën a lueel. Awɛ̈ɛ̈rë atɔ̈ wei ya. Ke we bäny, wäär, wek acï lɔ baai, ku lakë mat, ku jɔku ya tït ke we bï ya jam wäär, wo kɔ̈k kän, wo kɔ̈k kän, wo kɔ̈k kän, ku we cï lɔ dhuk Juba. Ayen, wën cï bäny de community lueel, ku lueel, wo lɔ baai, ke këdɛn cï ke mar ke commissioner, ee wɛ̈ɛ̈r piɛth arëët, acie wɛ̈ɛ̈r rac. Paan ë Thɔn Arɔk, aril piɔ̈ɔ̈th arëët, ku ka röt thɛm, wo nɔŋ wën thiin ë Thɔn Arɔk, ë cɔl Arɔŋ thii, ë wën ë Yär Akei, atɔ̈ America, ku yen acï medicine kueen arëët, apaan akïm dïït yen en kɔc la tääc thïn all over the world, ë cɔl Mayo Clinic, acïn thök rut wäär university ku luui ë thïn. Kööl wäär thök en graduation day, ɛn cï invited ba lɔ. Ku yen ke thaar ë len amëlia diɛt looi paan ë cɔl Australia. Ku we baai kë lɛ̈k week, paanda cï rac arëët, akën a piŋ raan bɔ̈ thïn, aɣeer ka thiëc. Ku lɔn bɛ̈ɛ̈i an, raanda ca thiëc, ku lueel, lɔ bɛ̈n ë paan cä miɔl. Wo lueel, ayïn ayï miɔl ë miɔl cä miɔl ke ba rëër kɔc kuɔ yiic, aka cä jiëë miɔl. Ku aba ja tïŋ, wo cï bï ya kar, ku ka yeku lueel wo kɔc dït, awo bï ya nyuc, ku luelku kë bï looi bïn baai guiir. Cï man ë lɔŋ education tɔ̈u adɔ̈ɔ̈r ë Jɔŋlei, kë yɔŋ wook, ee wo cï jai ke cɔl technical education. Agut mïth wäär tɔ̈ aɣeer, aya lɛ̈k ke ku luɛl ake pursa. Ku technical education, ee ba ya yïk, ee ba ya raan ë karaba, ee ba ya najar, ee ba ya mechanics, ee ba ya wuɔt ba looi. Ku lakin aluel wärkuɔ ku märkuɔ, luel ka dɛ̈t jɔɔk. Ee kënë, mïth thii tɔ̈u thukul gɔlu keek, ku buk ke wɛ̈ɛ̈r nïïm ke cɔl technology, ago baai lɔ tueŋ. Yen wɛ̈ɛ̈r kënë aya kɔɔr ba mar wël yiic, ke lɔŋ education ku, ke cɔl education, cï man wäär guiir adɔ̈ɔ̈r en, lon në dupiööc, ee bɛ̈n ke galam ku bï gɔ̈ɔ̈r thabura kɔ̈u. Ku ke cɔl terbia ee bɛ̈n ënɔŋ man meth ku wun meth. Ana ye jɔ lueel a mïth aa lɔ thukul yic ku ke lon në thukul, wo bï cin kɔc athɛɛr. Aka buku them buk ke rïï, ke mïth tɔ̈u wook, ku bïk lɔ thïn apiɛth. Wën gal an en, ɛn cï jam, ku luɛl apology, rëër ke wo kɔc ke thiäk raan on Friday, ku wo ŋoot wo ken tool. Awɛ̈ɛ̈r ba lueel lɔŋ ë guest, raan yen cï yen jam, aba jam bɛ guiir bul thɔl ë thaadɛ. Ku kë luɛɛl, yïn baai, na cï thɔn tuɔ̈n, ku de kɔc kɔ̈k bï ke roi, ke du cin mɛth thïn. Yak thon thɔn, kɔc kɔ̈k aake roc ke, ke kë cï plan. Yen ka yöök kɔc kɔ̈k lɔ yöök, ë ke tɔ̈u aɣeer, ku ka kɔc ke lëu käŋ, ku lëuden ë käŋ acï ya jɔŋden. Wɛ̈t aka bä thɔ̈n baai, na de thɔndu, du lɛ̈k ke tiët nyin, ku tiët nyin cï bï roi, ku du cin mɛr ë runyde yic. Acan bä thök, yïn Bul ë Thɔn Arɔk ke yï bäny, yïn ë tɔ̈u paan ë Biöör Juäär. Amany ë Kuɔl wäär acï be tɔ̈u, ku kë lɛ̈k yï, dhiac ke tɔ̈u kɔc cin, du rɔt rɔ ween, ku bä jɔ lueel wän cï riɛl, ke thoor ala yï cam. Wɛ̈t, ee wɛ̈t than anin, bä cie jam wek, këdiën aca bɛ̈ɛ̈i bei, ku an jam athɔn, ku an bï lɔ rëër, ale ku ale ku ale. Wɛ̈t ë ŋa ya lueel, dhiac ke tök kɔc cï, ku looi londu, ku du thok cɔl ayï cam. Wek kɔc cï bɛ̈n, wek cä ke leec arëët. Dap amär ëmɛn, yom Thabit wäär cï lɔ, mïth ke baai dït tɔ̈u aɣeer, Acï aguiɛɛr looi, ku luelkï, dupiööckuɔn ɣɔn piööc ë wook, abuk ɣɔ honor. Ku Ajaŋ Alaak amɛr thïn acï cɔl liu, ake thon ë wäl mat wäär ë ka kɛn abɛ̈l, but cät acïk gɔ̈r. Luel akë ca looi, ku daai yïn daai, ku ciëëŋ yïn kɔc ciëën, käŋë acäkë gam apiɛth. Ku yïn wut paan alɛɛk kë lɛ̈k yï, ɣɔn ye lueel yen, ku lueel abɛ̈ɛ̈ikï meth cakë lɔ thukulic, go bɛ̈n ku kuany a, ku lueel aka Ajaŋ Kuac en abë lëu. Go rɔt riɛɛt piny. Aba lɔ ɣän kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i ke kawajat, ye mɔ̈u ke wäär mathurë. Ye nyan yen jam ku lueel, ee kë cop de ŋäŋ kaar, ku niɛn anyin, ku la dhuk bä bɛ rëër ë weyiic. Amɛn ciɛk ya cɔɔl ku bä wɛ̈tdu lueel, ee kuny ɣɔn kuɛny wei ɛn, ku nïn cän anyin lɔ niɛn ke kakë, ku riɛl cän apiɔ̈u cɔ ril, ku bä baai bä luɔ̈ɔ̈i. Agut të bï kë ca looi, ee kë muk Junub ëmɛnë, aka ya lueel ake wɛ̈t piɛth arëët, ku kɔc ke mat en, bä ya guest of honor, aca ke lec arëët. Wäär aköl, ɛn cï kɔn lööm lɔ̈ŋ de paan ë Duɔ̈t Ajaŋ ë kɛn raandït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wɛ̈t ë anhiaar arëët, yïn Duɔ̈t Maŋai, Yïn ca leec arëët, ku yïn ca leec, ca gɛ̈t, ku luel wu bäny atɛ̈ɛ̈u. Ɣɛn cï bï jam arëët piny acï cuɔl, ku wo bï jɔ thiac ke wo yɔ̈ɔ̈k, wo kɔc wäär loi aguiɛɛr ë kakë Bul ë Thɔn Arɔk. Ku yïn Bul, pɛɛi karä acï bɛ̈n, ku acï jɔ ruɛl. Bɛ̈ny de pɛɛi ɣɔn cïn yï cäk aka acï rɔt tiɛɛŋ ë yeköölë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayeku nhiaar buk thök ë piny yer, ku ka kër abɛ lëu. Fa de raan cï tɛm piɔ̈u wei, malec. So yïn Guaŋ Tuŋ Madul aya kɔɔr rɔt bɛ̈n. Ba Deputy Paramount Chief abë looi welcome. Uncle Maŋai, yïn bï yuku yen two position ba ke looi represent. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn ama thöny Nhialic. Yïn wä bï cït. Wën ë gurumdu ben we cak mɔ̈ɔ̈th. Ɛn ma thönydït akuma. Ë Jaŋ Alak, Dɔ̈ɔ̈r Thɔn Maketh, ku jɔl a wek kɔc kuɔ wedhie, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Jɔl a yïn tiŋdan cï bɛ̈n, ku kamaan kuɔn cï bɛ̈n, wek ca leec, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Në kë cä wek rëër arëët piny awakɔ̈u, alɛɛc tënɔŋ wook, ke wek kɔc ke bun thɔn. Rëër kööl ë këdu yeŋa yïn raan nhiaar, yeŋa yïn ë ŋic. Aya lueel abun thɔn, ku piöl loc, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï nhiëër paan thɔn Arɔk acï nyuɔɔth ë köölë, ee rëër bä we rëër arëët piny awakɔ̈u, wek ca keek leec. Kë bä lë gɔl, ee yïn wun Nyarweŋ, yïn wun Nyarweŋ yïn cuk leec. Wo nɔŋ nyïïr juëc arëët ke wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye kɔc piöl loc, ku ke nyïïr kuɔn aa muk thuul woyiic. Yen kï kan bun thɔn kï kuath ë köölë, wään Ajaŋ ku ka ye bɛ̈ny. Eeŋë tan ë paan ë Kueer Col Biöm Anyagɔ̈ɔ̈k atɔ̈u, kɔc juëc arëët. Ayen, acie këde gäi. Aya lueel awek acie këde gäi nɔŋ week. Wo ye Nyarweŋ, ku Nyarweŋ ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Awek, we cuk keek leec. Nyan lɔ wudï aye wo bɛ ye raan rinic. Awek, we cuk ke leec arëët. Në lɛc cäk looi, ku kɔc cäk, ku nyan cäk yen wook, acï wo bɛ adhiëëth kɔc ke kööndɛ, we cuk ke leec arëët. Wek kɔc kuɔ, we cï ke cuɔl. Kë tueŋ, alath abun thɔl, amir wo piɔ̈ɔ̈th arëët. Wek kɔc ka yuëën aguë, kë cï we gɔ̈ɔ̈u ee ŋiëc cieŋ. Bï an, acɔl ŋiëc cieŋ, tënɔŋ wook ke woi paan ë Biöör kɔc rɛ̈ɛ̈r ayuëën aguë. Cïn raan paan ayuëën aguë de nɔm thiëny në raan paan ë Biöör. Ku acïn mɛnh paan ë Biöör de nɔm thiëny paan ayuëën aguë. Wën ë kë thiin akäŋ aliu. Na gääu alathek, ke ka gääu në cieŋic. Na wään rëërku, ku ye wo cï guɔl arëër, wo ye wo paan ë Biöör kuëë gak, ke theology ŋa cï bɛ, cuk bɛ lɔ cɔɔi alec, go jäl, na lath bɛ̈ɛ̈i bei, ka lath Makuën ë Biöör. Acie kuɔ̈c cieŋ, ee ŋiëc cieŋ, wo ka ye në adhiën, agut ëmɛnë, wo ka ya baai. Na be ku yök ke wo tɔ̈u, ke paan Ajaŋ na guë, be bɛ̈n bei. Ku döŋku, ke gäu en acie cïn kɔc, ku acie kuɔ̈c cieŋ, ee ŋiëc cieŋ. Akë gäu ayuëën aguɛ̈ɛ̈k aa. Na wään, be ku lueel ku rɛ̈ɛ̈r ke Watem Puɔl Mac. Na kɔn rëër ke, ke luelku wek wɛ̈thii man määr wek, ke yïn ayuëën aguë, ku yïn Atem Puɔl Mac, ala dhul aka. Ku ai bɛ mat, ku mɛ̈ɛ̈rku, ku luel aka bï kɔn lɔ ka Atem Puɔl Mac. Nyin ë kï wään jɔ bɛ̈në. Wään bï yen acï jël agɔ̈k, aa jɔl bɛ̈n bei në miɛt ë piɔ̈u. Aya luel ayï bun thɔn yïn cuk loor, ku yïn cuk leec. Yen ë ya rëër kënë. Acïn raan adï ke, acïn raan cä wek kɛ̈ɛ̈k, yen bï yïn alath bei. Aake wën lueel, Deŋ Atem, ayeku lueel wo bï rëër wei agut kööldɛ. Wo bï cieŋ wei agut kööldɛ. Awek mïth paan ayuëën aguë. Acïn raan në këde ke raan dɛ, ke kak yï bun thɔn kuër ë gäk, wo kak tɔ̈ wur tɔ̈ wään, cïn raan dɛ guɔ wɛ̈ɛ̈r ke raan dɛ. Aka ya lueel an, adhën ye kööl acïn bɛ lɔ thïn. Ago le lueel yïn adɔ̈ɔ̈r thɔn Maketh. Ku paan ë Biöör cakë gam, apiöl loc cakë gam, acuk gam, ku kek gäu ala ka. Ee cieŋ, ee cieŋ acie gɔ̈ɔ̈r, wok acï lɔ mat wei, ku lok wɛ̈ɛ̈t ke wä cɔɔi wɛ̈ɛ̈t ke wä lɛ̈k kuɔ, ku lok döŋ ke woi paan ë tik. Amɛn ye wo lɔ miööc abï theology kɔn bɛ̈n bei, ku kɔn Ajaŋ na guë bɛ̈n bei, wok aa jɔ döŋ ë duɔɔr Ajaŋ. Yen acie kuɔ̈c cieŋ, acï tïn yen cɔi dɔ̈ŋ ciëën. Aya lueel akönde acï jɔm ɛn. Ku ka cïn kë piɔ̈n ë yïk kë wään ku kë wën. Ëma wään cie kënë gam ku yɔŋ kënë nööm wën, aa mïïth kedhie. Ayïn paan ayuɛn aguë we cuk keek leec. Aya lueel alandhun, ke we ye paan ë Biöör, ku ye guɔ piöluc, ku ye wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ayok lok acuk thiëëi, abï aa këdun agut kööndɛ. Ke yan lueel acieŋ yen ka gäu en. Acïn kërɛɛc cï tɔ̈u bun ë thɔl, ku acïn cï kɔn lueel, ama tɔ̈u en bun acïn raan de ke wɛ̈ɛ̈r. Agut ëmën ë ye jam wɔ bul, dï ye gɔ̈k, ku dï kënë looi. Acie na kääc raan ë lɔ̈i ke thook, ke bï ya lueel raan riɔu wei, ku jɔ raan në bɛ̈n thiëndu. Aliu ke kɔc lɔi thok, acie raan de raan ë ke kɛɛk, atɔ̈u lɔi ke thok. Ayïn mɛnhkäi, pan ë göl ë këm ë jäl ë lɔi ku thok, bï kɔc jɔl ye war ë dhiën yɔu, acïn ŋic yïn ya tɔ̈u, ku ka cïn ŋic rɛɛc cï rɔt lueel. Wek paanda, ë man cä wo rur rëërë, yen ke akënë yic thiëëk. Kë bä wek ŋic nɔn rin ë cieŋ ë ka cï ke thiëëthë, acï alam ke bï dɔc bɛ̈i, të yen alaak adï de kɔc muk. Ëmanë kakë thiëëth ke tënë, kakë ɣɔɔc ke ɣɔ̈k, kakë looi ke këriëëc ëbën, ee ke rin kek abï ke cool. Aye rin bï lueel alam paan Ayuën Aguer. Ku na ye bï bä cam cï man tɔ̈u wowe, ke ka cï Bul Thɔɔr bï dɔc yök, cïn kë bï dɔc në wät bï ke kakɛn ke bï ke cool, lakin abï rin ke cool. Ka ya lueel awëi nyïï karɔ̈k, lon cäk looi, wek paan ë Thɔn Arɔk, wek paan Ayuën Aguer, lɛɛcdun aŋic ëmɛnë, mëdan cï kën looi kɔc juëc, ku ke luɔi we yen ë bï rin döŋ. Ade raan ë jam rin ë kë döŋ nhial, të cɛ raan dhiɔp, ku ca ŋic luui ke rin ku ka ye döŋ. Aya lueel alam ë Bul Thɔɔlë. Acïn alam cï kuäth të cït ë looi yen. Ku kë cïn ye looi acie niu dhuëëŋ raan piɔ̈u wek aa pɛ̈i kek acï ke bï lëu kɔc juëc, lakin acä ke lëu. Aya lueel awëi ca kek leec, ke wën lueel mɛnh awën, ye nuɔɔi ke kë bï lueel, Yɔrɔŋ Thɔn, alääu kën abï rɔt lëu cï ke wën cï lueel. Awek kɔc ke paan Ayuën Aguer, aya lueel abänydun acïn kë bï jɔt. Wën ee lueel, luɔt ca gam, yïn adɔ̈ɔ̈r Thɔn aa lueel wën ë wälën kɔn Bul Biöör. Alath kɔn aa jäŋ në kuer ku jɔ kɔc dɛ tïï. Go Bul lueel yïn duɔ̈ɔ̈t, alueel alath Padɔ̈ɔ̈l ɣɔn bï en bei ɣa wok ake thanyë. Alath Biöördït ɣɔn bï en bei ke wok ake thanyë. Alath Dan ë tɔ̈, alath Ajäŋ në ku, alath athanyku. Ku bï na de në raan ë lɛɛr thïn, ke kek nɛn bï jɔl a cath ke thanyda. Aya lueel akënë, acïn kënë bä lueel ye wään nɔn ë dɔc gam, aya lueel ake ke kaar. Alath Bul Thɔn, aya lueel ake cuk gam wedhie, ke we aa piööc loc, ku yeku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yeku paan ë Biöör. Ke jam cï bï dït, ke jal a ror na lɛɛcdun wek kɔc wën cï bɛ̈n. Ee kë cɔl rur tën an bec guɔ̈m ënɛ ŋa an bɛ kɔc ke athany piny në ye kënë. Na cie alath Bul Thɔn wën, ku ye thiëëk, ku ye kɔŋ looi kek an cï thaar ë nɔ̈k ya, ke ya tɔ̈u, cän an cï riäi, aca ye pou në run wään. Ɛn guɔ dɔc dak arëët. Awek luɛɛl a jän ëmɛnë ke ka de didiën ë ɣɔ̈ɔ̈r të bï raan ciëk kën alath Bul gam. Yen aca rur agut thaarë. Ayïn Bul Thɔn, adï kë yïn ca thɔn. Wo rɛ̈ɛ̈r ca wo dhiëëth kek ëtök, wo rɛ̈ɛ̈r ëtök, wo cieŋ agut ëmɛnë. Aya lueel adï kë yïn ca thɔn ya lɔ looi kënë wël ku looi këdu. Kënë ke alanhdu bɛ̈th, yen ka buk bɛ thieei, yen ka buk bɛ kuath, yen ka buk bɛ looi. Ku ka ya lueel aka cïn kë gɛ̈ɛ̈k na cï ke luɛɛl. Wek kɔc ka akuma, acie raan tök ë bï thɔl. Kɔc ka bï röt aa thɔl, ago kërë miäk, ago miäk cuɔɔk. Kɔc aa kääc nyan ëmɛnë, në cieŋ cieŋ ke kuɛɛt yiic, aka cie kërë raan akuma dïït. Wook ëmɛnë wuɔ̈ɔ̈r yiic në dhial yiic. Ku cieŋ acï rɔt gɔl, ku aya lueel aka cï dït wään kënë ya muɔɔn wo bɛ̈i baai ëtɛ̈n. Ëmën cie wo maar yiic bï diɔ̈ɔ̈t thiëc kaak ë rɔt, ku bɔ̈ mɛ̈th ëtɛ̈n ke galam, ku röör dïït kë tënë, ku wook baai, acï wo coor yiic arëët awo bä liäp, acï bï dɔc abɛn abï. Aca lueel akën acï wo coor yiic arëët, bï ku röt ca yöŋ muc ke la bɛ̈i. Cï ma wo lueel ade riëëc lɔ ke teem bei, a teem keek ëmɛnë në nööŋ kɔ̈u. Yen kï mɛnë yen kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r wo kï ka yen kï ke lak diiŋ na kɔn, ë kuny de yen cök, ku na jɔl thiëc jɔ ye ŋa cï ŋa lɛ̈k ŋö? Ee piööc, aya lueel aye piööc yen bï ke ka juëc ke. Acal aya lueel awɛ̈ɛ̈r thii, acïn mɛnh ë tääu thukul yic, ku lɔ ku jɔ lueel, ku wäk ka cï kë tɔ̈ yiic looi ë lëk ɣɔn. Yen ke ke bï jam bɛ̈i, ku wa ayïn ayic, yen ke kërë kɔn bï Juluk paande bɛ̈i bei. Ana ye nak lueel wa kɔc ka bï dɛ ke raan gɔ̈i piɔ̈u ŋa bï raan yic de yök. Ke yen ke ke yen wei lueel. Na ye wo kɔc cï thök dhiɔpë, ke wo cï tëda tëëk, ku wek kɔc bï tëdun tëëk, tïŋ na yen piɛth ë lon duɔ̈ɔ̈r ke luɔi ke. Na cï piɛth, ke pälkë, ca kɔc dhuk röt ë ɣɔn thɛɛr. Ë kän acie wɛ̈t wïc tök ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë këdan acï mɛn ë wo wok, ku ma wo cï wuɔ̈r wok. Aya lueel, ee kë tɔ̈u baai ëbën ë ŋa jal lueel. Ku man ee jam adek ye luath bei, ke ye bɛ jɔl a jam na ŋuɛ̈ɛ̈n ŋɛk jam ëlë, yïn raan guöthë, ku raan lueel ee ke yiic, aca luɛɛl biic, an, kï cie raan miëën ë diɛɛr. Anɔŋ raan bɛ̈n ŋa ku bɛ thiɛɛk aŋot ke bɛɛric. Aya lueel akuɔ̈c cieŋ, kuɔ̈c cieŋ acï, yen acï gɔ̈ɔ̈r. Na cïn cï gɔ̈ɔ̈r, ke dï cï ŋuc kë la gäk ëlë madil ayic. Turu man ë ya tim da wuɔl. Në yï Bul Dɛŋ Cuëëk, në yï Manyɔŋ Daguë, në yï Majöŋ Deŋ Dït, acï cï tuŋdan de ëmënë. Aya lueel awek, wek cak leec. Ë ka kiën aake biɔ̈ɔ̈k piny. Na ye këduɔ̈n ye piɛth käk kɔc ɣɔn, ke yök ë luɔikë. Na yak ye tïŋ acï bï ya yiic, ke wo bï nyuc. Ɛn, an cï jam arëët. Na ca we deet në kueerduɔ̈n de këpiɛth thok, ke yök ë luɔikë. Na ye yiic, ke wo dhuk röt cieŋic, eeŋa de kë bï kuɔny wook? Am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ke alɛɛc ŋa ba bɛ̈n yen, wek kɔc wo tiit, aröt piny awakɔ̈u. Wek paan Ayuën Aguë, ala dhul aka. Aya lueel, ka cï paan Biöör rɛ̈ɛ̈r wuk ke week acï thaany, cä piöl löc acï thaany, cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï yen week. Aya lueel, ka cï raan wek wek kɔ̈l, ku ka cïn kë ben nyaai, abï tɔ̈u cï ka lɛ̈th Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï ke kuath kedhie yic. Aya lueel, agut kööndɛ. Am kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun, ku wäär, ku jɔŋdït acï. Yen wo cï bɛ̈n tëde thök, buk lɔ̈ŋ cï en looi, bï Nhialic bï wo lony, buk lɔ në ɣänkuɔ. Yen kɔ̈k ayek dhuɔ̈k piny, ke ke tɔ̈u wën thɛɛr. Kërë mïth ka rɔŋ thɔn acï bɛ̈ɛ̈r wën ke thök. Wek paan Ayuën Aguër, acï piɔ̈u miɛt. Wään thɛɛr, ke ke paan Ayuën Aguër ka ye ŋiɛc paan thɔn Arɔk. Na be kɔc lɔ, kɔc alɔ paan Gäk Abuɔp, ku jïn kɔc paan Gäk Abuɔp lɔ kɔc paan Manyɔk Cawuuc, ku lɔ kɔc jan paan Manyɔk Cawuuc, ku kɔc paan Bul Akiit. Tënë aye cök kuany ë wään. So kɔɔr bï ŋot ke mök nyin. Cïmën paan Ajaŋ thɔn ɣɔn, akɔɔr bï ŋic mɛn ca lath tääu, ku bï ya piŋ cath ka keidï. Ee këde tɔ̈u kënë. Ka kɔ̈k tɔ̈u week, yakë cɔl Nhialic, bï Nhialic bï ke ya bɛ̈ɛ̈i nhial. Alë ba lueel, yen ŋic cɔk paan Arɔŋdït, paan cɔl Riŋ ŋa wään aŋ ke thïn ëköl ɣɔn, cï ke bɛ̈n thiɔ̈k ku cï ke ciin ëdï, kakë aa ka ye ke nyin tiit. Thɔn Arɔk ke raan thiëëk apiɛth, ma wën jiɛɛm ëtɛ̈n, ee ke yen bun akon acï kuɔ̈th. Ku da deŋ, mɛnh cï kuɔ̈th de kueer atem de yuööt, kueer Ayaudït, ë cï Padɔ̈ɔ̈n jam, cï Padɛɛr, ë cï kakë bɛ lueel, ye luɛɛl awën, rin ke Bɛ̈nydït. Da de mɛnh ë Yäär Akeny de Akuuc cï kuɔ̈th, ë cï jam en, Patem, cï ma wën jiɛɛm adɔ̈ɔ̈r thɔn. Thɔn Arɔk ë lɔc apiɛth, ke thiëëk diëëk ke en ë mathön. Yeŋa ye we mïth ke thɔn tïŋ ke kït, akuc ke mïth mɛnh tïŋ, ë piɔ̈u thɔn ëbën. Cït cï ŋic thok ke ŋa, ŋar ŋa, ke ŋar, ŋar ŋa. Akën we bun thɔn, wa we bun thɔn du kën loon acï duɔ̈ɔ̈t bɛ jɔ ŋic bɛ̈ɛ̈r. Ë ŋɛk ë ɣönde tïŋ thok, acï mɛnh thɔn, arëk ke wɛ̈ɛ̈r, kɔm ɣönde ke cï thiëk thok. Aliu. Ku kën ka ye kër thɔndït, thɔndït, aye thiëŋdït tääu, ku jɔ ɣaat muur, acie la nin, bï kɔn jɔ dhoŋ, ku jɔ ɣaat akuany, aye thiëŋdït, ku jɔ ɣaat tääu ë kër jɔ ɣoi, bï dhoŋ, ku acï bï dhoŋ. Yen ke ake tïŋ wään, ayï bun ku wɛ̈ɛ̈t kɔ̈k kedhie, ë ɣaat ke ɣa muk, ake thiëk. Ayen, ɣandun, mɔ̈k këdun wek kër, duɔ̈kï thiëk ke dhuŋ. Yïn bɛ̈ny Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ, jɔl a kɔc kuɔn cï jam ëbën wën, kɔc kuɔn Kɔŋɔr aa jam, Tim Manyɔk acï wɛ̈tde lueel, ŋic cɔk kë cɔl a Tim kan, ku jɔl a Deŋ Ajäŋ, acïk lueel, tëtueec wën ë ka ca lɛ̈k kɔc luɛɛl, na bɔ̈ Bul ke lɔ̈ŋden abä bɛ tääu. Acïk lueel yen ëkööl cï Bul thɔn kuɔ̈th, wo lë buk thaa thiin ë lööm, buk lɔ̈ŋ wɛ̈t ke thɔn wään cï baai ke nyaai, gɔl arɔk bï lɔ guɔ̈r wɛ̈t thii kedhie. Gɔl ë lɔ kënë bï jɔ tääu lë të guur ë lɔ̈ŋ. Wek wɛ̈t thii këdu wën aa kɛ̈r ɛn ë thaade, yïn ka ca tïŋ bï lɔ në kaamic, ku thaa ben jɔ lɔ kï kënë. Yen Kɔŋɔ̈ɔ̈r awääc ke jur. Ëmɛn jam ɛn, arëm alë bä Nhialic leec, ɣɔn pɛ̈l ɛn nyin, an, ayök Marɔ̈l ke ŋot këde riŋden ë cuer, ɛn cï cuer riŋ Marɔ̈l. Ku jɔ thuaap ëbɛ̈n ke Magɔŋde, ca be jam Manyaŋ, Nyiriɛl akën wo yök, an kën yök wo Nyiriɛl. Yen a deŋ raan yen cäk ya, ka raan cäk wo raan Marɔ̈l. Ariŋ ca dɔ cuer, ariŋ cɔl aɣön dhiëu. Yen aye tɛ̈m këdiɛ̈n ago juët juët, ku luel ŋɔ̈k kërë wämääth yïn ke lenydï. Ke jal a kai, ke cï wäl ɛn göök. So na bɛ bɛ̈n, ke yök thuaar, Nyiriɛl akën wo rɔ̈m piny, ku bɛ lir, ku bɛ yök Manyaŋ. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ade käkken wääc ka ke jur. Apunhom aliu ke yen, ke kɔc yɔɔr wei, ku luel amïth ka abï jɔ cath ke cïn kɔ̈th alɛ̈th, ku ka cieŋ juan. Ke tɔ̈ ke jur aliu ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku mïth Kɔŋɔ̈ɔ̈r wään ake ke raak. Yïn raan tïŋ cï weŋ nɔ̈k, ku tɔ̈ ke raan dït, ku tɔ̈ lɔ, ku acïn köön cïn tïŋ cï muk nɔm. Atɔ̈ man ke kï kakë, cï ke kɔc. Acie kë ye jur looi, yen ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r looi. Ëmën jiɛɛm wo, acä rɔt tïŋ yic dït wään deŋ yic cɛm Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke yïn raan de Manyaŋ, ke yïn cor rot ba ya Nyiriɛl. Ku be Manyaŋ de cï kɔ̈u dït jɔl ya Manyaŋ, ku be dɛɛr lɔ ciëën, acï thukul kër Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn lɔ class 1, aba lɔ class 2, 3. Yen kë të ye luɔi rot. Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋot ke dhiau, ë wo kɔɔr bï wo teem, ë rɔt rinyda ke bï teem, ë rɔt rinyda, acïn köön tɛɛm ke ric liu. Yen kë tiak luɔi ke kun ku jur pei. Yen ku cä wo bɛ tïŋ ka lei, ku lɛlɛ jur acï kënë looi, wo bï kënë looi. De riny be tɔ̈u thaanic, ye cam wo wëndu man, yɔu acï thoor, ɣam acï thoor, cöu acï thoor, ba riŋdu jɔ ŋic guɔ̈p wëdï. Acï be cï kɔn ë adhar alueel ka lɔ lɛr pei, adhar acï lɔ lɔ ke pei ye ɣam në kënë. Acï tɔ̈u man, aye tik bɛ̈ɛ̈i ke thaan kuany këdu, ku lɔ kuany wëndu tënë, yak ric, ŋɛk thaan. Yöŋ bäk looi tɛm në ric ë cool ku ajiëm ke nïm yen. Acän ë lɔ̈ŋ yen kën. Ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï ric teem, aliu lɔ̈ŋdït. We tɔ̈u turu, turu ka cï ric. Ee raan mäth ke raan ke tɔ̈u turu. Cakë turu we Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït, yïn cuk leec. Yïn tɔ̈ wën ë wook, wën gɔl wɔ lɔ̈ŋ agut buk thaar ë cööth. Yïn Nhialic pïïr, awuutku, acä lanhden acïk bɛ̈ɛ̈i tënë, ku ka bï kën rinku, rin kë paan Ayuën Aguë, jɔl aa rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït, alaŋë bï kɔc ke cil, ku bï awundu bun thɔn abï guɔ piaam thïn. Kɔc ëbɛ̈n aɣeer, ku kɔc ŋoot tïï, thiëi keek. Kɔc cï käk yök, yen keek athiɛɛi. Kɔc cï guɛ̈ɛ̈r, Bɛ̈nydït, yen keek athiɛɛi. Bɛ̈nydït, yïn cuk cɔɔl, alɔku puɔ̈u ëtënë, ke cïn rɛɛc buk tïŋ ë wonyin, ku cïn rɛɛc bï cök kɔ käi, ku cïn rɛɛc bï yïth kɔ piŋ ë yeköölë. Ke wo Kërthanoi, ku yeku kɔc ceŋ pinyë, ke paan Ayuën Aguë nɔŋ kɔcken de ke piɛth cï ke luɔi wook, ku ka ye jäl, ku kë piɛth aa looi rinken ëköölë, ke ke kɔc ka buk jɔt röt ë Nhialic, ku buk lɔ̈ŋ në keek. Kërthanoi, wo bï röt jɔt, ku buk lɔ̈ŋ na guur në kek kɔc wën cï wɛ̈ɛ̈t thii ë dupaden cï ke guɛɛn ke paan Ayuën Aguër. Bɛ̈nydït, yïn cuk leec, këpiɛth ku kërac aa ka kuɔ kedhie, aye ke yen wook ë piny nɔm ëtɛ̈n. Awuutkun ke paan Ayuën Aguër cï baai lueel ku ka jäl. Bɛ̈nydït, aŋic ke rin, ku jɔ dïïtden awundu Arɔŋ Thɔn Arɔk. Bɛ̈nydït, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th ke kë cï ke looi, abï Ayuën Aguër ŋoot ke ye piŋ rin agut ë kööl tök. Na la taar ye kueen, ke tɔ̈ ë dhiëëth nou, ka la gut Ayuɛn Aguer. Thiëi keek, ku thiëi mïthken, bï dupaken, bïk rinken aa piŋ mïthken ku ka cï ke looi. Yen ka bï awuutku, yen ka bï ke tɔ̈u agut ë kööl tök. Ka tɔ̈u ëmënë, dhiac ke gël keek, bïk many thiin ë atook ë Junub ëtɛ̈n, bïk atook ë ɣän tɔ̈u kek thïn, ë loi loiken yiic. Yïn cuk leec Nhialic, piŋ röt ë lɔ̈ŋda, cɔk wo pɔ̈k në yïn, agut kööl bï wo bɛ rɔ̈m piny ë këpiɛth dɛ. Rin Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thiëër Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thiëër Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wo dhiathɛɛr. Amen. Nhialic ke wek.